кхаьчча, половой акт вступать йиш ю йоӀца, уьш бийца, Библи еша, Плач Иеремии еша, кхидерг еша, церан муха йохьажа. Дера ду тхо полностью оцу Къуръанах и хьадисах тийша ду тхо, дера ду тхо, магийна ду тхо, гӀарчӀ боржамаш ю тхо, тхайн наложница хӀума, тхайн тӀемаш тхайна тӀебаьхкича, тхо Ӏаддуьтуш ца хилча, тхуна тӀемаш деш хилча, тхуна дуьхьал гӀарт аьлла тхайн могушалле хьаьжна дуй, наложница сичи а хила йиш йолуш ду тхо, уьш Аллахь деллах тхуна. Кхетий? Оха тийша ду, 4-й сура, 24-й аят. Хьо а караяхахь, кхетий, хьо караяхахь, хьан зуда а тӀехь наложница цхьа а лаьцна, дӀалелор ю-кх оха. Кхетий? Дин дуьхьал ма вай. ХӀорш дин дуьхьал бац, хӀорш шайн крест болуш, шайн цхьа вер ю, кхин рогӀара йийниг яа мега. Тхуна, кхетий, хьан вообще дин дуьхьал луьйш ма ву. Кхетий? Полностью оцу Къуръанах тхо тийша ду, каждый аятах тийша ду, шу а йийцахь шуьга хӀумма далур дац. Тхуна хаза боржа хӀумаш йолу дела, Аллахо хаза боржа деллах тхуна, шайн садаӀа, шайн зударий Ӏаэца, шайн ма-безза. ТӀемашкахь са ма гатлой, чӀогӀа зударш. Уллехь хӀума ма ца хуьлийна, тӀом бен цхьа интерес хилла еза, завоевать. Хаза нисбелла зударий. Ман хазелча, почему бы и нет, если тебе Аллах дозволил это? ХӀун ду цигахь хьо реза волча, а? Тхо чӀогӀа реза ду оцу суран 4-й аят. 4-я сура, 24-й аят. ЧӀогӀа реза ду тхо, алхьамдулиллах, тхуна Аллахь елла паргӀато. Хьо дӀалела цхьа дийлачу вокхучу ека а ца екаш. Маршалла. Явно галваьлла ву массарна. Маршалла массаьрга. Ша цхьа саг йохуш, сен къамел деш ма вара иза. Ца цхьа хӀума бийр бац. Кел хьадис. Марша догӀу массо. Аш вуйо. Марша ду массаьрга. Хьуна карандий ду, Буракъ, кел хьадис. Еша а вай. Албуракъ, кар, дан, калин, вал, дан, уш, лайкъа, она. Деш, деш, энергия яц. Церан йолу энергия юй, вот за 20-30 лет йолу энергия, хӀинца йолу энергия. Ша тӀаьхьа дийр дуй, долу кийча дуй, хӀара дуй, важа дуй. Представь, деш, мел йолу энергия. На до цу хенахь вайн боьшучу хенахь цара реализовать еш вай. Маьрша хила ма дара. Альберт, тӀаьхь-тӀаьхьа убеждаться деш ву-кх со, и энергия яц, оцу Аллахо хьалуш хилар тешаш ву-кх со тӀаьхь-тӀаьхьа. И Аллах вац, оцу Муз-Мухьаммад гӀаш юкъахь хин волу. Что оцо хьалуш ю-кх и энергия, дац, иза бен хи бала сингаттам бац цаьргахь. ХӀара дӀанисвар вуй, важа дӀанисвар вуй, нисвар ву аша. Я, Алечу, хотан борш йоцу. Ша Аллах дӀанисвар. Ша универсальный петух ю бац. Хьадис дӀадоьшур дара ас. Бехк ца белла, хьадис дӀадоьшур дара ас. Халиф хеш ву йо? Цхьа хьалха хаттар дийр дара ас, тӀаккха дӀадоьшур дара ас. Хеш ву. Азан. Пророко ша луьйчу хенахь левый куьйга царна шен органаш юьллуш хилла боху. Уьш йиллинчул тӀаьхьа хӀун деш хилла хир ду аьлла хета хьуна цо, вопрос ду-кх иштта, эцу куьйгаца хӀун деш хилла хир ду цо аьлла хета хьуна. Йиллина волушехь? Йиллина ваьлча, куьг дуьллуш хилла цо, я хӀун деш хилла, цуьнан примерно. Делахь, суна бехк ма билла, цо хӀун деш хилла ца хаьа суна, оцу Россия иштта бичийш, вайн нохчашна а хьатоьхна церан долу цхьа, церан йина йолу цхьа городокаш чохь, иштта цхьа пенаш тӀехула дӀахьоькхуш куьг. Делахь, в любом случае, адамо хӀун до хьажа, адамо ца деш дерг деш вара ду-кх 100%. ХӀунда аьлча догӀа жуьгташ иштта Облизывать деш ца хилла те, куьг облизывать деш ца хилла те? Примерно, дӀадоьшу аса, вай хьа Ӏаш Ибн Ӏаббасегара ду хӀара, 257-й хьадис, Сахих Бухари, достоверный хьадис ду. Пятая глава, совершение большого омовения. Сообщается, что Ибн Аббас сказал: Маймуна, жена пророка, сказала: «Я приготовила для пророка воду для большого», после чего он дважды или трижды омыл руки, потом наполнил водой левую руку и омыл свои половые органы, а потом вытер руку о землю и затем прополоснул рот и нос, помыл лицо и руки. Кхин пен тӀе дӀахьокхуш хилла аьлларг ду хьуна, и точно такой же и пен тӀе хьокхуш хилла боху куьг. Иштта деш ма ду вай, иштта дацара иза вай деш, хӀинца. И саб доцу тера хьокхуш хилла цо лаьттах, иштта и хилла те иза. Лаьтта пен тӀе шен ближайший тӀе кхоччуш хьокхуш хилла боху цо, пен тӀе хьокхуш хилла или лаьтта хьокхуш. Лаьттах тухуш хилла аьлла, он ударил рукой о землю аьлла ду хӀинца хьадис. Лаьттах тухучул тӀаьхьа бу хорзе. Делан къинхетам бу, жилан ваьлча куьг дӀадаккха деза аьлла. Представь, знаешь, что северные люди, вот, ну, где лёд, круглогодично лёд, там постоянно лёд, и они читают Коран или хуй хадис там, так, это здесь, там песок хую, гина ма яц царна песок вообще. Диллинча, омывание йича юха хӀунда хьокхуш ду, вот это не пойму, пенах, 260 ду, Абак, бехк ма билла, 260 ду тоже, из Бухари чура, Ибн Аббасега. Передал со слов Маймуны о том, что пророк, совершая большое омовение от полового осквернения, помыл свои половые органы рукой, затем потёр ею о стену и затем помыл её, аьлла, иза хьадис ду. ИбрахӀим сийцинарг ду. ХӀун бахьана ду тӀаккха, пенах хьаькхна юха а омыть дар, хӀун ю церан смысл? Хи цӀий делчий цӀанлуш ца хьаьлча, боьха хила деза иза, пена тӀе дӀасацарна декъа дезаш, точно хи цӀий делчхьана цӀан ма ю куьйгу. Собар деш, собар деш, собар деш, а юха пен ца хилахь, хӀун дан деза? Лаьттах, лаьттах, потёр о землю. Дезах лаьттах, не, ну, цӀандина куьг юха а ун цхьана лаьттах хьаькхна бехдар хӀун бахьана ду, я вот это не пойму. КхидӀа бух бу те, бийца кхидӀа бух буй те цунна, Аль-Буракъ? Про Петьку Василия Ивановича анекдот подходить до цигахь. Петьки Василий Иванович бане вахана хилла, ша париться деш. Нашёл, нашёл, аьлла. Аьлла, кхана чуьра Петька дац. Что ты нашёл, аьлча? Тельняшку, которую потерял в прошлом году, аьлла. Ша лийча чу ваханчу хенахь. Тельняшку нашёл, говорит, которую потерял в прошлом году. ТӀаьхьа йогӀуш хилла цунна иза. Да, моча висна, вижен, Айша, Айша, уьш цхьанне луьйчуш хилла аьлларг ду иза, хьадис дац иза. Луьйчуш, цхьанне луьйчуш хилла уьш, цуьнан берийций луьйчуш хилла иза. Мича дахара иза, бу дела. Да, есть такое, есть. Сообщается, что Айша, да будет доволен ею Аллах, сказала: «Обычно, когда я купалась вместе с пророком, мы набирали воду из одного и того же сосуда по очереди, погружая в него руки». А, кхин а ду хьуна цигахь про это, то, что они вместе купались, там несколько хадисов. Да, цуьнца шен зударшций массаьрций луьйчуш хилла, Маймуно дуьйцуш дерг ду, Маймунега ду иштта хьадис вай юкъахь. Иштта цхьанне лийчар шаьш, аьлла, шен зударшций цхьанне луьйчуш хилла уьш. Дерриге цхьанне луьйчуш хилла уьш, муха хилла уьш? Бегем. Представь, просто, вот просто представьте, Мы чем, вот просто вот давайте приземлимся и задумаемся, чем мы занимаемся. Вай хӀун деш ду? Вай ду цхьа непонятный, цхьа и ду гена, цхьа бакъ дуй, даций ца хууш ду. Кхин нах, цхьа кхин вообще ситуация, другой менталитет, другая культура, другое мировоззрение. Уже третий год подряд мы эти обсуждаем вот эти вот вещи. А почему мы обсуждаем эти вещи? Потому что нам навязали их. И нам как-то надо этого, как молодцы, цхьа куза ара боккха, и до, цхьа турник тӀе олий, короче, иштта бегабеш ца хуьлу, и до, цхьа чан тӀера дӀаяккха. Иштта, короче, цхьа и гӀуллакх деш ду вай. Но представляете, вообще вот сам, вот, смешно, да, муха эр ду ца хаьа суна. Чем мы занимаемся? Непонятно. Альберт, мы занимаемся, мы действительно, Ӏамош ду кхой, бусулба ду, действительно, мы азов Ӏамош ду кхой, муьлхха дин хилла. Вот так посудить, вот, вообще-то, у нас здесь другие дела. Вай дуьйзал ду, важа ду, вай къам ду, вай деоккупация, хӀара, важа, что, хӀума ду вай? Но вай, короче, сидим, короче, и вот, да, там какой-то Абдул-Халид там 1000 лет назад там чего-то сделал, этот, вот этот, Аиша там что-то сказала. Этот вот, просто вот приземлённый, хӀокхузахь хӀинца, ООН ю, НАТО ю, важа ю, важа ю, важа ю, вай деоккупация, хӀуна, эццигахь вопрос решать дезаш дара вай. Ну, мы чем занимаемся? Так, вчера вот такфир сделали всем поголовно. Цхьа ши-кхо нах оцу чу веа, почему-то, кто их делегировал, они что, депутаты, там, они избрались по какому-то Шатойский район ву, мичара ву иза? И до мила ву иза? Не, депутат, так, цо, короче, такфир до. Хьо хьан хьаьжжина, хьо мила ву? Хьо цхьа хьаьжжина, цхьа депутат валахьара, и цхьа начальник, цхьа где-то там засветился, где-то чего-то, цхьа далахьара, кто ты такой, чтобы к тебе прислушивались? Неизвестная личность какая-то, короче. И, короче, вперёд. Так, хӀорш кафирш бу, хӀорш такфирш ду, хӀора хӀунара ду, хӀора миара. Это что за вообще за? Хьо кӀеда хьавеъча дац? ХӀокхузахь, короче, ши чой вежарий, и де вежарий, короче, хьагулбелла. Вуьйнар ма бу. Они будут смеяться. Ну, прикинь, приходит во двор какой-то чувак и говорит, короче, он такфир до. Представьте, просто представьте, нохчи чувак. Альберт, в мире происходит столько вещей интересных, а нам приходится обсуждать вот эти вещи. Вот. ХӀинца юкъе оццул довш, дика дерг дан а дуй цуьнан дийца, цуьнан дика дерг дан а дуй цу юкъе. Вообще, цуьнан Ӏайвича истори цхьаъ а кхин вайна, вай пропустить дина цхьа. Вай лоьхуш ду, мы ищем, ищем, с этим, с фонариком ищем просто. Абак, жуьгташна, Ӏаьрбошна бен бахкийтина а бац, 120 тысяч веачи, 5 веачи, 30 веачи. Церан дуй, илмашка гуш ду кхой. Цхьа все равно мел вон велахь саг, цуьнан цхьа дика агӀош нислаш, дика велла дӀаваьлча цуьнан дика дерг дийца хьовсарах цуьнан просто оцу юкъе, оцу период вовшах хан дика цо цхьаъ дина дерг дан а дуй цу юкъе вообще, аха, лаьрах суна. Собардеш, и цхьа хӀума лаьра суна оцу метте. Йой, хӀунда дуьйцуш ду кхузахь иза? Вайна церан деоккупация хилла вай дӀадахча. Цигахь очередной кадыровца вали цу юкъахь. дӀа ца бахьийта корта буй, мы шариат и Коран бохуш. Мы хотим шариат и Коран, только он спасёт нас бохуш. И хӀума а дина, цхьана хӀума юкъе дӀа чу ца Дин чухула, дин чухула властью цхьа а валур воций хоуьйтуш ду-кх вай. Да, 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 ца дайта лелаш ма дуй, вай деш дерг кхузахь и болх буй, мы это, просвещение называется это, народа делаем, дӀагойтуш дин хӀун дин ю, вай дин доций иза, вай доцуш дерг дӀадахьийта шайн долчарна дӀадала дезаш ду и дин. И дӀадаккхийта леш ду вай, очередной Кадыров веана, цуьнга дӀа а даьхна вай цхьана бух ца кхийсийта, вай бераш ца кхийсийта, вай ца кхийсийта. Вайна ца кхеттар дан, вай бераш ца кхийсийта, вай къам дац цхьана бух кхоьссина цӀийлаш керш ца дайта лелаш ма дуй вай, деш дерг. Это основная причина, вай тӀера ахьа да дуй. Вай йоцучу хӀуманна тӀера ахьа даьхна вай, дӀацӀандалийта вай къам дуй. И дӀахаийта, и болх бу шуна основной беш берг кху чохь. И ца бахьа, вай очередной раз цхьана бух кхуьссур ду шуна, вай къам дерриг а цӀийла кашир ду шуна. Это можете не сомневаться. Ас бохуш ду, гордин, ас под-русский холопаш йолчу, да, под-арабский наложнички ю шаьш боху. Просто де хала цхьа гнёт я, цхьа тӀера русский сапог вайн тӀе дӀайолуш, Ӏарбой юбки кӀел юккъар ю шаьш вай. Хала ахь, хала ахь. ХӀа? Духкар ду аша, хӀа? ХӀара ду шуна. Аша нохчийн къам кхин цхьанна кӀел ду ца ду. Шаьш да вай хьанна кӀелахь Ӏеша маьрша ду. Шу хьанна кӀелахь шайн церан законаш, церан наложникаш хила, церан под-русский, шайн лаахь под-арабский наложниц хила, шу хӀума ма ца боху. Но дин къам аша дӀа а даьхна, боьрша доцу Ӏарбой законаш дуй седьмой век. Цу кӀелахь аша нохчийн къам дехийтар ду боху, Дела вазлур дехийтар дац. Дела воккхалур дехийтар дац. Шуна оха жуьгташа хӀокху дуьнен тӀехь мел болу кефиршах мозтар дийр ду. Это же къотӀалгӀайн суьйлий. ДӀа вай шуьга, дӀа вай, яхий шуьга, хӀума ма ца боху. Цхьа Афганистане ма ца йоьду шу. А? Цхьа Мавритани ма ца йоьду шу. Цхьа Лимпопо ма яц шу, Бангладешехь ма яц шу. Мичахь ю шу къотӀалгӀайн хӀумаш? Дера ю Европехь. Это Европе хойчун кхерамаш туьйсуш, угрожать деш, терроризму молодёжь призывать, шаьш тӀе кхаьчча, хӀара хӀума дуьйцуш, аша шу боьрша ма дац, хӀара нохчийн къомиг ма дара дӀадийца. ХӀара дуьйцуш дерш байа бохуш, призываш еш, шу Европе гӀо лелийтар ду мотту шуна. Дела вазло лелийтар дац, вай хӀинца хьовсур ду-кх аша хӀума. ХӀунда мотт, нохчаш дича мотт вара, олу кхара, хӀо чохь аша гуш бу, аша цӀернаш хьийрбай, хӀо хӀорш мотт бехаш яц, яц, кхахьпаш шаьш ма дара ду. Хьайийли шо Европехь, любой чохь вовшах йист хуьлу вай. Шо чохь йист хила яхьаш ма яц. А? Дуьхьал кхеташ хӀун дийр ду, шу йист хила йоккхуш. А, шу гемат ма дара, хьавоьтур яц шу, дӀадаьлла, шу йовза ма ю. Шун дуй баа, дуй къарба мегий тхо кхетта. ХӀинца шун ямарт ду, я пайхамарс ма гиний кхетта, буйса нижан хьан шу зуда йийцаш йолу шу пайхамар ма гӀала ямарт ду. ХӀинца йижан хьан шу зуда йийтан шен стихотворение яьккхина. Адо дуьхьал кхеташ, муй тем мен бу бохуш, шен хьуьйхочу яча тарафал деш юлелела хача. Шу ю иззаш. Изза ублюдкаш ю-кх шу. ХӀинца шу. Шайн нуьцкъ болчеран, шайн хирг хьадош, боцчеран, «Уре-бе! Уре-бе!» бохуш, кефираш ризкъ луш, юлелла шу къотӀалгӀайн хӀумаш. Тхо кхетта шу хӀун ю. ХӀинца хӀинца нах, хӀо дуьненна нах, хӀо дӀайовзуьйтур ю-кх шу, хӀокху Европехь шу кефирашна цхьаъ дуьйцуш, шу дӀадиллина хӀун ду, хӀо дӀагойтур ду. ТӀаккха цара ойла йийр ю, шу санна къотӀалгӀайн хӀумаш шайн махка хьакъ ду дац. ХӀинца шу. Вай хӀинца дина и дийр ду. Шу нохчалла тӀе битта яьлла, Ӏарбой барделчу ца йигира. Вуьйрис кецара кортош догӀу бу бохуш волу. Накъост кхуза цхьа Европе велахь. Далла дӀа иштар беш, дӀабала безаш бер цхьаъ проблема ма яций, иза, тем более, запись. Делар бу-кх, Делар бу-кх, Дала мукъалахь, Дала мукъалахь. Лам а цаьрга цӀахь тешна берг байтчул кхузза шаьш йовччиги, дуй, дӀа цӀа бахийта, хӀума аьтту белахь, хӀума дан деза, Далла деза-кх. Мотт тухий, ца тухий, хӀун къамел ду дан? Хьан аьхкан кхуза Ӏаш йоьрш дуй, кхуза Ӏаш яхь, и дуьйцуш долу хӀуманаш, иштта цхьа тесина дита дезаш хӀуманаш дац шуна уьш дуй. Зал, мила ву Абак, уьш бусалба балахьара, уьш кхузахь хир ма бацара. Бусалба ма бац уьш. Это лицемераш ю уьш. Аллахо уьш лицемераш ю боху, ша лютый кара йири боху царна. ДоьалгӀа сура, 154-гӀа аят къобал деш бац, 4-я сура, 144-й аят. Эца аято хӀун боху, уьш бусалба бац боху Аллахо, они не причастны ко мне. Представь дой? Ша луьйта асин дӀадоьшу юху хӀара сан чӀогӀа любимый, Аллах реза хила хӀара яздинчунна, хӀара передать динчунна, хӀара бусалба ву ша бохуш ерг вуй, цхьа мохь бечо, кхеро пирен цхьа къочӀойнан шу кхуза кхозарш яхина, мег беллаш тӀе кхача, зуда ю, хьал тӀехьа тӀе воча, я зуда ю цхьа, я таг ю цхьа, тӀе кхаьчча цхьа, хеда, хьалхарчу цхьа чоьш ду, маймал санна, и мехк деш, цхьа хӀумаш хуьлуш, это да, вообще дин дойш, я цхьа боьрш, цхьа угрозаш еш, юлин йолуш, нохчийн мотт буьйцуш, хетий? Нохчаш хьанна цӀа угрозаш, дера ца йина нохчаша. Шен маьрша ду цхьа. Да чё ты анонс даёшь? Так, хӀара хӀорша бусалба нах бу шаьш бохуш, лицемераш йоцуш нехан, кефираш футбольный поляш гой шуна, цу тӀе наха шайн спортан йина йолу хӀуманна тӀе дӀа а хӀиттина, ламазаш деш йолуш, Аллахо къобал деш дац шуна и церан цхьана ламаз. Вообще цхьана. А? ХӀорш шаьш бусалба нах бу бохуш, шаьш бу мотташ лелаш цхьа нах бу. Представь де, вообще ламаз къобал хуьлуш дац цунна церан. Хьажал хӀокхахь, 4-гӀа сура ду, 144-гӀа, толкование Ибн Касира. Всевышний Аллах запрещает своим верующим рабам брать в друзья неверных вместо верующих, то есть запрещает товарищество с ними, дружелюбие, совет с ними и тайную привязанность, а также сообщение секретов верующих им. Как сказал Всевышний Аллах, балбалай, валбалай, священный без мотт бу, если он сказал, что верующие не должны считать неверующих своими помощниками и друзьями, бо вместо верующих. А кто поступает таким образом, ладугӀу шуьга бохуш, нах йоцург. Хьо ерриг сийсаз корта бохург бу, къотӀалйина. Хьоьга хӀокху Аллахо хӀун боху хьажал, а кто поступает таким образом, тот не имеет никакого отношения к Аллаху. За исключением тех случаев, когда вы действительно опасаетесь их, бо Аллах предостерегает вас от самого себя, то есть предостерегает вас о наказании за нарушение его запретов. Это шу цхьа Аллахьан законах цхьана йолна, еш ма яц шу къотӀалйина. Шаьш бусалба бохуш, нохчий айхьа беш, шу чу нохчий бойуш, юьйлалийла шу шмур дергаш. ХӀокху кхидӀа хӀун боху шуна, хьовсал? То есть предостерегает вас от наказания за нарушение его запретов. Об этом Аллах сказал, валбалай, балбалай, без мотт. Разве вы хотите дать Аллаху ясную власть против вас? Уже хочешь ду шуна? Шу шайн дуьхьал воккхуш ву, ша дуьхьал ваккха дохку шу боху, кхетий шу? То есть аргумент против вас для вашего наказания боху. Шуна кхел ян шена сен хуьлуьйтуш доказательстваш боху. Ша йийр ю боху шуна. Это шу рекламный муслик ши, шу пришман догуш. Цхьа аят къобал деш йоцу. Ибн Абу Хатим мунадин, что Ибн Аббас сказал по поводу слов Аллаха. Ясную власть, всегда слово власть подразумевает под собой довод. Это довод, аш уже Аллаха мина, шу ткъайх бусалба паччахь йолчу хьан яхкина кефираш ю ахуьйшина. Бусалба дин о нах бой, бу бохуш, цӀог дой, шу юьйлалийла шу, шуьга бохар, уже довод йолуш ю хьан Аллахана, шун полный шу тӀедогӀуьйту. Это повествование с достоверным иснадом. ХӀара достоверный ду боху. ХӀара уьш массо великий учёный ши мнение цу тӀехь сецца боху ду. Уже иснад ваӀиллана шуна хьуна. ХӀара и Муджахид, хӀункари, хӀара ша беш уьш бу ас-Сауди, массо беза нах бу шуна уьш, и бохург. Эль-Миркули, ва хӀара унитаз чу гӀиттинарг вуй аш, шайн бусалба дин хьакхачийнарг вац, гӀазкхи мотт тӀедаьккхина, хӀара шохана шу шин дешаш ма дац, хӀара Абу Журайф, ша унитаз чу гӀоттан бара. ХӀокхо просто из дешнаш бу, не берите хӀунеди, товарищи, всё, вели. Абу Дельс, хӀун боху хаьий шуна? Абу Дельс. О, вы, бо, которые уверовали, не берите неверующих себе помощники, хӀунеди, мы покровителями, бо, сторонниками вместо верующих. Разве вы своей любовью к неверующим дать Аллаху ясный довод против вас? Аш просто Аллахана ясный довод лур ю боху шуна эшкал тӀебеттийта къематдийнахь. Это что? На то, что вы неправдивы в своей вере. Это что? Хьовсалаш, кхидӀа шуьга Аллахо хӀун боху. Толкование ас-Саади. О те, которые уверовали, не берите неверующих себе помощников и друзья вместо верующих. Неужели вы хотите предоставить Аллаху очевидный довод против вас самих? После, ладогӀалаш хьал ду шуна уггар, или после упоминания о том, что дружба с неверующими и враждебное отношение к правоверным являются качествами лицемеров. Это же что, лицемерш бу. Аллах запретил своим верующим рабам обладать такими дурными качествами и уподобляться лицемерам. Если же, хӀинца ду шуна хӀара, если же они поступят так, то предоставляют Аллаху очевидный довод против них самих и навлекут на себя наказание. Господь предостерегает их от подобных поступков и поведал о его дурных последствиях. И если после этого они совершат их, ладогӀал, хӀинца хӀокху яздина гуш ду шуна, то заслужат лютую кару. Ша къиза цец йохур ю боху шуна. ХӀе, кортош дохур дуй, нах байа безий бохуш, Европе хойш нах шу кхотӀаллин хӀума ши, ша шу къиза цец йохур ю боху Аллахо. Этот аят свидетельствует о том, что справедливость Аллаха совершенна. Он не наказывает людей, пока им не будет ясна истина. ЛадогӀал, ясна истина, шуна довз ма ду иза. В нём также содержится предостережение от ослушания, поскольку ослушник предоставляет Аллаху очевидный довод. Это же. ХӀара шуна уже дӀакхаьчча, хӀокху юха доьшу шуна. Он не наказывает людей, пока им не будет ясна истина. Ваша, шуга цӀена Къуръан тӀера аят хьабохург дӀааьлла, шуна дӀахеза, хӀинца шаьш нах хилахь, шайш мотташ гӀовш тохе. Давай, хиджрат дел, ткъайх бусалба паччахь ю шуна. Цхьаъ таг йий шуна юкъахь, и къамелаш дечара боху шуна. Цхьаъ таг йий шуна. Образование яц. Ну, дийша, образование яц, хӀаца. Халиф, хӀинца ахь цхьа хӀума аьлча, цхьа хӀума дагадеана суна. Пример, цӀераш хӀума йохур яц цо хӀинца. Новкъа хуьлу-кх суна. Цуьнан метта новкъа ду-кх суна, хӀунда аьлча сан цуьнца гергарло чӀогӀа хӀунда дац, цуьнан кхетам боцу дела, нохчийн кхетам боцу дела, и бусулба кхетам боцуш ву. ХӀинца хьуна муха хетар дара, хьайн центре города, йоккха городехь, центре квартира елча, пятикомнатный керста наха, хьан могуш доцуш долу ши бер вуно, цхьаъ чӀогӀа, вуно чӀогӀа цамгар йош, йо операцеш еш кхаьриш, мел еза операцеш еш дуй хьуна, тоьлла. Центре города второй этаж тӀехь пятикомнатный квартира елча, шу ворхӀ адаман яа мала латтош и цара. Эцу шина беран, и цхьанна вуно чӀогӀа сложный операцеш еш хилча, нохчичун кхетам муха хир бу? Велхар ву-кх хьо хьайн эцу шина беран, эцу дешниг велха веш ву-кх эцу пачхьалкхана, эцу къомана баркалла дер реза бохуш. Но хӀокхара эцу дуьхьал хӀоьттича царна къежаш хир буй хаьа суна уьш. Но церан дагахь долумаш дуй, хӀорш кест буй, хӀара буй, важа буй бохуш. Эцу хӀумаш тӀехь вистхилар дац-кх сайца. Ас бахьана просто и мел сложный операцеш еш ю хиъча дуй. Хьуна шу ворхӀ адаман яа мала мел дом латтош. ХӀорш марханаш кхобуш долу, цхьа немцочо болх беш долу ахчанах дац. Болх ца беш, хьо марханаш кхобуш ву, мел цо, и немцо, допустим, хьо кхобуш ву-кх болх беш, цуьнан марха дац. Хьо цуьнан ахчанах цо юуш йолу хьан доьзал мел бен кхобуш, хьуна квартира елла, хьо бусулба стаг ву бохуш, хьо марханаш кхобуш ву, беш болх бац, хӀума дац, я бийр бош дац. Баркалла дер реза эр дош бац. Немцашна хьалха къежар бу. А вуьш дагахь и хӀумаш дош новкъа хуьлу-кх суна, иштта и кхетам бош, ахь цуьнца гергарло лело, Дела, хӀара санна нах бу-кх хӀара нохчий аьлла дац. Цу хӀугайца бусулба дино деш ду хӀара, хӀорш керст буй хӀара дуй. Но нохчичо керст буй, бусулба буй шена гӀуллакх деш волу стаг вац, къестор вац. Ну, хӀокхара къесто. Ас бах, пятикомнатный квартира в центре города, йоккха город ду шуна, цӀе ца йоккхуш. Второй этаж тӀехь. Хьан доьзалш, хӀин доьзал операцеш хӀумаш еш. Хьуна яа мала латтош хилча дуй, кийрах долу хӀума дац. Ас бах, иштта гергарло ца лело-кх соьга. ХӀунда аьлча, я баркалла дер иза нохчичун хир дара. ХӀорш, но царна хьалха къежалш доьшуш тахана кхечарна къежар бу до луш ерг хьаоьцучений. Лицемер нохчи хир вац. Но бусулба дино луьйта кхуш царна дац, хӀорш иштта буй, керст буй, кафирш буй, хӀара кхин эхь ца хета просто. Иштта нах бац. Ахь нохчи иштта хилча, новкъа дохку ма. Хьо кафир волу, хӀокхе хӀунда веана хьайна, эца баркалла дер иза хӀунда ца аьлла хьоьга? Хьуна яа мала латтош, хьо болх беш вац, хьо кхобуш ву, мел долу шу ворхӀ адам кхобуш. Иштта пайда боцуш ваккха эца дино дуй, так хӀунда аьлча бусулба керста бохуш, векъа а векъе, хьоьгара благодарность, кхетам, яхь, юьхь дӀаяккхий. И деш ду. Нохчичо эр дац, хӀорш керст буй, хӀара ду важа. Велхар ву нохчи шена и доьзал, и шена тӀехь и лечение еш, мел и сложный лечение еш бац, эхь-яхь дӀайоккху цо. Тиша хьал хир ду нохчашна юкъехь, арш хьекха буьйлабелча хӀокхара, хӀокху урс хьокхур ду аьлла дуй. Но нехан зударий хьийзо буьйлабелча хӀокхара магош ду баккха. Валеш нохчашна юкъехь нехан зударий хьийзош хӀокхара кадаьлча ма йийр ма дай. Арш хьоькхуш, кегий бераш далош, эцна нохчийн къам. Вайх цхьа а дуьнен тӀехь цхьаъ вешир ма вац вай къомах, дуй вай, имаш тӀелеца дуьйла. Арам эхь дай. ХӀокхарна эхь ца урс хьокхур ду, хьокхур ду, нохчий арш хьоькхуш ял бу цкъа. Нохчий болчу дӀабойлча, хӀара санна, хӀара боьхамаш хуьлу аьккхам, конечно, арш хьоькхур ду, зудчун тӀе а гӀертар бу, схьа а гӀертар бу, лелор ду. ХӀара санна боьхамаш хуьлу, аьккха дийр ду. Ну, Дала мукъ лахь, хӀокхарах тардала йиш яц нохчийн къоман. Просто къа ду вай, хӀара хӀумаш вайн юкъехь йовлар, вай маьрша долчий, хӀара хӀумаш вайн юкъехь йис хӀокхара вай дуьтур ма дац даха. Маьрша долчий бац, хӀара хӀумаш вайн юкъехь мел йолу дуй, хӀара цхьа боьха хӀумаш яц. Ас маьршо яккха хилар, дойлчий даш, хӀара хӀумаш юкъара цхьа хӀума дан дезар ду-кх, цунна хац хӀара боьха хӀумаш. Цхьа нохчийн гӀиллакх, гӀуллакх ца дезаш болу хӀара нах бац. Ганнибал, цхьана стаге цӀе яккха лаьара сан цхьа хӀума дийца. ХӀинца цхьа обычно адаман обывательш хета, цхьа чӀогӀа спортсмен, цхьана тугӀар йолуш хӀума дийцча къонах волий. Цхьа концу 80-х дуьйна дӀавахана вара иза. Отлично, вай цӀахь медицинский институт яьккхина, хирург болх беш. И вай цӀахь ковид йолчу хенахь, цӀа а веана, и нах лечить бечу хенахь, цигахь цамгар а кхетта велара и. ХӀинца я щас не помню, профессор вара и вацара, Соит бохуш цӀе а йолуш. ХӀинца иштта хӀинца примерно шен къоман цхьа бала тӀехӀоьттинчу хенахь, цӀа а веана, хӀинца са дӀаделла-кх цо цу клиникаш чохь, цигахь болх бина, именно оц болезнах. Цамгар а кхетта велара-кх и. ХӀинца иштта нах къонахий бац и. Церан цӀераш ца хаьа вайна, уьш муьлш бу ца хаьа вайна. ХӀинца примерно къонахий хетий шуна иштта стаг хӀинца? Эр ву-кх аса, къонах ву-кх аса, иштта дог-ойла а йолуш, цӀа а веана, и дӀаваьллехь, цунна цхьа а сомнение суна-м ца хета, дера ву-кх, къонах ву. И цӀена бакъ ду хьуна. Скорее всего, оцу гӀазкхичара травануть йина хир ву хьуна иза. И дог долуш хьавеана волу, и иштта открытый дог долуш хьавеана шен къоман беспокоиться деш. ГӀазкхаша травануть йина хир ву хьуна цхьа новичок тӀехь. Цунна хӀун дина ца хаьа суна юха, валарх со а цецваьллера, ша медик хилча, как это возможно, аьлла. Но официальная версия, что он именно от ковида заразился, умер, аьлла. Значит, дог долуш хьавеана сайга ца гӀазкхашна новкъа ву и санна берш бац. Делла, дерг а кхоьссина, хьавеана, шен хьавеана кхузахь меттара, Делла, къам дуьйш леш ду кхузахь аьлла. Ша ма хаьа цунна цӀахь йолу положение. Соьга хаьттича, скорее всего, он мог бы там спокойно в Европе отсидеться, допустим, дӀавахана ша хилча. Хьан цӀа а веана волуш, и санна берш ца хилийта, ца бахкийта, скорее всего, цхьа новичок, цхьа хӀума, цхьа травануть йина хир ву аьлла хета суна. Мила ву аша вуьйцург? Соип цӀе йолуш цхьа вор вара-кх иза. Исключительно отличный медицинский яьккхина. В Москве он работал много лет. Когда ковид начался, он приехал домой, лечил людей и от ковида и умер, говорят. Официально так, я не знаю от чего. Аса гӀазкхашка чӀогӀа лама ца лой вай саг иштта цхьа доьналла а долуш дӀавоьдуш хилча, царна не исключено лоьхург ву ма бохура, Дала, церан дукха вариант ю. Это моя версия ю шуна, я смотрю церан поведение хаьа суна церан. Цара хӀун леладо хаьа суна, цара и санна болу нах цхьа новкъа бу. И санна дог диллина хьаьца къоман дац, готовы на всё бохуш хьавеана вац иза. Хьоьга улыбаться дийр ду, хьо травануть вийр ву цара. Лёха, Лёха, согласись, через много лет, да, вот потерянный человек аьлла хилча, нохчо, когда-нибудь он объявляется, когда в нужный момент. Мел доккха хӀума ду, да, ци? Хьо къоман сий ду-кх просто. Ду дера. Аса вуш, он мог бы там сига Ӏатийна, Дела, меня не касается, бохуш, Ӏийча вуш ма вара иза. Кхуза хьан баьхкина? Угроза сыпать еш берш бац, уьш бац, цӀа бахийта безаш бу шуна, церан агенташ ю шуна уьш. Тем более, шун цӀерачаьрга дӀа а хаийтина, церан цӀераш хьийзабайта беза бохуш еш яц. Уьш цхьа минот яккхийта еш яц цаьрга Европехь. Прямой путь домой, уьш совцам бийр бац шуна, задерживать бийр бац шуна, шайн беллар бу гур ду шуна уьш. И санна хӀумаш яц, и угроза сыпать еш еш. ЦӀерачаьрга хаийта деза. ТӀаккха кхин а тӀе веана, и адвокат. Нохчалла дукъаш дуьйцург цхьаъ яц, цул тӀаьхьа хьаеана цхьа газовый кху чу еана. Нохчалла дукъаш дуьйцург, нохчалла ду иза, мотт вахари, мотт вахар дац, хьан веана Европе, чуьг таӀ шу, чуьг, хьан веана Европе, шуй, ты подписываешь договор, ты будешь соблюдать все законы о государстве. Цхьа а хӀума, новкъа хӀума дийр дац аьлла, подписывать деш ма дуй, а тебе зачитывают это. Хьо реза хила подписывать деш ма дуй а кехат. Я санна хӀумаш кхузахь шариат хӀоттийр дуй, халифат йийр ю бохуш, юьйлаелла шу. И санна хӀумаш хӀун дан еана Европе? Езжай в Афганистан, цхьа пачхьалкх ма яц и бусалба бохуш, мичахь яц, пхи пачхьалкх ю хьуна. Саудия ю хьуна коьртеш дохуш, цигахь ду хьуна как раз чистый ду хьуна цигахь дерг. Афганистан ю хьуна, Пакистан ю хьуна, цигахь разный, цигахь цхьа бусалба нах бен ма бац, цхьа направление бен ма яц. Цигахь масийтта направление ю Пакистанехь. Керстанаш бу цигахь. Пакистане дӀаводалахь. Ваха реза вацара, 100 причин вохуш вара, ца ваха цига. Цигахь ахча ца лой цара, цара гӀо ца дой. Дийр дац делла, тебе там бусалба динахь мичахь гина бусалба пачхьалкх, ша гӀо деш мичахь гина. Йоха, цигахь иномарка хӀоьхкийла хир дац Афганистанехь, кхуза иномаркаш хӀоьхкуш, я хӀоьхкийла хир дац цигахь, машенаш теллиг юийла хир дац. Ярумш, скорее всего, чу еана хило, ши газ яц. Скорее всего, кхой зуда йолуш хир ву хьуна, масийтта беран, нехан бераш шайн тӀе язда цаьрга, и зудашка пособие хьаоьцуш, цу пособиеш хьагулдеш. Я ма ю царна юкъахь ишнаш. И шайн тоьлла машен хьа а оьций, цу тӀехь хехкалуш лелаш. Лоьху, и сунташ кхочуш де аьллачарна ма ца боху кхара хӀума, дӀагойту кху, со кхаьрга хӀума олуш ма вацара уьш цхьаъ. Чохь. Вай стагана тӀехь дерг дийцича дуьхьал айкхвалар мотт вогӀур олура, цара сунташ кхочушдийр ду олура. И сунташ кхочушдеш ду тхо Дала мукъалахь дуьхьал. Царна тӀехь дерг а, и хьарсахь лелаш верг, паччахьан амар дохош верг, тахана вайн нохчийн цӀе йохош волу стагана, оцунна тӀехь дерг и Ӏедале дӀаолуш ду, эр долуш ду, и сунташ кхочушдо, и пайда баьлла тхуна царах. И мотт вогӀур ца хилла, сунташ хилла уьш дуьхьал. И сунташ кхочушдийр ду кхо Дала мукъалахь, вон лелаш дерг. Европернаш уьш бу шуна, и санна гу шуна, Европе ши чу веана ши вацара. ЦӀерачаьрга хьема бу хьо, и санна уьш цӀерачаьрга цӀернаш хьийзабайта беза бохуш вац. Иза оьшанаш ма бу уьш, получается. Вайга хьан чу веана, и бу нохчийн Ӏедал ду иза бохуш. Нохчийн Ӏедал дац, нохчийн Ӏедал сацвеш ву. Нохчийн Ӏедалахь хьо цхьа зуламан хӀума деш волу хьо сацвеш ву. Дешан сацло, сацлахь сацло, ца сацлахь куьйга сацло, герзица сацло. Хьо зуламан хӀума дан гӀерташ хилча къоман. Сацо езаш верг езарг кхуза хьа а яьккхина. Вист кху цхьаъ вацара кхуза вайн чу веана до, мила профсоюзный деятели цхьа. Жовхар волуш арахьбаьхна хир волу, Польше хен. Цуьнан ваша вацара хьа а веана. Кхузара цхьа дош ала цхьа чу къаьстина аьлларг. Кхузара кхин Европе хатта а ца хӀоттуш, цхьа дуьхьал дош ала вай пачхьалкхан, паччахьан дуьхьал дош ала, оцу шаьш къаьхьа де дийр ду бохуш. Вайн чу веана, цхьа хӀума йийца гӀерташ ю-кх гази. Попал не туда, кхета а кхетна, едда яхара, шуьга массаьрга аьлла дац, цхьа пхи-ялх саг ву, группе цаьрга аьлла дара ша аьлла. Йо, ма ю, Украина, камера Украина, камера. Украина де гӀазот ду бара цо. Бара. Гезари шаьш ма хьан йо, кхуза хьайн камера хьаллате, со оцу меттера ву, со яра ву алий. Яра ду, яра ду аьлла, объявлять де, деш дерг. О, дӀа а лечун, хӀу мила ву ца хаьа, хӀу ю ца хаьа, угроза сыпать деш. И канал хозяин яра цхьа непонятный там. Камераш, царна бе кнопкаш латийна яц. Царна бе кнопкаш латийна яц, цхьа чу веанчо, латеш яц, куьг кайдича. Ша нохчо волчу, ша нохчо ву бохуш волчу, кхечунга, Кхин нохчо бохур ма дац, доцу, корта боккхур буй, важа боккхур. Представить де, просто представить де шорт. Он должен представиться. Не, не, представиться должен. Не, подожди, вот просто представь, ну, допустим, вот прям гипотетически, ну, вообще куьйраш вац. Сан корта баьккхина, сан корта баьккхина. Дальше что? Дальше что этот человек собирается делать? Как он собирается жить? Кто его будет поощрять? Кто его сейчас поддерживает? Он направо посмотрит, налево посмотрит, от них никого же не будет рядом, потому что отвечать-то ему придётся, а не который рядом. Альберт, цо, хьоьца дуьхьал цо. Кхечу буй нах, и дуьйцу, и къамел деш, и мила ву Абдул-Халид, мила ву Халид, и я нохчи вац, я полностью дебил ю иза. Потому что нохчашна юкъахь и къамелаш чекх ца долу, корта боккхур бу, корта боккхур бу боху хӀун ду вообще? Это что за разговор? И шен ницкъ бацахь, хьуна, Альберт, шен ницкъ бацахь, хьуна дуьхьал вела а воьлуш, Ӏийр ву хьуна цо, ша хьуна тешнабехк бийр бу эр ма даций, но шен ницкъ хуьлий, цо хьуна корта а боккхур бу, шайн динехь магадара тера зударшна тӀе а гӀертар бу, хӀуъу лелор ду. ХӀуъу, шайн хӀума чекхдала. Чекхдер ма дац цунна, цо баккхийта корта чекхдер ма дац. Альберт, хьуна И хӀун ду, нохчийн юкъехь и хӀумаш даржо гӀерташ бу уьш. ХӀета и первый и болх хӀун бу церан? Уггар хӀара къоман зуламе болх хӀун бу? И ледар мел долу къоман юкъехь даш, вайн деш долу зулам дуй, хӀара къам дӀадер долу дуй, и мел долу зулам тахана вайн юкъехь даржош бу уьш, къоман мостагӀий бу уьш. Цара мел прикрываться дичи, зулам даржош дуй, и мел долу зударшна гӀерта магадара, кегий зудабераш мел, и зулам даржош бу, къоман мостагӀий буй, шаьш нохчий бу бохуш. Церан мел болу болх вовнутрь бу, хӀара къоман тӀехь болх беш бу уьш, къоман зе деш. Кхечу араяхьа бац церан, наружу бац. Нешта, внутрь, хӀара къоман зе мел долу ма дац. ХӀара нохчийн юкъехь хӀорш нохчий бохуш, и ма дай вай уьш цхьа, нохчий бацахь, аьтта хир дара шу нохчий дац аьлла. А хӀокхеран мел болу болх хӀара къам тӀехь болх беш ду, иза ма-аллара, цхьамма ма-аллара, иза динца хӀара нохчийн гӀиллакхаш-гӀуллакхаш дӀадохур ду аьлла. Как раз ахь Кошманца аьллачунна тӀедогӀу и. ХӀокхеран беш болу болх чеченцев скоро не будет аьлла. Чеченцы-то будут, но это уже будут не те чеченцы. И гӀиллакх-гӀуллакх хӀумаш дӀаделча вай къам дӀадолу вай. Вот иштта хӀара болх беш бу, хӀара хӀумаш яц, хӀокхеран урс хьокхур ду, тешнабехк хӀуъу бийр бу. Урс хьокхур ду эр дац, я цхьа хьоькхуьйтур дац. Но шайн чекхдалахь хьоькхур дуй хӀокхеран хаам хаийтина. Чекхдалахь. Нохчийн къоман тешнабехк бийр буй хаийтира, кхара Дагестан чу хан дуй, маьршо ю. Сулеймановс ма-аллара до шайн общественный керташ схьайохуш, схьайохуш, шен луг деш, шен законаш, шен хӀумаш чекхдахар и хаийтина кхара, кхара хӀуъу дийр дуй хаийтина кхара. Шайн чекхдалахь. Шайн чекхдалар бара цо, но шайн чекхдолу дела дина цара. ХӀунда аьлча сацо, эца къоман ницкъ ца хилла, хӀунда аьлча хӀинца бен тӀом дӀабаьлла бацара, хӀума дацара, кхоьллина пачхьалкх яцара, хӀокхара и кхоьллина пачхьалкх кхолла ницкъ боций хууш хӀокхара, ара, шайн юмаш чекхдехира кхара. Ницкъ хиллехьара, эца Масхадов уллехь хӀоьттина хӀокхара дийр ма дацара. Боций хууш цунна улле ца хуьлуш, дуьхьал а бевлла, и пачхьалкх ца кхоллийтинаш уьш ма бу. ХӀетий? Уьш, иштта мел ду? То есть, получается, шайн ши чекх ца даьллехьара, шайн долу шарӀ суде важа, хӀоттийра дацара, шаьш таппал а тӀера дара боху цара, шаьш иштта хуьлий? ХӀинца и санна волу стаг лазавойла, воьла иза, чуволавелла иза. Йо, цуьнан меттана чӀир кховдо гӀертар безар бу-кх церан, буй гергарчийн. Нийса дуй и дӀа? Шен гӀуллакх цхьа, шайн нохчалло цхьа цум ца дойтуш дуй, шен нохчи хилар бахьана долуш, цхьа цум мага ца доккху стаг шен. Но церан нохчи хилар бахьана долуш, и сацор болуш хӀума а дац. ХӀунда аьлча цхьа а нохчо ма уьш поддерживаться деш бац. Цара хӀун дийр ду, нохчичо цхьа тешнабехк бар, урс бу шара хьокхур нохчичо. Представьте, цхьа урс хьакхар цхьа нохчичо кхечунна. Ну, цхьа представить деш, хӀокхеран официально ма ду кхера хьокхуш хьакха дезий бохуш дац. Представьте, нохчий вовшийн арш хьекха буьйлабелла. Ну, цхьа зудчунна тӀегӀерта буьйлабелла. Куьйгаш дозу, кегий зудабераш Дала вай дуьйладелла. Ткъа представьте, вай хӀун къоман хир ду? ХӀорш буй, хӀорш буй, даржа ван гӀерташ бу уьш. Представьте, а нохчийчунна и коьртачу хуьлийла а дац, значит, хӀокхарна уьш коьртачохь дуй, тӀаккха уьрра шу хӀун нохчий ду аьлла вопрос хӀутту. Шу хӀун нохчий ду аьлла. ХӀунда аьлча хӀун юмаш коьртачохь ду кхеран. Арш хьоькхур ду, бах хуу, бах. Но кхеран къайлаха олу ша, мила ву ца хаьа. Но суна цхьа хӀума хаьа. Шайн ка далахь и бохуш волу стаг цо хӀун дийр дуй хаьа суна. Шен къоман тӀехь ямартло цо хӀун дийр ду-кх? Ямартло шен къоман хӀун йийр йолуш стаг ву-кх и? Вели суна. Я вчера это запись, и прямой эфир суна хеза, я сразу запись чуть-чуть я послушал. Шу долчу меттехь, шу карор долуш ду, шу хӀун яна кортош догӀур ду, шуна таӀзар дийр ду, хӀара дийр ду, вара, это, хьо мила ву вообще? Чё за разговор вообще? Хьо, ты кто такой? Чё ты из себя возомнил вообще, саса? Не, вообще кхечу ма вац, хӀара мила ву вообще? Дас вайтина ву хӀара, хьан вайтина ву хӀара, мила ву хӀара? Со кхийр ва, ву, ваша кхийр ва, кхин век кхийр ва. И рагӀи вара цигахь ми. Альберт, вообще просто представь здесь, это вот прикинь, вот пришёл, цхьа лаьтташ ду вай, короче, дӀа а гӀоьртан, короче, ас хьан корта боккхур бу аьлла. Вживую, примерно. Он вообще, у него мозг, и до понятие, что вообще дӀаяхана, и нохчи вац. Или он не понимает вообще суть этого социального устройства чеченского народа, я нохчи вац, я вообще кхечи вац. Потому что и къамел, и вообще, и къамел вообще интернет чохь бай, дуьсур долуш ма дац. Что значит? Чо, вайша чо и нах, мила ву хаьа, тӀехь кхин хьовса беза, хӀунда аьлча, хан хийцаелча, уьш шаьш дацара, хӀара дацара, кхин къамел дийр ду цара, царна эхь да дац. ХӀунда аьлча нохчалла цаьрга яц, цара и кхин къамел сабар даьлла аьлла хьан велла, хьо къоман мостагӀа, хьо къоман цхьа хала сурт тӀехӀоьттинчеран, цхьа нохчий хаза, и нохчалла дӀакхехьа гӀертачеран, уьш кӀезиг болчеран, хьо царна дуьхьал ваьлла лелларг хьо вуй? Ву. Дуй уьш къайлаха бохуш ду кхара. Цхьаммо открыто олуш дац. Цундела эцу хенахь кхара переобуваться дийр ду, кхара переобуться дан эхь дац. Уьш эттагаш дӀа а яхка, кетешка вага ваха бац уьш цхьа, эхь хир, я ма эхь. И хӀума дийр долу нах бу уьш. Цундела и олуш хезний, шен вайшачо хӀара ву дӀавазвина, дӀахаийта Европехь волу Ӏедале дӀа аьлла, араваккхийта. ХӀара ву шуна, хӀара опасный стаг ву шуна, кху урс хьакха деза бах, хӀара ву шуна опасный. ДӀавала веза, дӀалаллийта веза. ХӀара хӀума шу ю, шу ю хаийта хӀара. Оцу нохчичунна хаа деза, ша шегара ледара хӀума даьлча, то Францехь урс хьакхачо санна, шегара ледара хӀума даьлча, и нохчийн къоман тӀе кхочуш дуй, къоман юьхь Ӏаьржа йогӀуй. Шегара дика хӀума даьлча, нохчийн къоман юьхь кӀам болуш хӀума дуй. ХӀара цхьа гезаре яц шен лаамехь дуй, цхьа лела а лелаш, цхьа къомаца интерес йоцуш, бала а боцуш, цхьа шен луъург лелош, лелаш ю хӀара, цхьа гезаре ю, шу мила ю, хӀун ю ца хууш йолу. Тем более, и къайлаха. Году, ты чу хетца, вождина, 96-го гражданаш хӀиттан, зударшкан хӀиттан, баккхий нахана хӀиттан. Потом они низам приняли, потом они объявили джихад всему миру. Потом они пошли все, в Сирию пошли. Потом они сегодня продолжают беспредел, вот это дерьмо своё гнать. Они больные люди. Их лечить надо. Оцхьа нохчи бу хӀинца, хӀуманах кхеташ а бу шуна. Са ма гатна, оццал гӀаддайна дац, Дала мукъ лахь. Нохчи бу. Будалакаш бац, горшокаш яц, хӀуманах кхеташ нах бу, ладугӀуш бу шуна. Са а ма гатде, аренца хьо Ӏедале довлий, ца довлий. Шен замане хьаьжжина цкъа хӀинца нохчи бухалахь бу шуна. Дог ма дилла, коьртаниг и ду шуна. ГӀуллакх новкъа, гӀуллакх иштта хӀума хаза дуй, нохчичо дуьйцуш новкъа, гӀуллакх иштта и ледарлонаш юй, дийлар дац, нохчаша хӀинца дийцина хилламаш ма дац, нохчо хилламаш ма дац. Новкъа гӀуллакх. Нохчичо ца дуьйцу. Нохчий бу бохуш, массара нохчийн цӀарах ду, делахь кху цӀахь а нохчий бу шуна хӀинца. Белла а бац, хӀара ша а далун хаа а гӀуш, массаьрга ла а дугӀуш Ӏаш бу, дӀа а нислур ду Дала мукъ лахь. Цо дийцинарг ша дийр долу хӀума ма дац цо. Цо Францехь вахана ван цхьана кӀентий корта муха баккхийтара цхьана стага? Ша шен да тӀе а лаьцна, шен чохь а меттиг мел йолу хӀума а долуш хилла долу. Ша цигахь хилла а воцуш, шена гина а доцуш, цхьа муьӀ ала а аьлла, оццул юха и иштта хилла а ца хилла иза. ХӀинца дӀа ма даьллий, вукхун корта баккха ма баьккхиний, вен ма вийний. И доцу цхьа кино ша гиний шуна, цхьа толпа юкъа а бовлий, маьре а йоккхий, толпа хьере а йоккхий, ша воткъи цигара. И тайпа чу бай, Делан дуьхьа, нормальный стаг волчо эр ма дац, дийр а ма дац и хӀума. Ас боху, сайн чухула чекхдаьккхина, доьналла долуш нормальный волу стаг вуй, цо никогда жизнехь иштта бохур ма дац, церан коьрташ да налево-направо. Шех вовгуш ву-кх и, шех кхоьруш ву-кх и, цуьнан кхера цхьа хӀума ду-кх. Вайн дац кхера хӀума. Иштта и до, суна гина болу кӀентий Москвара хьабаьхкина бара шайн Сири дӀабоьдуш, магӀа Ӏарш баьхча бахара-кх уьш всё равно да, цигахь цхьамма наха Ӏеха а бина. Иштта и нах бу уьш, дац? Шех вовгуш бохуш ду цо. Вай-м ца дина хӀума цхьаьна корта баккха а ца аьлла, Делахь ца аьлла, эр а дац. Суна ца хета, Нах болчу хенахь нийса ца хеташ. Цхьа маршонан дуьхьа ду бохучу хенахь, и нийса ца хеташ, хене долу ду вай, нохчичунна ца мегаш долу хӀумаш ду уьш. Ну, кху цӀахь болу нохчий, и хӀума нийсаниг нийса ду, нийса дац бохуш, ойла еш нах бу шуна хӀинца. Чу къехь ледара хӀума, ледара ду олуш хила дезаш, ледара хӀума ледара ду, хӀара нохчийн хӀума дац, хӀара нохчийн ю, Ӏажо ю аьлла, обсуждать деш ма дай ву хӀара. ХӀара нохчийн хӀума дац. Цхьаммо нохчо хьан кхечара къобалдийр долу хӀума дац хӀара. ХӀара нохчийн юкъехь хила йиш яц, хӀара ю, Ӏажо ю аьлла, вот и тема всё равно хьахош ду, и ахь дуьйцург, хӀунда аьлча цхьана ладугӀуш болу нахана хаийта. ХӀунда аьлча ас ма аллара, ахь нохчийн хилла ца дича, кхуьйма ца дича, цхьа хьан дуьйцуш дац ца хаьа. Цундела лар доций и дуьйцуш верг нормально воций хаийта дезаш. И больницехь хила везаш ву лечить веш иштта стаг. Вот, вели со. Вайтара кхин цхьа хӀума дара сан, иштта нохчашка кхехьал, бусалбий, цхьа чӀогӀа бусалба нахе ас дийцча эрна дуй, хьо цхьа шишан тӀе хаьа хьо нохчашна тӀедуьллуш ду и хӀума, тӀехиънарг нохчо вац, и тӀехаьънарг нохчо вац. И хӀума цхьа вайна юкъахь и шо, иза тенехь дукха хен дуьйна цхьа ойла еш хийла Ӏа со цу хӀуманна. И мел дуьйцу, молодёжь ладугӀу вайгахь чохь массаьрга а ладугӀуш бу. Иза а вай нохчашна тӀаьхьа дуьсуш лаьтта, тӀе мел кхоьсса. И хӀума нохчаша дина дац, и церан название аьлла ца, динарш, и динарг. Ну, нохчичо и дийр а дац, нохчичо и динехьара и нуьцкъала и гойтур вара. Цундела и хӀума а вайна юкъера дӀадаккха дезаш хӀума дара, цхьаъ иза ду. ШозлагӀа вай Ӏарбойх тардала дезаш дацара. Вай бусалба дац, вай нохчий ду, Дала мукъ лахь. Хьажа, и Ӏарбой бац, хьо эцу городера ара а ваьлла, песок шохче ваьллачу нахьа, лаахь а ца лаахь а, хьайн юьхь хӀума дӀакъовлаеш хуьлу-кх ахь цигахь. ХӀунда аьлча песок юй, цо мох бетта хьуна тӀе, мохо песок, хьан егге меш бехало мел долу ма, ткъа цхьа тӀом кхоллаеш хуьлу-кх ахь цигахь. Иштта хьадеана церан культура, тахана вай тӀе а хиджаб, вайн цхьа хиджаб аьлла цхьа хӀума дина цунах, ас хьоьга дерг боху хьуна. Хьо со водахь вайшимма а дийр ду хьуна и хӀума, хӀунда аьлча песок ю, мох бу, тӀаккха бӀаьргаш оьхуш, массо а метте ю, тӀаккха дӀакъовла а дуй, даже стегарш а къовла. А иза цхьа культура хьаеана вайн, цхьа культура яц и. Церан просто цигахь долу хӀума ду. Арабский хӀума чӀогӀа боьха хӀума ду. Со хеш вари, да, баьхка вара, со хеш вари. Вара. И чӀогӀа боьха хӀума ду и церан боьха культура вайн чу яхьа, вай бехде долуш ду цара. Цхьаьллиг цхьа гаранти яц хьуна вай тӀеэцахь, вай цӀена Ӏийр ду алар. Яц хьуна. Вай дӀадовла, тӀаьхьено. Да, бехк ма бац, цо бохург хӀун ду, и до, цхьа шишнаш, цхьа оьзда доцуш, цхьа осал гӀиллакхаш дац. И хӀинца вай до, иза по-русски холопаш яц, Иван Грозный традици ю, видать, хӀара бусалба наха, ас даим олуш ду, русский Иван вац церан, вежарий ма бу хӀара Ӏарбой. Хьажал, цӀахь, мила ва, Салахь Лубянский вац поп. Цо иштта нормально ду аьлча, хӀара хӀинца шуна дӀагойтур йолу гӀазза, цхьа критика еш ю ша бохуш. Гой шуна, муфти даже одобрять дора боху. Но хӀокхо ша ю хӀун боху хьовсийша, АллахӀ вац, цо шега хьакховдийна йолу жӀов яц. ХӀокху вайна цо мича ваьллина хьовсийла ладугӀу. То, как я на него помочился. Видели, что его постигло. Видели, что его постигло. Там за кадром ещё осталось то, как я на него помочился. Ха, шучу. А может, и не шучу. В общем, в следующий раз, прежде чем присылать ко мне киллера, хорошо подумайте об этом, Даудов. И в заключение я хочу сказать пару слов на чеченском языке. Ахь жӀов буйна а веллана, ахь аьлча аша хьаваийтина волу киллер вуй, Даудов. Ас и жӀов юй, и тӀехьа а веллана, полицина дӀавелира хьуна. Хьуна а юлур ю хьуна, Даудов. Хьуна а юлур ю, хьан паччахьна а юлур ю хьуна. Хьан паччахьна йол вогӀучу хенахь дуй, гелганхо через Исраилова один ваьлла, цкъа хьуна а йоьллина. Юха хьоьца дӀа а вахана, хьан паччахьна а юлур ю хьуна, иншааллахӀ. ИншааллахӀ. И вся хвала принадлежит Аллаху, Господу миров. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Хали, аз аьлча кхетара, иншааллахӀ, нохчашна тӀекхуьуш лаьтта, и шиш доллари, и хӀума дац, нохчашна, и динарг нохчо вац, и цунна динарг нохчо вац. Просто молодёжь вайга ладугӀу, и цхьа нохчий жо тӀаьхьа дуьсур долуш хӀума ду, и нохчий бац шуна и нах. Вайн тӀе ма хосса, тӀе а ма лаца, и хӀумаш дац. Вайна дӀагойтуш дуй, русский Иванный традиции, хӀара Ӏарбой лайш хила дӀайолу хӀумаш яц, хӀара Ӏарбой наложницаш, хӀара кхахьпанаш, хӀара шаьш бусалба ду бохуш мохь бетташ. Кхарний мегаш ду-кх и, нехан зударий лелабар кхарна нормально хета. Шича ялар кхарна нормально хета. Ну, нохчаш хӀара дац, и тӀе ма лаца, нохчаш тӀе ма Да, нохча доцу доказывать, нохча хӀума доцу доказывать дан оьшуш дац нохчашна бахьана. Ну, ваш тӀе хӀосса гӀерташ бу, вай гайтам гойту, вай доцу любое время доказать деш ю. ХӀара по-русски шнырш, хӀара Ӏарбой наложничех гӀиллакхаш ду-кх, каравеана стаг насиловать вари, цунна тӀехь цхьа къизалла яьллари, церан зударий дӀанисво кхеран, АллахӀа боху шен полный эшкъа бохуьйту аьлла шуна. Цунна цӀийнан да дийна валахь, цунна хьалха дӀанисса мегаш ду-кх, бусалба динехь цунна зуда. Аша блогерш гуш бац шуна, хӀинца вот кто-то показывал. Это хуй иза. ХӀара мегаш ду, ну, шича ялар иштта, иштта, доцу, иштта даций, иштта даций, бохуш, цхьа хьовзадеш, цхьа иштта, ийзуш, цхьа иштта. ХӀуманаш дуьйцу цара. Это ж потихоньку делается. Сначала вообще никак не воспринимается. Потом в штыки воспринимается. Потом начинается вот это. Потом потихоньку не так, иштта дацари, иштта дацари. Потом вот, а потихоньку привыкать начинают. А постепенно, так же внедрять, что, ну, это незаметно. Из поколения в поколение. ХӀинца ахь тӀе ца лацарх, кхана хьан кӀант тӀе ца лацарх, уже кӀентан дуй, цо тӀелоцур ду иза. А, да, и мегаш ду потихоньку. Это вот так вот делается, это технично, это планомерный болх бу иза. Альберт, вот так же нохчаш дин дац, я суьйли гӀуьйлуш, нохчичо не нуьцкъала хаа ваьхьаш видео яьккхина гойтур, нохчичо деш дин делахьара. я нохчаша дина делахьара, и нохчий гойтур бара. Нах ша шен ву, уьш шайн нах бу, цара дӀа а дижина. Нохчаша дина вайн тӀе кхуссуш ду. Вай дина а да, нохчочо жизни дийр дац и санна долу хӀума. Вай. Нийса боху, ну, и хӀун ду хаьий, цхьа проблема хӀун ю хаьий? И дин ма боху иза. Дин чохь ма ду иза, до шича ялар, кхидерг а. И вот в чём проблема. Вот тут как нам быть? Альберт, нохчи аьлла ма дийца боху. ХӀунда аьлча са чохь ма ладажу хьалкхуьуш, цара кхана нохчочо дина аьлча, царна а хир ду юха. Иштта массеран а бу цӀахь. Хьалкхуьучарна хезар ду юха, цунах истори дуьйра, нохчаша дина аьлла. Нохчаша ца дина, Аллахо ма гина, бусалба наха дина, нохчаша ца дина. Так, получается, Аллахо ма гинарг вай тӀелаца ца деза, или ца кхета что-то. Это неправильно ду иза. Это неправильно. С этих двух неправильных. Правильно, нохчаша правильно дац, нохчаша правильно дац. Йо тӀаьхьа хезча правильно дац, нохчочо дина. Нохчочо ца дина, бусалба наха дина бу. А, значит, получается, бусалба дин бакъ дац. Нийса дац. Иштта ма хуьлу? Бакъ ду-кх. Иштта хилар бац, амма бохург ду-кх иза. Нет, ничего не претензии. Нет, правильно ты говоришь, ты выслушиваешь мнение, ты даёшь пищу на размышление. Иштта хилча, иштта ду аьлла, я иштта ду аьлла, пища ма ю ахьа на размышление луш, хоттуш ву хьо. ТӀаккха ахь хоттуш хилча, сан жоп хӀун ду, я ахьа ма боху ду-кх иза. Нохчичо дина нохчи ца каро вайна, цигахь бусулба каро вайна, Аллахо мага а дина дин и гӀуллакх. Ну, нохчи вац, и нохчи хиллехьара цо и дийр дац, дийр доцуш, оцу нохчичун къинхетамца, иза ларамца, вай вовшан хила диканиг лоху вай цу юкъахь, диканиг лехна, вай нохчи хила юха долу, может, чеченоговорящий, чечен хила мега, чечен хила возможно ду. Нохчи хила возможно дац. Чечен хила это возможно. Нохчичо шена дойтар дацара, нуьцкъара хьа а лаьцна, дӀа а вихкина, дӀасаийзош, этӀа веш гур вара нохчи велахьара. Цхьа хӀума эр дара аса, эцу бусулба нахана, эцу историяхь 1400 лет, эцу бусулба нахана юкъа шайн магийна хӀумаш ду, хьийза бар, бата бар, зудчун тӀертар, схьагӀертар. Вайн цхьа а нохчийн юкъехь хила доций ма хаьа вайн. Нохчийн юкъехь вообще цхьа а агӀор дохуш хила доций, эцу бусулба динехь хила долу хӀумаш ду цара, эцу пачхьалкхаш ма, халифаш массара лелийна хӀумаш дац, нохчийн юкъехь ца хилий хаьа вайн. Уьш дел доций. Вот база бусулба динехь лелийна. Ветеран, ша тахана нохчо бохуш волу стаг вуй, ша нохчи хеташ волу стаг ву. Ша и санна долу хӀума дийр дарий, дацарий аьлла, цунна дуьстича, ша дийр дара аьлла карийнарг вуй, и нохчи-м вац. Оцу стага шеца буста а буьстина, Дела, хьан санна долу хӀума нохчичунга далур дарий те хьара? Оццул боьха хӀума ю со, ас-м дийр дацара иза аьлла, карор ду-кх вайна. Иза цхьа ямартло, кхидерг муха хуьлу, цхьа мегаш доцуш, цхьа осал хӀума дуй, Дала мукъалахь нохчалла чохь, нохчи цӀе а йолуш, да-нана нохчи а долуш волу къонахчун вайн карор яц-кх иза. Вай тӀаьхьуьйсу тӀаьхьенан карор яц-кх иза. Вай царах нохчи эр дац, чеченаш эр ду вай царах. ТӀаьхьа дита ца деза вай, и дош дац, нохчичо дина аьлла. А, ца деза. Чечен ала мегар ду. Примерно. ХӀинца и нохчийн махкара всё равно вай пачхьалкх йолуш, Чеченская Республика Ичкерия аьлла, тоьхна зорба а йолуш, пачхьалкх нах ма дуй вай, ша вот пачхьалкх юккъахь, тӀаккха чеченаш ду вай. ХӀинца Франция яра аьлла, цхьа французаш ма бац, кхузахь ма дуй дуккха къаьмнаш. ТӀаккха кхечу къомо динера аьлла, французо аьлла, аьлча и нийса хир дац. ТӀаккха вай оцу къоман юккъахь долу, оцу доккха государство яра иза, Чеченская Республика Ичкерия бохуш йолу государство яра, цу государство юккъахь гӀалгӀай бу, гӀалгӀай, нохчи бара, суьйли а бу, гӀазкхий а бу цигахь, милла а ву иза, но всё равно он является гражданином Чеченской Республики, его можно назвать чеченцем. Но его никак ты не назовёшь нохчи аьлла, нохчи вац иза. А чечен аьлла долу хӀума, вайн всё равно хӀума отрицать дан, вай дичи ца дичи, и вай махкара хьаваьлла валахьа, ТӀаккха харцдерг эпаш буьттуш хуьлу вай. Вай буьттург эпаш хуьлу. Нохчий валахь, соответствовать деш хила везаш ма вай, ша нохчий ву бахьа. ГӀиллакхца, гӀуллакхца, яхьца, юьхьца лела а деш, сагатдеш, дог лозуш. До цхьа просто нохчий вара, да-нана нохчий хилахь, нохчийчу Ӏаш мотт бийцарх тоьаш ма дац и, ахь мала нах охьатаьӀош пайда боцуш бохуш хьо лелаш хилча, хьо нохчий ца хилар волий, хьо зулам бехьа долуш ца хилча. Возможно ду чечен хилар. ХӀунда аьлча оцу чеченаш юкъахь буддисташ хилла, христианаш бу цу юкъахь, бусулба нах бу цу юкъахь. Короче, ша верг ву-кх чеченаш юкъахь ву ша верг. Боьха хӀума хила тарло иза, хӀунда аьлча государство ма ю иза, пачхьалкх ма ю иза вай. ТӀаккха оцу пачхьалкх юкъа веаниг, тахана вай, хӀинца со меттехь Ӏаш, со гӀуьс, например, мне приходится им объяснять, что я не гӀуьс. Со нохчи ву олий, ас юха тӀаккха олу аса и хӀума, ас определение хӀокху нахана, иштта пачхьалкх йолуш, оцу пачхьалкх нах дара тхо, тхуна ислам дин чу деара, и дин чу ма деана, тхан пачхьалкх юьйгӀара, тхо хӀаллакьхилла, тхо дӀадевлла олий, аса хӀокхарна, интерес йолчун иштта олу аса, нохчий, чечений боху, чечена оцу пачхьалкх бахархой бу, Чеченская Республика Ичкерия хилар вай отрицать ма ца до, цхьамма отрицать деш ма вац, оцу цхьа и пачхьалкх вай хилар. ТӀаккха и Чеченская Республика Ичкерия, оцу чохь тхо нохчий къам дара, тхан нохчий къоман тӀе иштта цхьацца долу хӀумаш попустительство йина, тхан пачхьалкх гӀазкхаша оккупировать йина лаьтташ ю тхан пачхьалкх, йоьгӀна тхан пачхьалкх олий, объяснить до-кх аса иштта. Лоьриг до аса, аса тахана, например, сан чудогӀуш, зудабер чудогӀучу хенахь, хьан всё равно хьуна лаахь а ца лаахь а, хьан дегӀ цхьа рас олий, дӀакъовла-кх вай нохчо волчун, любойчунна а хир ду аьлла хета вайна иза. Суна цкъа а хӀинца иштта цхьа дара аьлла, суна тахана уьш керста балахь а, сан йижарий, вежарий санна соьга хьовсуш бу уьш, тӀаккха чудеа зудабер далахь, со Ӏуьллуш, со хала Ӏуьллуш валахь а, цхьа дегӀ ша меттах цхьана агӀо дегӀано, сайн соьца долу аса шайца гӀиллакх дуьххьара кхера лора уьш со меттах ваьлча. ТӀаккха хьо меттах хӀунда воьлу аьлла, лоьро хаьтти, аса бо, делахь, иштта тхан цӀий ду-кх сайн боху аса, иштта зудаберца гӀиллакх ду тхан, воккхачунца гӀиллакх ду тхан, жимачунца иштта тхан дас-нанас иштта тхан хьалакхиъна ду-кх аьлла, кхетийна, мела хазахеттийра хьан, Делан дуьхьа хеттийра. ТӀаккха иштта и кхетам вай нисса, вай и кхетам дӀалуш хилча, и кхетам бухахь буьтуш вай и кхетам хилчи, Дала мукъалахь тӀейогӀуш йолу тӀаьхье вай иштта вайга ладуьйгӀур долуш болу наха масал а оьцуша, лелор ду-кх вай Дала мукъалахь, тӀаккха вай нохчалла тӀедахкина сатуьйсуш ша верг хӀокху чохь мел верг а, хӀокху чу а ваьлла, къа вистхуьлург. Оцу нохчалла царна, оцу нохчаллан са а гатдеш, нохчий кӀелхьарбевр бацарна, оцу нохчех дог лозуш ву аьлла хета суна, со-м ву со хӀокху чу вогӀучу хенахь, тахана хӀара къамел дича, делахь, кхана хӀун хир ду те? ХӀара къамел бахьана долуш, вешин беран хӀун хир ду те, йишин беран хӀун хир ду те бохуша, всё равно цхьа тревога ю, и тревога елахь а, суна бен дӀа дац тахана, суна сайн къам дуй, суна сайн нохчийн къам деза суна, вистхуьлуш, хӀокху чохь просто так вистхилла, хӀокху чохь ваьлча, самукъадер дара-кх, цхьа самукъадаккха хӀокху чу волуш ца хилар. Со Делаца чӀагӀо ма йо ас, вай волу бакъ волу Дела вуй вай, нохчийн Делаца. ЧӀагӀо йо-кх ас. Делахь со висти, масане хуьлу, тахана атта дац хьуьнца, вай тахана охьахевшина, вай гӀоза зударий буьйцуш ца хилла, вай кхидерг дуьйцуш цхьа вайна осалла хета, но тахана вай ца дийча ца довлуш. ХӀунда аьлча примером, делахь иштта ма дара, тхан да иштта ма вара, сан нана иштта ма яра, сан йиша иштта ма яра, аьлла, делахь оцу юкъара цара, оцу нохчийн наха масал оьцур дацара те аьлла, до-кх ас и къамел айса дечу хенахь, и дан атта а долуш ца до шуна ас. ЮьхьаДуьхьал дан ма эхь хетар дара-кх суна. ХӀинца оха чохь деш долу къамел, тагца охьа а хиъна, и хӀума дийца суна чӀогӀа эхь хетар дара суна. ТӀаккха Делан тӀаьхьа олий, ойла йо-кх ас, оха чохь бистхуьлуш болу и вахархо, кхин вай кхин цӀераш чавиг дац, хьоьжуш лаьттачохь дага а ца богӀу, цӀераш царна коьрта бисна а бац. Ну, однако, къамел, иза пайда а делахь, ас цхьа дош аьлча, ас аьлла долу дешеха хир вацара, цхьа вер вацара, вайн юкъе ладугӀург вер вацара бохуш, сатесна, тоба гуллур яцара те, тоба йоккхур яцара те аьлла, сатесна ву со-м. Вай Дала мукъалахь цхьанна дега вон болх бе а ца боху, вон хила а ца боху вай. Дика хилийша, барт хилийша, керста валахь а, ларийша, вовшан ларам хилийтийша бохуш, призываш ю хӀокху чохь еш йолу призываш. Цхьанна метте дӀа а гӀой, цигахь ле а ца боху вай, цигара хӀорш байа а ца боху вай, тӀаккха вай еш йолу призыв, вай цу тобанех дац вай. Вай нохчийн тобанах, нохчийн кӀентий ду-кх вай, Дала мукъалахь, Дала аьтто бойла вай. Дала лардойла вай, я тешнабехках, ямартлох Дала лардойла вай. Вай со вийна, Дела реза хуьлда шуьга ладогӀарна. Макрон. Пхьармат марша вогӀийла. Пхьармат марша вогӀийла. Ийс хуьлда. Марша вогӀийла, Пхьармат. Макрон, Дела, цхьа болчарна са ма гатта. Цхьа волчу иштта дац, цхьа веши, йиши, шайн век волуш, нохчашна юкъахь дийца хало дуй аренцам. Иштта ца хуьлура, Дела, уже цхьа крик отчаяния олий. Цхьа конец йоцуш, гӀурт юкъе доьлхуш ду вай. Цундела и молодёжь, цӀахь йолу молодёжь, и ларбан дика дара уьш, бара а дика ду. Ну, эхь хета аьлча ца догӀу, хӀунда аьлча каждый день молодёжь конеце йоьдуш лаьтта. Цхьаммо ца дийча ца долу и, тахана шен чохь ца дийча, ара а ваьлла, мохь а беттахь, цӀахь сиха, цӀахь ца каро, аренца хилча-м, хьадуьйлалахь шу сайнаш ду, ас боху, дӀаязъе шуна аьлча, волар, делахь зама иштта яц вайн, Дала мукъалахь, всё равно нохчалла деза ду, лакхара ду вай, цхьа тӀаьхье хир ю кхунах, Дала мукъалахь. Дала мукъалахь, коьртаниг хӀун ду аьлчи, хӀокхунах хӀара хӀума дӀадоладан къонахалла тоьъна, хӀара хӀума лело къонахалла тоьъна, таханле доьналла деза, къонахалла деза, хӀара хӀума дӀадоладан, хӀара таханлерчу дийнахьа хӀинца оцу чохь вайна хезаш ду цӀераш йохуш, хӀара а вен везаш ву, хӀара а вен везаш ву бохуш цӀераш йохуш вайна оцу халифо запись вайна хьагайтара-кх вайна. ТӀаккха ямартло открыто, хӀара а, иза вуьйр ву, хӀара а вуьйр ву бохуш, открыто уже дуьйцуш бу уьш тӀаккха. Дала мукъалахь вай къонахий хилахь-м дийр дац цара цхьа хӀума, ну, цхьа хӀума суна чӀогӀа чохь заметно долу аса хӀума ду, вайн Нохчийчохь вехаш волу стаг чу веача, йиш яц-кх сан дийца аьлча, хьуна тӀаккха и дика хета, хьуна тӀаккха Рамзан дика хета, хьуна тӀаккха хӀара вон хета бохуш дара и вопросаш, делахь со цӀахь ву со, сан дихкина ду аьлча, оцу стагана и вопрос задавать ца деш, вита везара аьлла хета суна. Если цо ша чу а ваьлла, хӀара ша дика цӀена ду, хаза ду, аса хӀума лоруш ду, аса хӀума тӀеоьцуш ду бохуш. Отчаяние, олий, крик отчаяния ду-кх тахана везина. Призыв деш вац и хӀокху чохь чу веана волу нохчийн махкара, вайн нохчийн мотт буьйцуш, вайн нохчийн кӀант, хӀокху чу веана волу, вайн хӀокху чу веаниг, вайн призываш еш вац и, и кӀантиг ладогӀийта, иштта цуьнга цхьа хӀума даккха гӀерта мегар дац вай, тӀаккха вай къехкар бу уьш. Къехкаш а тӀаккха кхерам болу дела, вай ца дезаш вер вац и вайха, просто уже цӀахь йолу положение хууш, тахана суна сайн доьзалца абсолютно сингаттамехь вац со, сан доьзал бу иза. Со сингаттамехь ву-кх, делахь со бахьана долуш, сан йиши беран новкъарло хир юй те, веши беран новкъарло хир юй те аьлла долу кхерам бу сан доьзалхочун хир бара аьлла, сан кхерам бац, хӀунда бац аьлча, я со сайн са дӀадала, сайн доьзале са дӀадала, нохчалла тӀехь чекхвала, Дала мукъалахь нигат а дина, тахана шу довзале дуьйна дахь, со вовшашна нахана хуур ду иза, и нигат а долуш, со бусулба ву, тӀаккха со нохчо ву аьлла волу стаг царна гергарло дап олий шен меттехь дӀахадийна стаг ву-кх со, хӀара тоба йовза а йовзале дуьйна дахь. Делан дуьхьа а ву-кх. ХӀокху чу ваьлча, и ши мех пхьарматичух тера ду хьан бохуш дац. ТӀаккха Делан ва мукъан мела ду яхьа, пхьармат, дуьхьал кхетта, и олу соьга, кхетий хьо? Ва нах Делан, ва мила ву те аьлла, дӀа чу ваьлла, пхьармат вовзий суна, примерно, сайн юхатура цара ссылкаш ю, телеграмма чу вели, чу ваьлча, иштта кхочуш тӀекхечи, тӀекхаьчча, цхьана баттахь ладуьйгӀи, шина баттахь ладуьйгӀи, ладугӀу, Делан ма боьхам хьажан цхьа а дин доцуш, бухарш бохуш. Дуьххьара со ладогӀа воллушчу хенахь, шуьга ла а дугӀуш, ма дин доцуш бу-кх аш, хӀара ду-кх аш, сайн дагахь хилларг ду-кх аш шуьга дуьйцуш. Ай, хано, хьажа, хӀара меттах аято, хӀара ду-кх, хӀара хьадисо, хӀара ду-кх аьлла, раскрывать деш, язъеш, ручка царна дӀа а язъеш, дӀаяздеш, юха телефон чу а волий, Google чу а волий, примерно, дӀа а лохий, и сура хӀун ду те? Вай дӀааьллиг, дӀакарадеш ду-кх цу чу. Ткъа хӀунда шу Пхьармат ву аьлла ве вогӀу шу иза? ХӀунда боху цунна вон хӀума? Дела реза хуьлда хьуна, Пхьармат. Дела реза хуьлда хьуна, Халиф. Ас ма эр ду шуна, Дала лардойла шу, Дала Ӏалашо а дойла шу. Со цара вуьйр валахь а, суна хӀуъа а цара ямартло йина, Дала мукъалахь, шуна Дела реза хуьлда аьлла баьлла. Сан самадер дац, в любом случае. Со лечу хенахь шуна Дела реза хуьлда боху, сан дер долуш ву-кх со. Ты противоречишь сам себе. В чём я могу себе противоречить? Ну, я имею в виду, барт бахьа, барт бахьа, в то же время ты не хочешь, чтобы у тебя проблем не было. А проблемы, вот, а проблемы откуда возникают, ты об этом не говоришь. Вот в чём проблема. Я не понял, ты мне, что ты мне говоришь? А Альберт, а соьга вара хьо, я, а хӀун бохура? Макрон. А, где я противоречу, Аляс? А, цунна лично противоречие, и та, и дийций, ца дийций, ма йо, ма дийца, ца оьшу, Альберт. Цо шен дерг хьаэлла. Адам, бехк ма билаш. Дела реза хуьлда, дог ойла йо-кх, хӀумма дац, дог ойла йо-кх. Да. Бехк ма билаш. Ойла ма, ойла ма, логически несостыковка шу. У вас не получится логически состыковать. То, что не состыковывается, то, что не состыковывается, вы не сможете состыковать, понимаете? Не состыковывается. Это не состыковывается. Ӏункар гӀулбеш, Ӏункар деш, кӀентий, цхьана хӀуманна тӀехь соьгара бехк бу цо бохуш, ас дуьйцу долу хӀуманна тӀехь цунна двоеличие карийна цунна. Альберт, в чём ты там нашёл, хьан тӀехь противоречить деш ву со, мичахь лицемерить деш ву со, ала, ладугӀур дара хьара, ладугӀучу. Лицемерить деш ву, ну, лицемерить деш ву. Но получается, смотри, хьажа, получается, что вот ты, короче, вот, ага, бехк бац, бехк бац. И в то же время ты заявляешь, короче, что всё, бакъдерг хьа ца ало. А бакъдерг хьа тӀехь ца ало. Любой бакъдерг олу-кх ас хьоьга. ХӀун бакъдерг соьга, хӀун бакъдерг дезаш боху? Ты сам это говорил, бакъдерг хьа ца, шадерг хьа ца ало хьоьга. Ас ца аьлла, ты кем ты слушаешь, я не знаю. Цу хьан вистхуьлуш, вай накъост вари цунга, вай ала хӀума дац цо. Вай чу веана накъост ву цунца, вай къийса хӀума дац. Альберт. Собар деш, шу мелчохь кегийча, хӀу дийча. У вас одно, вы знаете прекрасно, мы о чём ведём речь. Вы все прекрасно, не надо вот вуалировать, да вуалировать. Есть точно вы понимаете, что происходит. Шуна прекрасно, чётко осознавать деш, хӀун ду, мила ду, шуна хууш ду. Вай хӀун ца деш, хӀара ала, вай ца ала, шуна хууш ду. Ты меня уважаешь. Зачем вот это? Хьажа, Альберт, и ца олуш, соьгахь хилла противоречие ала, изий там, изий бохуш, влияние ша, бусул влияние ца еш, суна из данное время, в чём я противоречу, али, суна ас хьан делла долу оцу вопросан суна хьан Дела реза хилла. Я говорю в общем. Я тебе говорю в общем, в общем я говорю, что ты в общем же, ты в моём имени, ты в моём личности, что ты говоришь, что я противоречу то, что я говорю. Где я там противоречить деш, что? Где ты, что ты нашёл? Допустим, вай барт хила беза, хӀара хила деза, важа хила деза. Но в то же время и дона ситуация цигахь дика яц. Цигахь ситуация дика яц. Но в то же время паника. Без. А как это вот, как это вот так говорил? Я должен говорить. Къамел вай дадеш, къамел дацара. Хетишу, хӀара вай къамел дацара. ХӀара элира вай элира. Нийса дац, дитиши. Хьажал, Альберт. Дуй проблема. То, что вы не говорите правду в лицо, вот проблема. Я не говорю Макрон, не Макрон, другой там, Кадырович, не Кадыров. Мы не говорим правду. Мы не говорим правду в лицо. Мы не Смотри теперь, слушай, Альберт, Альберт, а провокатор, о, хьажал, Альберт, Альберт, ты провокатор. Ну, адам дац, ас хьоьга боху, ас хьоьга боху, а провокатор, мы себе лично боимся признаться в своих грехах. Мы боимся признаться себе. Сабар деш, сабар деш. ХӀинца ла ца доху со ара ву. ХӀара шу, хӀара къийса. ХӀара суна ладогӀа хала ду, хӀара хӀумаш ду иштта. Наро вай цхьа кочу ваьхьаш. Кочу, давай, а? Бертиг валерьянка дац шуьга, аса жима валерьянка йоттуш цунна. Шу до са хьийза деш, са хьийза деш, и хӀуманаш лело вай. Сколько это может продолжаться? Посланник Аллаха, алейхиссалату вассалям, сказал: Если вы услышите, что кто-то гордится своим происхождением, Посланник Аллаха, алейхиссалату вассалям, сказал: Если вы услышите, что кто-то гордится своим происхождением, тот, кто гордится своим национализмом, своей нацией, Кто гордится своим происхождением, то есть нацией, то скажите ему, чтобы он схватился зубами за член своего отца, то пусть пойдёт ухватит за член своего отца. Чтоб он схватился за член своего отца. Пусть укусит коренными зубами своего отца за член. Зубами. Член своего отца. Член своего отца. Член своего. Член, член, член. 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 Есть достоверный хадис от пророка, саллаллаху алейхи ва саллям. Это единогласное мнение Ахли Сунны валь Джамаа, что арабы, они возвышены, чем остальной народ. Это единогласное мнение Ахли Сунны валь Джамаа. Какой бы ни был в Дагестане нация или фамилия, или в Чечне тейп не был, в Ингушетии какой-то тейп не был, круче, чем Бану Хашим, хашимиты, у вас не будет. Арабы лучше не арабов. В этом нет сомнений. Как то следует со слов пророка. Поистине, Аллах избрал род Кинана из числа сынов Исмаиля. Затем из рода Кинана избрал курейшитов. Из числа курейшитов избрал род Хашим. А из рода Хашима — меня, Мухаммада. Поэтому между людьми есть превосходство. И не передавайте по-другому этот хадис. Коренными зубами, Дала мукъ лахь, аса хьалоцур долуш ду вай, цу тӀера довла долуш дац вай. Ава, цу тӀе мол ца кхайкхиш, со вогӀу дика яра. ТӀаьхьа тӀе аьлла, шен метта чӀогӀа. Мила вара, Элек? Мила вара, Элек? Абу Шланг Хьамза вара, Турцера вай цӀа а веана, Аллах базанаш хӀиттош, Путин вай брат ву. Колобок, Колобок вара, Колобок с Турции. Да, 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 цу тӀе мол ца кхайкхиш, со вовшах бехк ма биллаш, пхьуьйла ма сан. Алла реза хуьлда. Иза реза хила боху бу. Ибрахим, Дела, иза я итлан сон чо дик дикер, реза оса. Иза чохь ма ю, ленти чохь ма ю. Борз Амал ву-кх куьг айдина, хьалатойша иза. Шиммо къамел деш юкъерчу хуьлу цунна, дӀавайнера ас пока. Дика хир дара, и къийсар оьшуш дацара вайна, хӀунда аьлча дика хӀума дац и, вай иштта, вай цхьа хӀума хьалоций, вовшийн къийса хӀуьттуш дуй. Къийса хӀума дац и. Этиш. Чу вен, накъост ван, чу вен, те карий важа вай дешнаш деха дуьллахь. Соьгара мел дукха хӀума дер ду, мел дика са нийса хир дац. Нийса дика хир ду. Цхьа жимма ларам а беш. Ах, неприятно, къийсар ладогӀа дац. ДӀаяйса, YouTube чу ваьлла, кхин ладогӀа иза аьлла, ойла йира, хӀара къийсар ладогӀа, цхьа YouTube чу ваьлла, цхьа кхечу хӀумане ладогӀа те, хӀун дан деза те аьлла дуй. Ца оьшу вай иштта, къийсамаш оьшуш бац вай. Вай къийса дукха хӀумаш ду, вай хӀара къийсам бу, хӀара элира, важа элира. Вай мел долу там хуьлу. Вай цхьаверг ала йиш йолуш, важа ала йиш йолуш вац, шен ала йиш йоцчул стаг олу. ЦӀерниг а хуьлу, ладугӀуш хуьлу, цо са алахь, гӀаьхчун хӀума олий хуьлу. Кхуза волчун шен доьзал кӀелхьарбаьккхина, цо майра олу, цӀахь доьзал болчо ма-дарра ала ваьхьаш ца хуьлу, шен ала ваьхьачул олу. Вай ахь хӀунда иштта бара, иштта бара бохуш, вай бехкаш баха йиш яц вай. Массеран ситуаци разная ю, дог лозуш чу вен, нохчий ву аьлла вай, нохчалла юьтуш Ӏаш ду вай, рас аьлла вай, тоьхна ю, нах нийса ца кхета. Вай нийса мел дерг аса а ца олу, суна хийла ойла ю, аса хӀокху сихвелла, сов дерг аьлла аса. Олий дац. Вай мегар дац. Жимма лалой вай. Всё правильно. Нийса боху. КъинтӀера довла, аша цхьа дош. Импорт вистхир вара со, цхьа секунда. Вистхила, вистхила. Просто шиммо къамел деш юкъа ца гӀиртича дац, ас дӀавайнера. Просто ца хеза дела, хӀун боху, хӀун боху. ЛадугӀуш вара со кху чохь, атта вистхуьлуш ма вацара со. Делахь со цӀахь а ву, ветеранс, хила йиш йолуш хуьлу, йоцург а хуьлу. Делахь а дог-ойлам цхьа нохчи яра вай, делахь нохчалла тӀе дийца волавелча, кху чохь делахь аьлла дош ца олуьйту аша, шайн малиънехь дӀа а ваккхий, шайн луъург дуьйцу. Сихверг а ву, аса Макронса, делахь вай шаверг кхеттал дерг а эла, вай а нохчалли тӀехь ду. Ну, нохчалла дийцча а ца мега вайна, вай цкъа а цкъа барт хир болуш нах дац-кх вай. ХӀунда дац хаьий, шиммо и нохчалла дуьйцу, аса юккъехь цхьаъ обязательно, цхьа къотӀалгӀайно ма ю, аса цо цхьаъ дуьйцу. Именно цо мохь хьоькхуш дуьйцуш хьан, вай вега тӀе а товий, цхьаъ юккъера ара а кхуссий, ма-дарра ца дуьйцуьйту вай. Вай цкъа а барт хир болуш дац-кх вай, и ду-кх вай телханарг. Нохчалла-м дуьйцу вай, барт бац-кх. Я бусалба а дац вай, я керста а дац, нохчи-м хӀетте а дац-кх вай, аса тӀекхаьчча. Цхьа а агӀо ца хуьлу, хӀумма а ца олуш, ладугӀуш, хьан ас шуьга. Делахь цхьа ала дош цхьа долчу хенахь, латар ца во, юха ара а кхуссу, шиъ луьйчу хенахь. Шиъ луьйчу хенахь, Макронс дуьйцучуьнга ла а дугӀуш Ӏаш ду, юккъе цхьаммо гӀорра мохь хьоькху, цо хӀун юьйцу иза, я нохчалла дуьйцу иза. Ткъа цӀахь волуш дийцахьара, тахана чохь доьзал берш бу, делахь доьзал Макрон, доьзална ца гатдора вай. Вешна ца гатдо вай, нохчи ду цкъа дала дезий хьайна. Ну, цхьа некъ тӀедаккха дезара, нохчалла лардеш делахь, нохчи хилча, оша юкъара ара кхуьссуш, нохчи волчу хенахь ара кхуссу, цхьа суьйла яккхийла мелахь ладугӀуш Ӏа-кх вай, иза вай телхина ду. Цхьа хьадис деша мегар дарий ас, кӀанта йоӀарий кху чохь мел. Деша, деша. Умбали, керстан бали юхатуьйлу вайн, кхидӀа вовши тӀекхаьччахьана, цкъа нохчи буй, жимма буьсчахьана, вовши кхетар ду вай. И шадерг, и тагутский хӀуманаш дита а дитина, ну, хьадисиг ладогӀа деза вай. ХӀара, Сунан ибн Маджах, 25:17. Сообщается, что Джабир ибн Абдуллах рассказал, ну, рассказывал, когда Пророк, саллаллаху алейхи ва саллама, был среди нас, Сас аьлча, был среди нас, мы продавали наших наложниц и невольниц, родивших нам детей, и не видели в этом ничего дурного. Шейх Альбани сказал: достоверный хадис, сахих. МашаАллах. И Инна тоже. И кӀентий бац, цу наложницаша хьабевлла болу и кӀентий буй, оцу, милаш бу уьш, Жаббири, церан. Нормально, йийца нана а йоцуш, цхьа наложница яра, хӀун аьлла, тхан дас юьхкира бохуш иштта. Мел хаза гӀиллакх ду дуй? Дика хадис дуй, дика. Даимана цхьа агӀо йоцу, цхьа бутӀа ца доху. Мила, Ибрахим, пехотинцы ислама хилли уьш, и мамлюкаш, цара бина бераш дуй, къотӀал дина. Иза оцу заман чохь, нагахь санна вайна догӀуш ца хуьлу иза, на ПК. ТӀаккха оцу заман чохь хилла эр ду вай иза. Такие еш. Цу хенахь нисбеш хилла, да, хӀинца Не, тахана уже вопрос. Больницы чохь хилларг вацара тахана, чукхоьссина халифа больницы чохь Ӏуьллуш волуш, шаьш хӀара дийр ду, важа дийр ду баьхнарг вац. И санна берш бу, и санна берш бу кхин, хьан буьйцуш берш бац. Тахана больницы чу вижа, цхьа Европе цхьана Ӏуьллуш верг вацара чукхоьссина. Такой же ву шуна иза. Нохчийн мотт буьйцу. Шу кхечу, да, шу, я вообще вас не понимаю. Шу хадис, аят, хадисни, аша тӀедаьссни. Всё. Дальше зачем вы обсуждаете? Вежарий, вошхали, веш дуй, дац. Хьажа, вайн уже чудеан бохуш стаг дуй, собар де, тахана чудеан бохуш. Надо принять, надо принять. Собар де, лоьхуг, лоьхуг, хьо гон, хьо бусулба нах ца беза. Обсуждать дан шу муьлш ду баха цо со своими грязными мозгами. Услышал, сразу тӀелаца. КӀентий, шу деш юкъахь делахь, Халиев. Ас со тӀехь дӀаваийтинарг, ас хьуна дӀадаийтина видео, со вон, ас снять дина дӀаваийтина. Со, суна и Альберта, цо сайн тӀе чӀогӀа халахетар дина цо суна. Цо лицемер аьлла. Суна, я его понял, как он мне сказал, лицемер. Во, боху цо. Хьайна вовшах валахь, машенехула шинна связь йолуш, хьайна и тешаме хеташ, и далахь, цунна дина тхуна ас и къамел, ас хьуна, сайн юьхь сибат гойтуш, ас хьуна дӀадаийта хьуна, Халиев. Цунна дӀагайта хьайна и тешаме хеташ валахь. О, ца бахьо, ца хета, кӀен нохчи хета, кӀен нохчи хета, ца хета, лицемер. КӀен нохчи вон, Макрон, нийса вац хьуна, вай ша вовшах кхетар дац хьуна. Если что-то не так, со кхетар вац, цхьа проблема яц, не это, лично, ца хета, хьо санна накъостий безаш бу. Хьо санна накъостий беза, цӀена кхетам болуш, цӀена нохчийн дог ойла йолуш, ца хета хьуна, Делахь ца хета. Это иш яц, накъостий беза вайн. Хьо тхан накъост ву. Царах сайх жоп дала лаьа суна, царех дала лаьа суна сайх, хӀунда аьлча сайн дагахь дерг хаьа суна. Суна ца хета, царах хьо хета аьлла, иштта хета суна. Хьо хета йиш яц, хьо санна накъостий белара вайн дуккха. Те, там, видимо, неправильно чуть-чуть поняли. Молодец. Дикка шу маршалла ду шуьга массаьрга. Дела, шу уже школьникаш дац, студенташ дац, шу уже хане даккхий нах ду. ТӀаккха чохь, вовшахь, цатам хиллера аьлла, цхьа недоразумение яллера аьлла, вовшахь, угрозаш, и хӀуманаш ца лела, вообще, и хӀуманаш вообще баснаш яц шайн хила ма хилийта. Шу публичный пространстве ду, ахь чу а лелхаш, дена а, нана а де, цу ду хӀун де, цу ду массарна а вас еш вай, ахь, вайн шадерриге вас йина, шайн-шайн чу а даха Ӏийначарна, я вовшах караделлачарна довла вай. Васнаш тӀе ма йитта, кхузахь васнаш къийса хан яц вайн, цхьаъ ца кхетта, нийса ца кхетта, цхьаъ сихвала волуш, цхьа жама хьаькъале а хилла, мудре а хилла. А дика ду, дика ду, хьадис, потом с тобой личку а ваха, цунца можно обговорить эти детали, и всё. ТӀаккха нахана юккъехь массо а, Вайн дезарш, ца дезарш, массо а дезачарна хала а хетийча, дезачарна хала а хетийча, иштта къамелаш ма де вовшах. Бехк ма биллаш, къинтӀера довлаш. Вуьстаг хӀорш, цхьа ши дош ала мегар ас. ХӀинца кху чохь вай барт ца хуьлу бохуш, вот, ну, появляются, не в обиду, но появляются, тем не менее, люди, которые любят делать акцент на то, что вай юкъехь вот никак мы не можем между собой договориться. Я не знаю, с кем вы сталкивались, но суна гина дац. Человек пьёт, не пьёт, вай даиманна юкъехь барт болуш хила ду вай. ЦӀа, хӀинца кху чохь, хӀокху чат чохь дерг, просто мы пытаемся разобраться в ситуации. Поэтому мы все на эмоциях заряжены. И что? А в жизни, никогда в жизни барт ца хуьлуш, вовшийн гамо йолуш, вот сколько я живу среди нашего народа, никогда в жизни ни разу я не замечала, чтобы вовшийн гамо хьаьжжи, барт ца хуьлуш, вовшийн тӀехь хӀума аьлла. На мой взгляд, вай очень даже барт хуьлу. Очень даже. Мы просто даже, когда мы не вместе, мы друг о друге думаем, друг друга уважаем, и муха ву техьа, хӀокхуьнан гӀуллакхаш муха ду техьа бохуш, интересуемся, переживаем друг о друге. Это разве не так? Разве не поэтому мы здесь собрались? Да, Мари, дика йолу кхоьссара дика. Молодец. Аса кхоьссара сайгара носовой. Да, никогда не делайте, никогда не говорите, тем более это неправда, не говорите: «Вай барт ца хуьлу, и ца хуьлу». Хуьлу, даиман хуьлу вай барт. Просто здесь каждый пытается там успеть высказаться, вот, успеть там найти ответ на свой вопрос, разобраться вот в этих ситуациях, которые сложились вокруг нас. А так Да, теперь давайте послушаем специалистов. Вот, специалистов давайте послушаем. Вот. И, Альберт, вот я хотела, вот Макрон обиделся, да, он больной там, лежит такой. Мог, да, действительно не понять. Ты говорил, да, вот ты вот не к нему именно обращался, ты говорил, вот хьадийциш, да, вот, чтобы все, кто знает, обладает информацией, пришли, рассказали, в чём дело, что не так пошло. А он тоже, ну, болеет, вот, подумал, что ты к нему обращаешься. Иштта ма дац, Макрон, хала ма хеталахь. Принял то, что ты Дагахь дерг эр ду аса, со тахана юьхь-сибат гойтуш, аса тахана эцу халифина дӀаяхьийтина, сан юьхь-сибат дахьийтина, цунна шена тешаме волчунна сан юьхь-сибат гайта, аса пурба белла, со цунах тешаш ву. Таханлерчу дийнахь. Сайн положение аса дӀаяхьийтина, аса Альберти цӀарца, Альбертица къамел деш яхьийтина ю аса и видео цунга. Масане хуьлу. ТӀаккха суна халахетар дина, халахетар суна хӀунда ду, ас хӀун боху? Тахана ас раскрыться до, ас хӀинца юьхь-сибат гойтуш, ас хӀара дика ду, хӀара аьлла, ас мичахь хила и победа, ас тоьхна со котам санна егийна охьакхуьссур ву, и сан доьзал бай а байна охьакхуьссур бу, мичахь боккхур бу ас толам, мичахь карор бу и толам? Ас в своём лице дуьйцучунна, иштта в своём лице нах ма бу вайн цӀахь чу а ваьлла. ХӀара дика хета хьуна, хӀара дика хета бохуш долу и вопрос, цхьа эрна долу вопрос. Шен идеологи вайн толкать еш ца хилча, стаго. И стаг обсуждать бакъо яц вай. Бакъо дийца бакъо яц. А ты нашёл в этом противоречие в моих словах. Хорошо. Хетий? Макрон, ваьлла, Дела да, Макрон. Со даггах Лично бохуш дац. Он ко всем обращался, лицемерит ма де. Это вот, ну, в хорошем смысле он это имел в виду, лицемерит ма де, то есть как-то вот говорите как есть, да? Цхьана халахетар дуй, проблемаш дуй, и дуй, вож дуй ца бохуш. Вот и расскажите вот это всё как есть боху ду цо, а не то, что вы какие-то там плохие, гнилые или ещё что-то. Вот, не в этом смысле. И Цундела оцу халифиг дац, и халифе тешам болу стагана сайн юьхь-сибат гайта, Со гайта пурба а делла, ас халифина дӀадахьийтина ду и къамел, примерно. Со мила ву, сан юьхь-сий батта, со довза луучун дац. Оцу халифа лур ду шуна, со халифах тешаш, сан юьхь-сий батта гойтуш, дӀадахьийтина, со къинтӀера ваьлла, Альберт, ваьлла, ваьлла, юха ца дуьйцу, вац со. Вай личный хӀуманаш дуьйцуш дац, вай кхуза юккъе долу вай. Если бы мы хотели бы личные какие-то дела обсуждать, мы обсуждали бы их, обсуждали. Тут обсуждается народная тема, обсуждается общественная тема. Мы не собираемся обсуждать там личные хӀума, да, кхуза обсуждать. Вай личные проблемы ялхьара, вай вообще проблема хара ма яцара. Вай кхуза юкъахь хара ма дацара. Дело в том, почему мы здесь находимся, почему сейчас мы общаемся через вот этот чат, другой чат, третий чат, почему у нас эти разборки? А потому что у нас нету родины, у нас её забрали. И поэтому это дело общественное. Тут личного ничего нету. Личное будет, когда мы придём к своему Вайн эгӀазбах шорта нах вовше бу, вовша эгӀазбах. И так далее. И тогда будем, да, какие-то личные вопросы решать там. И я надеюсь, их не будет. Они будут. Угрожать деш ю, и хӀуманаш ю, уьш вай къоман яц, уьш цигонаш ю. Шаьш къурайший бохуш, уьш къурайший яц. 100 лет они нужны были къурайшитам. Уьш къурайший балахь, шайн махкахь хӀума бац. Вукхара хӀорш хьалехкина вайна. А? Если там воюете за шариат аьлла, хӀорш шайн кочарехь дуй хӀара цигонаш. Каста неприкасаемых. Хьалехкина, чтобы избавиться от них. И они выживают вот так на нашей крови. Нам от них нужно избавиться. Да, нам нужно наших парней, девушек, наш народ беречь. Вай хаза къам ду, хьекъал долуш къам ду, мы достойны жить. Мы достойны жить. А они недостойны, соьга хаьттича. Вот такие ублюдки, вот. Им место только под землёй. Немножко это, ублюдки мало. Нет, я не говорю тем, которые мирно живут у себя, нас не донимают. Сейчас спокойно, а что? Нах суьйлуш хуьлу, мила хуьлу, цара бохуш хӀума дац. Вот. Я говорю только о тех тварях, которые вот всё время нас убивают, сюда заходят, нам угрожают, нас оскорбляют, и дуьйцу ас. Цхьа видео гайта мегар дарий шуна? А вот это, Даша, это, массера цель общая. 20 евро. Статист Макронс бохучун чӀогӀа реза вара со, единственный конце ша личку ца вахьайтинехьара. Личку вахьайтина йоцу нах бу кху чохь, ша вега вовзийта волахь вай. Вовшийн гергара нах хир ду, дайш хир ду, хьагӀ лелийна, хӀун дина хуур ду. Ну, массеран аьтто бац, цундела начало дикера Макрон бахарг дийча, ахь бохучун реза, ну, статисто аьллачун тӀехь чекхдер ду вай, Дала мукъ лахь, Дала барт цхьаъ бойла вай, вай нохчий ду, вай нохчий ма сагатдеш ду дерриш. Просто массеран вовшийн гайта йиш йолуш, боцурш бу, цӀахь берш бу, дукхахберш цӀахь ду. Кху цӀахь долу хьал ма дай, вай дукха дерг сагатдеш дерг, хьуьлла аренца верг мелла паргӀат хир ву, доьзалца дерг хир бу. Делахь массо а хӀуманах жоп дала дезаш нах бу вай, нохчий ду. Хьевзина вай шича мохашлахь гергарлонаш дукха ду вайна юкъахь, массеран вовшийн гайта йиш яц ша мила ву. ТӀаккха за секунду ша верг цхьа дош аьлла вала ца волу. Цхьа вовшийн ларамаш дика дара вай. Цхьа некъ бу вай буьйцург, вай нохчий ду. Бийла ИбрахӀим, хьан гайта? Далари вай. АллахӀ реза хуьлда оцу вистхилчунна. ХӀара видео просто гина, чӀогӀа новкъа ду, цхьаболчарна гина и кху чохь, просто до того новкъа деана суна. ХӀунда аьлча, не то, что и дара юха, и снимать деш, что цунах дозалла деш, просто. Ша лелош дерг хӀун ду, цхьа кхета а ца кхеташ дац, до того цхьа дӀабелла пал бу кхара. Хьо деш, Дела да. ДӀаяхийта. Вал, дӀаяхийта. Вал. ДӀа ма гӀерта. Аса гочу, эй. Ӏийса, хӀокхара. Ӏийса, догӀара. Иисус вуй, вуй. Гуш яцара дера. Гуш яра, Ибрахим. Гуш яра, очень грустно, грустно, Ибрахим, грустно очень. Да, хӀинца мародёрш буй во время Второй мировой войны, эцу гусаш лечуш, и велосипедаш лечуш, и гӀаьскхи мародёрш яц. Представь, и гӀаьскхи вайх бина-кх цара. И ещё те гӀаьскхи, их там какие-то журналисты снимали, успели сфоткать с гусями, с велосипедом отбирающим. А хӀара гусаш яц, кхара шаьш-шаьш снимать деш, иштта лелаш ву хӀара кӀайгаш. Иштта просто на поколение иштта шаьш дин долу мародёр дуй, и дуьтуш иштта. Но только, к сожалению, вай къоман тӀе кхуссу цара, ша йолу боьха какашка. К сожалению, хӀун ду хаьа, Ибрахим? К сожалению, самое страшное, к сожалению, хӀун ю? Не то, что тӀе кхуссий, ца кхуссий, хӀокхара леладой, а то, что мы никак не можем сделать из этого вывод. Мы снова и снова продолжаем этим заниматься. Мы делали это в 19 веке. В смысле, мы это имели в виду, частично, вот это вот 1-2% населения. Мы продолжали это в 1930-х годах, 37-х, 44-х, 90-х, 99-х и так далее. Вай доккха иза, вай дуккха вайн юкъахь и нах. И проблема. Вай шун, до цхьа Нохчийчохь шаьш массовый военное преступление ечу хенахь гӀазкхаша мародёрничать деш, сурташ ду интернет чухула лелаш, цара вортанаш тӀе а лаьцна дӀакхоьхьуш йолу и гӀазнаш, кузанаш, телевизорш, хӀара лай я, хӀара гӀазкхи лай яц, хӀара луьлаьнна кӀелахойшна лелаш йолу. ХӀорш и гӀазкхи цӀог дӀацӀандеш лелаш бу хӀорш. ХӀара Украинана тӀекхаьттарш гӀазкхи яц, Россия яц, кадыровская Чечня ю алийта, мародёрничать деш и гӀазкхи бац, чеченцы бу боху алийта гӀерташ. Иза картина отзеркаливать деш бу гӀазкхи преступленеш, хӀорш шайна тӀеяржош бу хӀорш хӀара лай. Бехк ма билла шу. 100% согласен. Самая проблема, что мы не можем это понять. Мы это иза аьлла, вукху аьлла, хӀокху аьлла, вукху аьлла, вукху аьлла. Да, мы констатировали факты, вот, зафиксировали. Мы зафиксировали факты, что вот здесь, вот здесь вот так, вот здесь вот так. 17 век, 18, 19, сегодня. Но дело в том, что мы вот зафиксировали, но мы не можем это вот взять и с этого, короче, вот теперь мы не будем этого делать. Цхьа хӀума дац кхойс. Почему-то мы всё равно, нет, да, мы всё равно это будем продолжать. Им отдана такая роль, и гӀазкхи цӀог цӀандеш дац, и била буьлуш лелабеш боцуш дац, шайн хьаоьцучул оцу хӀуманна дуьхьал, шаьш лелош йолу цӀена машенаш дуьхьал а, шаьш деш долу даккхий цӀенош дуьхьал а, и гӀазкхинаг била буьлуш лелабеш боцуш бер дӀабовллалц. И роль ю, просто гӀазкхиш хӀорш заснять бо, хӀорш бу шуна шадерг кегош беш, хӀорш ю шуна хӀорш бохуш, дӀагойтуш ю хӀорш. Папа Римский тӀехь юха нохчой бу самый жестокий бохуш. Вай цхьа 5 миллион хиллехь, сийна цӀе хила хир веш оха дуьнен тӀе дуй. Оццул кӀезиг доллушехь. ХьатӀийла, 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 аба. Два чеченца хорошо, три паника, да? Вай 5 миллион къахьоьгуш ма бу уьш. Аса-м ца дина аьлча, вак, орца хьан дара, хӀара хьан дина, жайбар дина, хӀара хьан дина, жайбар дина, дӀавала хьо, дӀавижал ахьа ма дан а ца дина бохуш, цунна дайна, иза ду-кх вайгахь дерг. 2000 где-то третьем даже меттиг со, кхуза иштта тоже Европе цига интервью а елла вахача, нохчий бу аьлла дац ца дина, 2 миллион ву бахара цара-м кхуза Европе. А йолу улица кхоччий цец а ваьлла, цхьа начале буйлагӀа нохчий ву аьлча хьайна, хьан тӀеэцча положение яра. А юха уже тайпа а, мел долу хӀуманаш дац, уже девзинера царна. Хетташ цецваьллера-кх со, дуй? ХӀунда хетта аш, хӀун доказать аса? Оццул дац ца дина, под имени нохчи ву аьлла. Кхетий хьо? Ас цундела боху, вай сиво вац 2 миллиона. Кхуза акхар уже Европе в то время сдались под нас. Иштта каждый чу ву мел дерг дачи, нохчи ву аьлла, шен представляться а деш, моменташ майла дуккха а хилла. Но тахана дерг бакъдерг дича, къаьхьа де ду. Дала собар лойла вайн, Дала аьтто бойла вайн, хӀара ца дича долуш дац шуна, валлахӀи. Дела реза хуьлда, хӀара хьайиллина, хӀара дӀаболийна болх, дӀаболийначу бахьанаш все равно лело деза вай. Дог диллина Ӏемаг дац. Дела реза хуьлда аьлла шуна. Давай, музыкальная пауза. Музыкальная пауза. ЦӀа виснарг 300 тысяч нохчи бен вац, ша кӀийна бу. Ас хьуна беана сайцана беза. Дагах лаьтта алу цхьа суй беана. Со ирсе. Хьайла прокомментировать ди. Это мне не так интересно. Мне интересно то, что село хали цхьа Турцехоша, волцанах, вай, муха, такфир. Такфир деш, массовый, массовый, впервые в 21 веке массовый такфир деш, доца. ХӀинца дӀакъевлина иза под санкциями. Мобилаш, цхьамма добавить дан мега ас хӀинца видео, видео. ДогӀуш, лелаш догӀуш. Ас голосовать царна со муха кхетар, иштта назидание яц, и юкъ йинарг, ас накъостана. Вайн нохчаш назидание яц, шайн кӀордийнарг ву иштта. Списать веш, вайна иштта назидание юкъ тӀекхуш. Страх ю кхузахь, страх, кхерамаш туьйсуш. ХӀо чохь болчара-м шаьш цӀогнах дӀахьокхуш боций хаьа царна, просто хӀо чу бой ладогӀа гӀертар болу нах буй, уьш кхерош бу уьш. Ну, ас цхьа хӀума боху, Халид, чу вай ладогӀа. И хӀора дийнахь латийла по несколько раз, и угроза яц цара, и йина йолу селхана. Дала мукъ лахь, иза до призываш, кхара нохчий бала безий боху, до Польшехь ю цхьа мудак вахийна, сотни тысяч, там, несколько тысяч, какой разница, когда тысячами нах белча, шек дӀайоцуш йолу хӀума нохчий бу цо, хӀара цӀа а йохна, хӀара яц цигахь лийре, гара яц, тумсо яц, уьш цхьаъ яц цо гӀур йолуш. Уьш цу цхьаъ цӀий Ӏанадайтина, нохчий действительно дӀавелла акхаро ю. Уьш дӀабокъу иза Россияна кӀелахь вай дита гӀерташ йолуш, хӀума ма дан гӀерташ шаьш тоткъаш ю. Цундела хӀокхара еш йолу призываш йолуш нохчийн маттахь хӀокхара дуьйцуш дерг вай, Дала мукъ лахь, эцу кефирашка, церан маттий даьккхина дӀа а гайтина, хӀара ублюдкаш шун махкахь аша тхов белла хӀорш хӀун деш ю. Российский спецслужбашна дезарг дуьйцуш, юьлла лелаш хӀара къотӀалгӀайна шун махкахь хӀун деш ю бохуш, хӀара дӀагайта хӀора нохчашна тӀехь ду. Шен къам дуй, шен ден-мерий догӀуьйтуш болу нах совцабар хӀора нохчочун тӀехь ду. ХӀокху Аллахо арабохий, пайхамар ялий, шайн цӀога ма дайа шу, цхьа Аллахо бохург деш яц аьлла, аят дӀадийца, хьадис дӀадийца, хетар цхьа Аллахо кхоьруш яц, Аллахах езаш яц уьш. Хетар просто чубойр болу, ладогӀар болу нах кхеро гӀерташ бу уьш. Оцу чохь болчарна-м шаьш тӀоххал дӀабуй хаьара царна. Хетар церан дешёвый угрозаш, хетар зударий санна юьлла лелаш угрозаш кхуьйсуш. Шун нах хилахьара, шу кхузахь хир яцара, шайн Аллахо бохуш долу шайн аяташ къобалде боху вай, шайн цӀога ма дайа боху тӀехула тӀе кортош йохур ю. Хьан юьллуш мичахь ю шу корта йохур, шу корта хьабоккхийта. Халиф, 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 савре, цхьа хӀума интересно ду суна. Представь, ди, нохчашна юкъахь, нохчашна юкъахь угрозаш кхийсар, и хӀун ду вообще? Это вот так, представь, вот, ну, вообще, как это понимать? Угрозаш кхийсар. Ас хьуна хӀара дийр дуй, важа дийр дуй, бахар, это значит, я тебе угрожаю, и ты должен испугаться и спрятаться. И нохчо кхеро гӀерташ, шайн коьртана дика вуьцу, ма могуш вац, и нохчо кхеро гӀерташ. И вообще, это, ну, как это, у нас нету этого, у нас нету такого понимания. Но откуда вот это? Будить я гӀерташ, Не, откуда он взял, короче, вот этот Абдул-Халим, Халид, там этот, и угрожает. И боху хӀун ду вообще? Смотри, угрожает боху хӀун ду вообще? Нохчаша ден дерг дийца ца дуьйцу. О, динчунна Дала гечдойла олий, дин карадойту нохчочо. Дийца ца дуьйцу ден дерг. Просто иракарам хӀиттабо, ну, дой карадойту. Кадай ша дешчо дийца ца дийцуш ду. Цхьа вывод йина ас айса, нохчо всё равно кхача ца баьлча, юхаберзар болуш боций а суна, ура бохуш, иракара хӀиттабо. Нохчочо ша деш дерг дийца ца дуьйцу, дан а дой, дӀадерзадо. Угрозаш еш нохчаш хилла а дац. Ӏарбой, суьйлий, Аллаху акбар бохуш чу а идош, нохчо иракара хӀиттабо, ну, ша цӀена волу нохчочо дой карадойту, дийца ца дуьйцу. ХӀума дагахь ма вац, вообще баттах вар ма вац, шайн тёплый диван тӀера хьала а гӀертар вац. До Ӏовдал хӀуманаш, фанатикаш, уьш маттах яха деш къамелаш ду. И ваххабиш, и гӀунянаш яц. Цара дина и ша дерг, ши ден мери дагӀар цара. Цхьаммо ма зенар бац, просто нохчий яхь ю, наивный бу, цхьа хӀума аьлча цхьа быдлано цхьа дийцаш дуй, ӀехӀало, ну, яхь бахьанехь ӀехӀало-кх. Яххьий, доьналлий, ши хӀума ду нохчашна новкъа дерг. Лай хила окончательно ца диташ дерг бе. Тела бо, и дан гӀерташ, цхьа яхьий бохуш. Ахьа ма вара гуллучам, нохчи 300 тысяч висна ма вац цу цӀена нохчи. Нохчи бу бохурш шорта бу. Нохчи кӀезиг бисна. ЛадугӀуш статистики аренца, юха хабарш дуьйцу, даже чохь а хеза нохчи аьлла. Хьо кего ладогӀа воллалц, уже шек волу хьо вуй тешар волий. Хьажа, вайн дӀадохуьйтучул тӀаьхьа цӀа даьхкича шайн-шайн родовой селашка хьал ма ца дахийтина вай лампа. До плавильный котёл яцара американский, наподобие этого колхоза шен, туда всех под одни условия воткнуть, блин, короче, цхьа ассимиляция гӀерташ, цхьа хӀуманаш лелийна цара. Фома, не помнящий родства, вырастить гӀерташ ду, из нас тоже сделать хотели. Но в силу вот военно, йийчал, яхь, ну, доьналла дуй, И долу нах шайн керара нохчалла вац ца дуьйцуш, через все эти тернии, короче, протащили вайна дӀадайна, вайна дӀагайтина. Именно вот наше последнее поколение, вот это постарших, как бы сейчас, мы, видимо, тоже где-то очень расслабились, что беспечны были настолько, что с нами вот такое смогли сотворить. Второй тӀом бац статист. Оцо жим даже бдительность, юхана хьалхам даже первый тӀом балли, дӀабаьлча, суьйла хӀинца а дух бу-кх. Со примерно вот, лула, кула, суьйла хӀинца а дух бу, нохчалла дуьйцуш, нохчи бу бохуш, вай хила кхулкх лелаш, ну, ца. Меттиг карайо-кх царна вылазка шайн дуй гайта. Зор гӀо, бдительность яц, юхина вай хьол, уже бусалба дин, чӀагӀ дин, ша вег, всё, ини, али, маши леха буьйлабелла, бдительность юхина вай чӀогӀа. Вай доверчивость, комаьршалла дуй, оцу ма ну чӀогӀа Ӏехина вай, вай цхьа хаза вистхилларг сразу даг тӀе а эций, мила вуй, хӀун дуй, даже къаьста а ца вина. Ну, тахана иштта уже и зама тӀекхаьчча-кх. Хьалха, хӀинца представь, 20 шо даьлча, хьалкхуьуш йолу поколение полностью уже цара дуьйцуш дерг с нулевого класса под русский, иштта под это подбивать беш Ӏамош. Чудуьллуш ма дуй царна садика дийнахь. Иштта сиха ховцалакх уже, всё худшее позади аьлча, впереди нислуш, иштта момент чу кхоьруш тӀекхаьччаш. Дала мукъалахь, дӀанислург ду хӀара дуй. ТӀаьхьа тӀейогӀуш поколение, тахана меттах баьккхина хӀара, ша бац иштта кагийна. Лёд тронулся. Тахана доступ ю молодёжь, хаза чохь, цӀий чохь. Цхьа 50-20 грамм цӀий Нохчийчохь делахь, оцу нохчийн дерг хьаоьцу ду аьлла дог ойла. Абак, амин, амин. Пармат вац, оцо дӀадолийна, цхьа нохчи, жим цӀий тӀадам бисахь, нохчи. Просто вай къам дӀа ца долуш, дисар долуш ду, Дала мукъалахь. ДӀадаха гӀерташ вай, ийдеш, хӀаллакдеш ду вай. Ийдеш, хӀаллакдеш ду. Со стороны болу ницкъ буй вайн тӀехь латташ болу, и тӀера дӀабалахь, и чохь и хӀуманаш лело, цхьанне вариант хир яц. Там уже будут шансы равняться, как бы. Поэтому и тӀера, и тӀегӀоттина бӀо дӀабаьлча, вайн юкъахь хӀуманаш чекхдийр ма дац, довлуьйтур ма дац нах. Статист, ас даим олуш дерг ду-кх. ХӀора дара хӀокхара нохчашна юкъахь, хьан корта йоккхур йий, хьо мичахь йий бохуш, хӀокхара боьрша доцу къамелаш до ца до. Вайна хаа ма хаьа, хӀорш йистхила яхь а ма яц. ХӀорш шайн дахарехь яхь ма яц, зикар деш, уьш дӀайолу хӀума шу баха, халха волуш волу таг вац ала, шичин мара ма яккха аьлча, мокхарна и цӀоганкӀел просто, и юьртара ара кхаччалц тӀаьхьа а цӀоганкӀел бийр беттар ма бу кхарна, шича яло мегаш шу бохуш, хӀо ши къамелаш дан буйла. ХӀета, хӀокху суьйли йий, хӀо бина хьожа, суьйли шуна гӀо деш еш, и дуьйцуш гӀазкхи ю. И нуьцкъ бу тӀе а хӀоттина, къам нохчий, къам баккъал бу, нохчий охьа а таӀийна, церан дукъ тӀе а хойшина, кхета, церан рицкъ дууш, иза тӀе хьала а яьхна латтош хӀара суьйли ю. И чуьра мостагӀа араваьлча, вай хьовсур ду-кх кхара, вайна цхьа а мировой сообщество ца оьшу, хӀорш йистхила яхь я ца яхь, хьажа лаарх суна иза дийнахь. ХӀета, и чуьра цкъа мостагӀа аравалийтахь, хӀорш цхьаъ, Аллахо хӀара боху бохуш, хӀокхара и цӀог дой а ца дой, со хьожур вара-кх, хӀорш йист хуьлу ца хуьлу. Дела воза лора хир яц, я яхьар ма яц, я хир ма яц. Халиф, обидно дерг ду, чуьрани нохчи къам ду, нохчи бу, именно нохчи. ГӀелбина кхаьрца, цхьа муха эр дара, цхьа агӀо яц, цхьа хӀара бӀо дӀабаьккхича, хӀара бӀо Баккхийми бара, и паргӀатвала хан ца ю. Борз, и хӀун ду хаьа, хьан внутренний мир, хьан дух и дӀаяккхаьча бохуш, хьо охьатаӀо, всё, кхин дан хӀума дан а дац, кхин шанс, и мо хьуна чудуьллуш дуй, всё, уже дан хӀума дац, дуьхьал, кхин уже вай дан ницкъ бац, и хьуна чудуьллу, хӀан, бу вай ницкъ, дера бу. ХӀокху ца го, 10-20 таг бохуш, память йоьлхуш миллиардами ю бохуш, уьш йоьлхуш гуш ю-кх шуна уьш. Ницкъ вай бу де, бакъдерг бу-кх вай ницкъ. Вай къоман хӀума дӀадийцар, вай хӀара вай хӀума доций, хӀара боьрша доцу, Ӏарбой хӀума тхуна юкъа ма кхехьа алар, ницкъ бу-кх вай. Вай дайши хӀума доций, хӀара дӀахаийтар. Шун нах яц а, лишма ю вай кхара. Борзина кхара уже, да, дог ойла ю цхьа, Дела, цхьа бо тӀера баьлча. Цхьа жимма паргӀат ца даккха хан ца ю-кх, и дукха телхинарг. Оцунна цхьа промежуток ца ло кхара. ХӀинца чу са дагӀа, тӀехь командо далур дац и хецан, поэтому дар мы. Лела, сон цхьа а ва, цӀахь болчаьрга цхьаммо бохуш хӀума дац цаьрга, цаьрга хӀума ала йиш яц, чохь волуш таг вац, чу ваьллина волу. Цунна упрёкаш хӀума еш яц сан. Просто хьо чу и кхандо цхьа, хӀуне шу цигахь йий, цхьа зударш карахь дуй шу, хӀуне дина цхьа ЛДП, цхьа цӀогдай олучу, цӀоган тӀохьа ву кху чохь, вообще йист хила ма яц, яра хета. Цуьнга бохуш хӀума дац. Это вайн хаьа хьал. Россияхь болчу, цӀахь болчу. Но аренца берш буй цаьрган ду сан хаттар. Это шайн дайшна тӀехӀитта ца яхьаш тахана, дӀа а лойчур Ӏаш ю, ши копеек мах бац чу боху ас. Ши копеек мах нах яц чу. Это же голубой шел дӀайолу хӀумаш ю бохуш, хӀокху аренца шаьшшана и къотӀалгӀа хӀумаш лелийта йолу шаьш тӀекхочуш Ӏела, цаьрга ца олу шайн нуьцкъ кхочуш. А ерза хьо хӀу ю вообще гнида ца олуш. Хала волург таг вац бохучу вег вуй, ша тӀекхочуш, а ерзал хьо котам, хьо йиснера хьуна иза. Хьайн Ӏумар бин Хаттаб боху таг йоцу хӀума йолчу, цига дӀаело тӀе таӀе ала деза цуьнга. Это, но не зударий хьалаьцна берзан лелитам. Иза обратно сразу вот вдогонку аьлла долу шина хӀуманна тӀе. Главный хьадис дуй, амин, обратно без поворота, юхане дӀахьажо. Да, да, и боьрша доцу пайхамарс аьлла бохуш, и боьрша доцу къамел деш верг вуй, и цхьа хӀуне дина, де хӀуне дина, иза а таг яц, хетий. Хьо и хӀума дезаш валахь, хьайна и хӀума нормально хета, дӀайоло до халат юха, дӀагӀо царна юха, таг йоцу хӀума. Это вай хӀума, вай да церан хӀума трогать деш дац тахана, и хӀума хьа а деана, иза хӀуманна тӀе йогӀуш, шу тхо дайша нах яц бохуш ю. Это оха цундела шу яц боху нах, и дохьуш яьккхина, и Ӏарбо яц. Это шу Ӏумар бин Хаттаб яц таг. Это хӀунда аьлча нехан зударий хьалаьцча берзан лелитан цо урамашко, накхош гуш. ХӀинца и петухо цхьа хӀума аьлла бохуш, тхо дайша стегарий бац бу, оха дӀаделла-кх шуна а цу Ӏумар бин Хаттабан тӀера. ДӀайоло аша тӀе, дӀагӀой, цигахь екийш, шу цигахь тӀелоцуш ма яц шу вежарш. Это шу нах йоцу де, шу нах уже хӀунда яц хаьа шуна? Шу дуьненна нах хӀунда ца хета хаьа шуна? Шайн дайшна луьйш долу идеологи защищать еш шу лелаш ю, шух цхьа да ца веш. Цхьа да веш вац шух. Цхьа да. Хала ночи цхьа кица ду-кх, яйнчу тӀаьхьено боцу дай буьйцур бу аьлла, царна хиндерг и ду. Хьой пхьармате дӀахьа, дӀадийца даг вац, цӀерачеран дийца йиш яц, аренца берша, цхьаверг кхечерг хӀокху чохь ву, ну, ца кхечу берш дуккха бу. Дела, цхьа муха пхьармате ду-кх, вай живём во тьме, чтобы ради света, аьлла. Цхьа де догӀур ду, нохчо ву аьлча, и сий ду, йо метта догӀуш. Дела мукъалахь. Хьенжа тӀаьхьено боцу дай буьйцуш церан Ӏарбой буй, шайн жизни гина а йоцург, бича юьзна хьуьлла цхьана. Бехк ма билла ша, гӀамаршкахь леллачарах шайн дай бен Ӏаш болу нах буй, цхьана хенахь эхь хеташ, цхьа зама йогӀур ю царна. Оза, хьела чуьла. А, оза яшу, да. ДӀайигӀийта. Вал, дӀайигӀийта. Вал. Амма гӀийца. Аса гоча. Ӏийса, хӀокхара. Ӏийса, догӀара. Аса, хьела чӀила. Вийлар дац цунна адамех таро. Кхетам бац цунна, судя по всему, он даже вот не понимает аморальности этого поступка, понимаешь, наоборот, кайфует от этого. Массарна хӀунда ца го теша видео? Суна а ца го. 17-й iPhone ца луш ца го. Тера ду, мы эти лохи с андроидами, бача. Сахавен, обидно, понимаешь ли, ду. ХӀинца Закаевца къамел дина йолуш, нуьйр цхьа бух тӀехь яьккхина хилла, и цхьа видео пленныйчунца, и юьйцуш хезча бен. Кара YouTube чохь случайно тӀенисвелла волу. Цунна дийнашкахь юьйцуш хезнера суна. Иза цхьа бутт, ши бутт герга хан хилла цунна. И цул тӀаьхьа вайлаш хьокху со вана, и нах мича бовла те, бовла, ваша, хӀокху бесконечно пленна белахь, мичча белахь. Разница яц, шаьш нохчий бу олу цара, царна церан лелар, оцу сигеркаш тӀе беттал да, суна хетара. Иштта метте суна нисвелча, со сигерк богӀа, я ом ца юуш, велла дӀавар вара-кх со. Оцу сигеркаш тӀе еттало, мусульманин олу я мусульманин юха цхьа хӀун яа дина, Коран что говорит, не убивать, цхьа хӀумаш дуьйцу, юха цхьа бизнес ши, цхьа хӀун дина, цхьа отмазка лан гӀерта вукхо, юха раз, раз, олу факторш хьала вахьа ма вукхо, шадерг заранее уже хаа ма хаьа. Оцу камера хьалха ша ваха хаа вала, хӀара хӀун дахьаш веана, мичара веана, муха веана. Цхьа вообще эхь ца хета оцу нахана уьш, уьш чекхбовлуш бац уьш. Уьш плен ца баханчарна юкъахь а ма буй уьш, вайна гуш берш, плен бахана берш бен ма бац. Эфире воккхуш вац. Там дуьхьал баьллаш бу хьуна. И ду. Просто вот эти вот, которых они вытаскивают, это которые согласились. Там 99% не согласны, и они прячутся. Цара ца догӀу иза, ца хаьа суна, каким-то образом согласились они на это интервью. И 90 биса ца буьйцург пленехь, нохчий берш биса ца буьйцург. Ну, ахьа ма боху, 90% чохь интервью лучарна юкъахь, юха 90 лоххой. Ну, настолько бита ца буьту нохчо ву боху цу юкъахь. Что-то тут тёмная история, если честно сказать. Ну, как это так? Ца элементарно просто на себе поставьте, гӀог ма вац цига, именно оцу хӀуманна сомневаться до-кх ас, оцу нохчий бу аьлла, кхетий? И это вытаскивать. По-любому, кхечу спецслужбаш болх беш нах бу хӀокхуш, однозначно, хӀунда аьлча цхьа гарантия ца хилча, вахар ма вац, ларда волуш, да, вот цхьа. Дебил, я не видел, нохчий кегий болуш а. Изначально иштта цу тӀе хьавогӀуш со цӀена нохчий аьтта ца нисло-кх оцу хӀуманна юкъахь. Со первый тахана доличахьана бой. Ас цхьа дукха вайлина шина цу вывод иштта веана со. Юха Турп Милор Альберт ма аьлла, 90 бо, ну, 90 чохь нохчи ву аьлла цара, вуьча а вац. Телевизор чохь ву баха, нохчи хуьйцуш бу, пиро арабохуш а бу. И цу юкъахь оправдание кара ца йоккху суна. Цхьа а вывод яц, дукха ойла йина аса цу хӀуманна. Именно нохчий бех-бехаш тӀекхуссуьйтуш цхьа агӀо хир ю-кх иза, суна ца. Да, да, это очевидно. Просто очевидно хӀума ду. Тут задумываться даже не надо. Хьагуш очевидно хӀума ду, вайн бех дан, дуьненна хьалха, на английский, на языке переводить еш гойтуш ма ю цара, на весь мир транслировать еш ю цара. Не только на русскоязычное или Украину, вообще. А чем они шантажируют их? Они ж чем-то шантажируют? Шантаж ма ю цигахь, получается. Не шантажируют, это, по-моему, может быть, работники, не обязательно шантажировать там. Хьо дӀа списать веш, цхьа жима хьало теми ца ло, цхьа шайн списать вечу хенахь, иштта йо подставить вай. Там есть такие, которых надо выбрасывать. ХӀинца бечу тӀехь уьш шайна юкъахь яьхна, цхьа случайно, WhatsApp чухула дӀасакхийсина, нахала ма йолу и телефон чухула, хӀума ду, дукха ма гиний хӀума шу. Да, да, дураки, очевидно, что они это... Интервьюш йоцурш, вай бац баьхча, бан ма буй и нах, вай да, вай луъург. Юьртара ара а ца бовлуш, цкъа а даже гӀала мичахь ю, минут мичахь ю ца хиъна нах ма бу. Возьми его, выпусти. Массо а кертахь буц уьш болу-кх уьстагӀахь дӀахаьтташ. А цхьаберг шен дозалла дехьа а ца бовлуш бежа, там разница ма ю уьстагӀашна юкъахь. Вот и алийта хаьа, чорах со хьоьга. Дуккха дуьйна да, аьлча цхьаболчарна, цхьа дош ду цигахь олуш, цхьаволчун харц ша, цхьа юьртара волчун сий тӀекхийча санна хета, юьртара нах всю жизнь аренца шабашкахь шайн доьналла гойтуш лелла а бу, кхин а ду, ну, хӀорш цхьа категори ю-кх, оцу шайн юьртахь а, цара къайлаха гӀуллакх шайн. Кхаччалц берш, даже 80-х год берш, ша верг аренца лелла, шабашкахь лелла бу. Оцу вай санна, цхьа тӀаьхье санна йолу гадаш яц, вай ду опасный, арахеца. Вайн лела а ца, да вай чохь лела а ца хиъча, вайн арахь лела мича хуур ду данный момент, вай чохь лела а ца хиъча. Оха Европехь дукха нах гина-кх суна. Шайн жизнехь гӀалахь хилаза, оха Европе баха новкъа бовлуш, во первый раз вокзале кхаьбна, оцу поезд Грозныйра арабовлуш, шайн семьяйца вокзале бахана. Первый раз гӀалахь хилла шаьш бохуш. Ма ду, дахнарг дуй, граница яц иштта аравалар. Тахана изолированно бу, хьалха арми вахчи, те при коммунизме. Долу къам нислара цигахь. И ты уже знал каждый, церан гӀиллакхаш дерг, кхидерг, ты изучал их. ТӀаккха аса дӀа СССР юха ма йоьхний, уже вай арми дуьгуш децара юха уже. Эца хьо араволуш ца хилча, ты не узнаёшь, хӀунца олуш Ӏехабан атта ду, 1500 маьждигаш ду. Цу чу вахча, цара воккху маж Ӏа а хецна, воккхачо аьлла, вай кегий долчара, всё равно баккхийчарна юкъа лелаш иштта нислара-кх, старался баккхийчарна юкъа, царна от них узнавал. А кхера иштта воккха хилча, цо бакъдерг дийцон аьлла, иштта закладывать деш ду царна дуй. Цхьа а хӀума ховш дац царна, грамоте дешар дац ларде, хочешь пошёл, не пошёл, при коммунизме хьо школе ца вийча, собрание, спрос, ответственность чер цхьа араваьлча уже ара а ваьлла, массо а институте поступить дан воьдий, и узнавали этот мир, дуй, изучали Россию, по крайней мере. И юха, и резко вайн хӀума а хилла, период цхьа полностью изолированный яьккхина хан ю иза. И школаш ца хилла, кхега ца хилла. И тахана, ма боххура, юьртара цо гӀала ца воьдучу къа а вевлла, дӀабохуш бу. Иза иштта тӀедогӀуш ду-кх иза, обратно каменный век заталкивает, дуй. Ваьлла шуна со. Амма соьга аьшпаш буттур бац, хьалха арми ца волуш стаг ца хетар. Афганехь, десант юкъахь, ва да вай, ва нанга, нохчий, до того дозалла долуш нах дара вай. Ну, цу хенахь жизни гӀала газа нах бара, ва да вай, Афганистане боьлхуш. Цу Афганистанехь бусалба нах буй, и хӀорш дуй, понятие яцара, ну, армехь ца хилла стаг ца хеташ. До 80-х годов хьадеана ду-кх и даже, 80-й бершам, кхиъна бац. Ирма, хилларг ца хеташ хан дагахь суна. Хана эрс, дела эрс, цу тӀехь харц вац хӀокху. Цхьа явно институт цхьа поступить ца динарг обязательно воьдуш вара-кх цига, обязаловка, ма бохура, арми ца хилча, саг ца хеташ, иштта положение яра хӀетахь. Дохуш долу ара. Иштта хӀокху чохь динах кхаьрдаш оццул Ӏаш йолу тоба, иза цхьа Делан оьгӀазло тӀе ца яхча йиш йоцуш тоба ю, тӀаккха цу тобанехь Ӏен бакъо яц. И Абу Малика шуна такфир а дина, ша дан дохуш долу ара а ваьлла дӀавахана. ТӀаккха со кху чу, бакъдерг дийцича, иштта хьоьга и дӀа а олуш шуьга, шу, ИбрахӀим Никархой, хьо антитеррорий, Абу Теслай, Байсангурий, QQ аьлларг. Шу кафирш ду шуна, шу кафирш ду, шу муртадаш ду. Ша волу нохчи ву тӀаккха кафир. Хьо мила ву те жо, хьо Индехь хилла. Масала, Тесла мичахь ву, хезаш ма вац, Тесла хӀума-м дац те. Тесла шен кафир вала тӀе лаьцна тӀаккха шу. Ша волу нохчи ву кафир, мила ву, Индера веана ву тӀаккха. Представь, деши нохчийн юкъа, нохчийн юкъа дахе, нохчийн юкъа дахийтина, губин лаьцна ду вай, короче. Хьо кафир ву. И боху хӀун ду вообще кафир? Нохчийн юкъа вообще къамел ду вообще кафир, ца кафир. ХӀун къамел ду вообще? Это что такое? ХӀун понятие шу иш, хӀун термин ю, мичара яьлла иза? Нохчийн юкъа вообще догӀуш дуй, вообще и что такое это? Так, хьо кафир ву, и чё теперь? Ну, ты, короче, сказал другому кафир, и чё теперь? Вукхара хӀун дан деза цуьнца? И опустить во вес, унизить во вес. И уже, ну, уже и тунваш вац, и нуца вац, и уже ваша вац, шича вац, и вуй къамел вообще. Ничего себе! Кефирам та асан, и царна кефир хир яцар. Кефир молуш царна эхир заме волу. Царна ша шу боху ца кефир хӀу ю ца. Жизни кефир гинна бац. Амма главное, боху, ша век кефиршна юкъахь Ӏаш а ву-кх. Цхьаъ. И ду-кх, и ду-кх, и ша дерг. Кефиршна юкъахь Ӏаш бу-кх уьш. Кефирш юкъахь марш ма ду, социал ю, медицина ю, школа ю, детский сад ю, возможность ю, хьайн лаахь деша, хьайн лаахь болх бан, развивайся, сколько влезет, во все стороны. Зависит от на какой степени твоя лень. Ну, и юкъахь ваха а ховшийна, всеми этими благами пользоваться здесь, кефирскими. И ещё надо кефиром голову рубить, это шизофрения, это ж противоречие. Это вообще или сверхнаглость, просто бесчеловечная наглость, или просто тупая шизофрения, противоречие. Студент, вай цӀера кефирм дӀаяьккхина цара кефиршицан. Ша век кефирш юкъахь ву, цӀахь хьалха санна кефирм дац хӀинца. Не, там дело в том, что дин дац, цо боху и де. Цо боху, иштта хила боху, цо боху иза. Дино хӀун, Дала хӀун, балла ма бу, хьайн ма бу корта, Дала хьуна балла бу. Вот тебе единственный экземпляр для тебя, аьлла, хьуна балла бу корта. Хьамма а хӀума баха, аса корта хьакъал хьалалата, так, хӀара Ӏаьржа ду, хӀара кӀай ду, хӀара къиза ду, хӀара хаза ду, хӀара комарш ду, хӀара маттаза ду. Иштта хьайн понимание, хьайн мозг айхьа развиваться йича, хьайн мораль, не мораль, вообще так, животных, на уровне животных бис ма бис вай. Ну, хьо уже кафирский хӀумаш дуьйцуш ву с точки зрения. Кафирский он, шайн цара хӀума баха. Не, не, не. Цара дино хӀун боху, Къуръано хӀун боху, хадис хӀун боху, иштта боху. Иштта боху, иштта, короче, кафирш кортош дӀабаха беза, цаьрца Ӏама эгар дац баха. Но если у тебя плохо, вот, ну, ты не совсем хорошо себя чувствуешь там финансово, физически, керста нахана, хьуна куьг кховдийний, хьан ийса деза. Ты должен принять и, ну, вроде воспользоваться этим. Хьо кога бан хӀоьттина, вот когда ты станешь на ноги, цигахь, короче, ахь хӀун ала деза. А, всё? Со Ӏана, со, короче, хӀума яц, хьо кафир ю, со оьшуш а вац, короче, ас хьо, со корта боккхур бу. Иштта идеология. Когда тебе плохо, ты пользуешься, когда тебе хорошо, ты голову рубишь. Иштта цигахь. Идеологиш миллион ю разные. Идеологиш хӀун яла корта хьайниг ма бай, эца Дала балла ма бай хьуна. И корта хьалатта, вот в чём твоя задача, вот к чему мы должны этих людей призывать. Эй, собственной головой откиньте страхи, догмы, шоры с глаз снимите, кругозор не ограничивайте себе страхами, догмами какими-то просто. Шайн анализ и продолжайте. Кхера ма кхера. Когда мы слабые, мы принимаем помощь от мушриков и от немусульман. Так пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, принимал. Не то, что он в Мекку заходил, когда был слабый, он от мушрика защиту взял. Он его иджар делал, он сказал: «Вот этот человек под моей защитой, попробуй, кто-то тронет. Со мной дело будет». Это мушрик был. Вот так, когда были слабые. Когда стали мусульмане сильные, пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, когда мушрики предлагали помощь ради трофеев, он сказал: «Нам не нужна помощь от мушриков». Когда мы слабые, мы Нохчашкахь долу хьал всем не уважить, но нам надо ду-кх. Не-не, другой лозунг. Нужно максимально постараться, чтобы всем выжить. И всё по-человечески, по-здравому раскидать как нужно. ДӀаберш вам, соответственно, выживать, это деш бар просто. Вай ара ца довлахь хьоьца, ала юкъера хьал ца довлахь, вай уже кхачалуш лаьтта, тера-мера дац вайнаг. У нас плачевная ситуация, страшная. Нохчалла. Къонахий. Нохчалла. Къонахий. Дахчийна болат сатто а, хадо а атта ду царел. Амалца, аматца карор дац гӀалат. Уггар а сийлахь дерг шайн сий ду церан. Нохчийн гуттар а комаьрша, мерза, цаьргара гӀиллакх а доккхур дац ахь. Ткъа атта меттах Ӏов синпхене мерзаш. Къамелехь хьо церан вад лардеш вацахь. Нохчаша тешнабехк кӀиллол лору. Тешнабехк бан йиш ю шаьш теш воцчо. Къийсамехь шайн дахар дӀалур дац дорах. Кхерамехь лоьхур дац юханехьа гечо. Бакъ нохчо чуьнгара узар ца боккхуш, тӀулге а хьоьхуьйтур бу шийла мохь. Цхьа тӀадам бӀаьргех бӀаьрхи ца доккхуш, тӀадамашца дерриг цӀий хоьцур ду ахь. Машаре наб еш ю батта чохь шаьлта. Хазахета дуьллур дац цунна тӀе ка. Баттара схьаяккхахь, хьуна хаарх дан, атта дац и йижо шен метта дӀа. Вухур вац нохчийн кӀант стигала тӀе елхарх, латтанаш бухдийларх кхералур вац. Вай латтам додур ду когаш кӀелхьара, халонехь и нохчо вухам вер вац. Котаман ност кагйина даьлла дов дерзо, охӀла боцу нах бовла, дуьненна а девзачу нохчийн къоман орамаш талла. Цаьрга ца лало нохчийн доьналла, яхь, сий, синмашо, къинхетам, тешам, деган цӀеналла, къонахалла, стогалла, эхь-бехк, ийман, турпалалла. Цхьанна а ца веза шел тоьлларг. Ша дуьне мел лаьтта вахарх, ша цунна топ кхоссал герга кхочур воций хиъча-м, муххале а. Нохчех кхета уггаре а хьалха къонах хила веза, бийца дай а болуш, яккха цӀе а йолуш, къонах. Чеченцы, они и к моменту прихода русских имели длительный опыт обороны. Скажем, туда ходил крымский Гирей, да, при Екатерине. Он там сломал себе голову, потерял огромные силы, и после этого Крым попал в руки Санкт-Петербурга уже как бы тёпленьким. Вот, до этого туда ходили ногайцы. После этого ногайцы были разгромлены, потому что они тоже потеряли большие силы. Вот, там жесточайшая, страшная резня была во время монгол. То есть Чечня, она как бы была камнем преткновения для очень многих, не только России. Чеченцы, они, если не изменяет память, где-то около 15 или 14 века, они уничтожили свой феодальный класс, и к ним бежали, именно к чеченцам, бежали от кабардинских князей их крепостные, которые находили там свободу. Они давали возможность там селиться. И из Дагестана, от дагестанских князей, от аварских князей тоже бежали. Как бы Чечня была своеобразной такой сечью, куда бежали люди, которые не хотели быть рабами. Шамил хала волуш гойту, халифа хаза хала волу. Может, боятся они, может, что. Я Юсуп шайна прописать ван ма гӀерта. Юсуп шух цӀена ву шуна. Может, обещают тут. За Ӏумар бен Хаттаб петух яц, цо хӀорш тегри бац боху хӀинца, не то что къонахий ма дуьйцур дац, вообще тегри бац бохуш. Мож яц цхьаьний, мож а ма яц цхьаьний. Вот. А вы... Три врага в мире есть. Коммунисты, евреи и журналисты. Вот они мучают нас всех, мучают, замучили, обманывают. Америка враг, Америка враг. США враг, Канада враг. Ну, вот. А вы мирные дети, они бомбят вас. Негодяи они. Вай ма дика а ву иза. Салам алейкум, ингуши, баьхнарг ву-кх. Ну. Ингушетин нохчий чу дӀакъаьстина аьлла, шаьш царна чуетта буьйлабале Ельцин Ингушети ван. Она нашла отклик после твоего опровержения? Кхетам беш объяснять деш, цхьа хӀума элира ахь цунна, мол, Ахьмад иштта шариат тӀехь вуй, бусулба Сан исламе дара хаттар ду, оцу Абу Ӏумаре царна цу шина тӀаьхьара хир долуш долчу къамелехь, мо шух тӀехь дӀадерзадой вай шимма алалц, оцу ладоьгӀна ас, бух дисина долуш долчу къамеле ладоьгӀна дац аса. Но аса къамел тӀекхаччалц оцу юкъа маситтаза а, хӀокху исламца дена, кху дан иза юха. Ву делла долуш долчу хаттар тӀера вукху Абу Ӏумарца хьахадо иза. И правительство дена, Чараев изгнание дена, боятся дена говорить, шариат хӀотта лаьа бохуш долу хӀума, ала кхоьру уьш бохуш долу хӀума. Иза, и иштта и цо юха-юха, юха-юха дена, и хӀун маслаӀат долуш олуш ду те цо, и интересно дара суна и хаттар дай. Ислам. Ха, всё, ладугӀуш. Всё, кхетта. Иза, в принципе, маслаӀатан дуьхьал долуш ду бохург дуй хьан, ца кхийтира хӀунца? Вот этот момент мне объясни. Не, маслаӀатан дуьхьал долуш аьлла ца бара аса, хӀун маслаӀат долуш, вот с каким умыслом дена бохуш ду ахьа иза, хӀоьттира аса вайга. Аха, кхетта. Ну, иза оцу эфир чохь аьлла ду и хӀума, до этого целая статья язина аса в ответ на вот эту статью, если завтра шариат. Цу тӀехь проговорить дина аса и хӀума, иза цхьа прикрытый хӀума дац, и открыто баьхна дуй, что шариат деза тхуна аьлла, дӀаала нахага, именно вай нах буй, вай къам дуй, цу нахага дӀаала. И цӀа бахана, тӀом бина, цхьа тӀом бина, хьаяккха езаш ма яй и меттиг. Мы все прекрасно понимаем, гӀазкхий цигара шаьш дӀагӀур бац. Да, в идеале было бы очень классно, если бы все они вот оттуда ушли, и мы мирно, без крови, без насилия пришли в свои дома. Но по прогнозам, скорее всего, иштта ца хила там будет. Скорее всего, нам придётся воевать. И сотни и тысячи наших ребят, молодых людей должны будут погибнуть в этой борьбе за нашу деоккупацию. Ас бах, кто будет воевать, бах ас? Вай цӀахь тахана ара а буьйлуш, оцу менташна тӀе а бетталуш, арш детташ, урс а тухуш, цуьнан герз хьадаккха гӀерташ, дезаш йолу тахана современная молодёжь юй, посмотрите, сколько им лет. 18, 20, 22, 23, там максимум 25 лет, аьлла бу шуна. Ичкерийчаш буй уьш? Вот в этом, на 92-м году йолуш Конституция тӀехь лаьтта лаьтташ ичкерийчаш буй уьш? Бац, этте бац. Мы все это прекрасно понимаем. Эмиратчикаш буй уьш? Дукха берш эмиратчикаш бац, они более глобально смотрят на этот мир. Цу нахаца шу хӀун къамел дан дохку бах ас? Это и есть наша молодёжь, которая сегодня либо будет бороться, либо будет стоять в стране. Другой молодёжи у нас нет. Какими силами вы собираетесь, Ахмедик ба, Ханга ба, сегодня отстаивать и бороться за независимость? Та старая гвардия, она половина уже перебита. Большинство оставшихся либо раненые, либо у них какие-то проблемы, другие просто ушли в тень и так далее. ПӀелгаш тӀехь багарбаллал бен бац ичкерийские старые гвардии, которые вышли сегодня и где-то там готовы бороться и так далее. Основная масса нашей молодёжи стоит на религиозных, глубоких религиозных убеждениях. Пассионарная молодёжь ю у нас. ТӀаккха оцу нахага аша тхуна шариӀат деза аьлла, цу нахага билгал отта ца дуьлий, яза а дина, гарантиш йина. Оха, мы, правительство Ичкерии, даём гарантии, что после деоккупации оха дин ислам бен къобал дийр дац, шариӀат бен дӀахӀоттор дац, цхьа а демократия, западный типа демократия, хӀумма тхуна хир яц аьлла, аша царна билгал дихкина, яза а дина, печать тоьхна, опубликовать дина, аша и отта ца дуьлий, шун тӀехь уьш хӀуьттур бац боху вай. А если не будет у вас поддержки, у вас бохург, шу дӀатоьттуш бохуш дац шуна аса, хӀунда аьлча шун поддержка ца хилахь. Тхуна хир яц и поддержка, цхьана ден хир яц, мы же в одной лодке сегодня сидим. Но вы, как отдельное правительство, шун и поддержка ца хилахь, ничего вы не сможете сделать боху вай. Вот как мы сидели без ничего, так и будем сидеть. И нах, и молодёжь дӀа ма тетта боху вай вот этими разговорами, демократия бохуш, юх-юх дуьйцуш, юх-юх дуьйцуш. ТӀаккха и нахага оха, хӀинца Шамал са боху шуна. ХӀинца и статья яздинчу хенахь, хӀинца Албаков Шамилга хатта мегар ду шуна. Если завтра шариӀат аьлча, ас боху цуьнга, хӀара хӀун хета хьуна аьлча. Оцун дешнаш ду шу. Телефонца мы созвонились, он говорит, антиисламский характер йолуш статья ю и боху Шамал Албаковс. Ас боху, и санна йолу статья шайн канал тӀехь публиковать муха йо аша боху ас. И ша вистхир ву там туда-туда, баьхна, баьхна, но ничего не получилось. И есть люди, которые говорят, ха-ха, и статья хила еза, потому что вай напрямую шариӀат деза вайна алахь, Запада вайна санкцеш толур ю, вайна дуьхьал бер бу и так далее, и так далее. И дуй ас бохуш ду, кхера бохуш ду. ХӀунда дуй? Сказать прямо, тхуна шариӀат деза аьлла. Вай Западаца дистхи ма хила ма ца боху, и цаьрца къамелаш ма де ца боху, цаьрца партнёрство, цаьрца союзничество ма леле ца боху. Украинехь болу тӀемало цигара дӀабаха а ца боху. Просто нахана успокоить бе боху вай, вай молодёжь успокоить е боху вай. Шаьш мича гӀур ду, хӀун дийр ду ца хууш Ӏаш бу уьш. Их легко сегодня использовать, такую пассионарную молодёжь, в других целях. ГӀазкхий ма бу болх беш, ФСБшникаш ма бу болх беш, вайна хаа ма хаьа. Раз цо цхьа ши группа хьа а кхоллий цара безымянный, короче, Ӏайра байракхаш ялахь, цхьа кхин йолу байракхаш, кӀай байракхаш чу а тухий, тхо, короче, шариӀат деза олий, молодёжь цу чу хьагулло, и потом они им говорят: это сделай, то сделай, то сделай, олий, шайн результаташ ду цхьа. Вайна хаа ма хаьа и моменташ. Но если вы отторгаете от себя молодёжь вот такими абсолютно необдуманными разговорами, вы останетесь сами, боху ас, вот как голый король где-то вот в чистом поле, да, мать твою, в шалаше они плыли, король и герцог, сами себя королём и герцогом назвали, ши мошенник вара, иштта, короче, Ӏийр ду шу, шу мошенникаш ду бохург дац, но без какой-либо народной поддержки вы будете сами по себе. И итог какой? Отсутствие деоккупации, отсутствие становления нашего государства, отсутствие какой-то свободы и независимости. Только потому, что вы вот не смогли вот этот поменять свою риторику, просто подправить её. Кхин хӀума ца боху ас. Дехам дуьйцу ас, къинтӀера довлаш ас, дехам дийца ваьлла. Хенах жоп хилар йо? КъинтӀера довлаш, бехк ма биллаш, делахь баккхийнаш бу кху чохь, дукха-м нийса тховса. Цуьнга ладоьгӀча, Ӏарбош, суьйлаш, гӀазкхиш, къуьйсуш ду вай, массо а шайниг чу а дуьллуш. Иза чохь кегий нах болчарна, кхечарна, шаьш бисинчохь валийча кхетар бу сох. И шиш аьлла, ас цхьа хӀума аьлла, и ма-дарра, цунна маьӀна дӀаала ца гӀера суна, но вай тӀелаьцча, и вай нохчийн хӀума дац шуна. Иштта оцу наха цхьа а я нохчий боцуш, я гӀалгӀай боцуш, я суьйлий боцуш наха вайна юкъадоьллина дина хӀумаш ду уьш. Просто вай нохчаш дина аьлча, вайна тӀехь нохчий бу бохучара дина аьлча, атта дуй, дика дуй, но нохчаш дина аьлла, вайна тӀе а ца кхуллича цӀе. Оцу хӀуманах ларлуш, вай нохчалла дӀакхехьа, вай кхачалуш ду, кхачадан гӀерташ бохкуш бу. Дала собар, доьналла, маршо а лойла вайна, къинтӀера довла со дукха-м. Делахь, сайн чохь кегий нах болу дела, нохчичо дина аьлча, цара кхана Ӏуьйранна, цара а тӀаьхьара тӀаьхьена дуьйцур долу дела, нохчичо ца дина, цхьа ма-хуьллу, ма-дарра ала деза, кхин нохчий бу бохучара дина аьлла. И хӀума дуй, вайна тӀехь дисиш йолуш дац, кхин. Кхана тӀекхуьучу чӀогӀарна а яхь дуй, гӀазкхиш, суьйлаш вайна хӀетта дуьйцур долуш дуй, вайна тӀе ца лаца хьовса деза-кх. КъинтӀера довла. Шек ма вала. Дийцарна ладугӀуш Ӏийр ву со. Хазан, шек ма вала. Кхана вайн паргӀат довлчарна, ша вайга дӀахаьччарна любой, вайн цхьаьна кхетарар маза санна, быстро найдём, кто, что, откуда, корни, где, зачем, почему. Это не проблема, это вопрос возможностей. Сегодня у нас их нет, но да, мол, они будут, рано или поздно. Она нашла отклик после того, как ты опровержение сделал? И какой отклик был? Это убрали, исправили? Мою статью опубликовали на том же государственном канале в качестве альтернативного мнения. Я считаю, это очень смелый шаг, это беспристрастный шаг. Я даже поблагодарил у себя за это в телеграм-канале. Это говорит о том, что люди не боятся как бы альтернативного мнения, что они его принимают как возможное, могут с ним не согласиться, но они его как минимум принимают и дают ему площадку для того, чтобы оно было озвучено. Это очень хорошо, и, как по мне, это достойно уважения. Что касается их статьи, Этого я не знал. Да, статья вчера, мне кажется, на следующий же день они ее опубликовали, как я это сделал. Не, в тот же день. И, кстати, они это сделали не потому, что я попросил или кто-то там это попросил, они сами проявили инициативу и сделали. И их статья называлась «Есть ли завтра шариат?». Ты эту статью читал, там говорится, там приводятся примеры, что вот во времена имамата Шамиля, Ичкерии и ИГИЛа совершались различные преступления в отношении мирных людей, что власть имущие использовали свое высокое положение для того, чтобы совершать эти преступления, и затем, чтобы избегать наказания, потому что они власть имели, и никто их за это не наказывал. И в этой статье они говорят, что это несет шариат. Вот так это представлено, что шариат сам в себе несет такую несправедливость. И я это подробно объяснил, почему я с этим не согласен, почему я считаю эту статью антиисламской. Но здесь я должен отметить, что в закаевской структуре власти люди различного толка, различных взглядов. Люди, в основном они на общей позиции, они на исламе, они на шариате. Но они очень сильно боятся, это мое убежденное мнение, к которому я пришел, что о них скажут другие, вот Запад что скажет. Они говорят, что Россия на нас навешала ярлыки террористов, что Россия во всем мире нас представила как террористов, и Запад это проглотил, и Запад ей поверил. И если, говорят они, мы будем говорить то же самое, употреблять слово «исламское государство», как это делал ИГИЛ и так далее, нас автоматически будут ассоциировать с этим, и любые наши попытки деоккупировать нашу территорию либо заручиться поддержкой других стран будут автоматически блокироваться, потому что нас будут считать радикалами и так далее. И поэтому они говорят, нужно нам разговаривать на их языке и употреблять слово «демократия», то есть то, что им понятно, те термины, которые им понятны. При этом мы, говорят они, стоим на Коране, на Сунне, 2002 год, Низам, где четко все прописано и так далее и тому подобное. И все, что они сейчас вот делают, то, что людей от них отвращает, это именно причина этого страха, что они боятся, что их назовут радикалами. И я им говорю, если, допустим, какое-то государство, которое претендовало на шариат в прошлом, совершало преступление, как ты это сейчас сказал, и мы сейчас не будем поддавать этому сомнению, да, совершали, да, допустим, то можем ли мы сегодня говорить, что шариатское государство, оно в принципе плохое? Нет. Это все равно, что завтра, допустим, приходит к власти Навальный, который говорит: вот Россия демократическая страна была, Путин совершал преступления, людей сажали, извиняюсь, насиловали в тюрьмах швабрами. Поэтому мы не можем строить демократическое государство, потому что слово «демократия» уже дискредитировано. И мы должны строить что-то другое. Как это будет? Люди его пошлют к чертям собачьим, скажут, какое, при чем здесь это? Они скажут, что то, что делал Путин, не было истинной демократией, а мы должны строить истинную демократию. И мы то же самое говорим. То, что было раньше, если было совершаемо преступление, это не был стопроцентно чистый шариат, это там был беспредел. В Ичкерии похищали людей массово, чтобы для выкупа. Бизнесменов похищали. Так, в Ичкерии, смотри, объявить шариат и практиковать шариат — это разные вещи. Алле, вай ислам, Андел да гӀо хьайн шариат царна цхьана Бедуистане, да гӀо хьайн цигахь леладе хьайн мел деза шариат. Хьо тхона а ца деза, тхоге а ца гӀерташ. Тхона лахьа ца лахьа тӀедолла гӀерташ ма вац хьо тхона. Не, цхуй, ца до, цхьа нохчий бохуш болу, цхьа хӀуманаш юй, хӀун ю ца хууш йолу. Уьш бу нохчий сагатдеш, нохчий сагатдеш, представь, деш. На чеченском горбу в рай хотят заехать, понял? Нохчочу хатта хӀума а дац, лахьа ца лахьа шариат хӀоттор ду шуна. Хьо мила ву вообще, эй? Цу яхкелла вай бийца дай болуш буй ца хаьа, объединение чеченцев. И на какой платформе они могут объединиться? И можно ли вообще сегодня вести диалог и так далее с той же закаевской стороной или там с джамбулатовской стороной, если даже они боятся говорить о шариате публично, но при этом мы видим, что они стоят на шариатских основах. Я думаю, пора, если мы чеченский вопрос берем, да-да, пора, если они мне говорят, что я дагестанец, зачем в чеченские дела вмешиваюсь, ты хотя бы, у тебя, ты чеченец, ты чеченец? Да, да, да. Тебе, но я всё равно тоже самый лучший, у меня мать ингушка. Не чисто чеченец. Ну, это ничего не меняет суть, что ты чеченец. Я, например, я проповедую же всем, ну, всем кавказцам, даже СНГ, ну, я же не говорю, что моя проповедь или то, что я по исламу, по Корану, Сунне говорю, это касается только дагестанцев, а другим не касается. В первую очередь, ислам, я думаю, надо, чтобы, во-первых, подключились новые поколения, те, кто в военно-политическую тему влезет. Плохо, что только одни и те же люди в этой теме работают. Ты не думаешь, пора, что свежая кровь нужна в этом политическом пространстве среди чеченцев? Но свежая кровь может быть, свежие. Но при этом, то есть, я говорю, нужно ли вырезать старые деревья, которые плодоносят? Нет, не нужно вырезать. Просто вот этим старым группам не хватает активности, не хватает мобильности, не хватает энтузиазма, не хватает энергии. Ну, чуть-чуть протухли они, затухли. Ну, у них и сил не хватает, людей не хватает, специалистов не хватает. Нужна какая-то новая инициативная группа, нужна молодежная. Может быть, это не среди них будут и ветераны, кто им советы правильно будут давать, то есть консультировать. Нужны новые силы, нужны новые, какие-то новые идейные люди нужны. Это уже не хватает. Брат, то, что люди боятся чего? Вот раз они, люди что говорят? Если вот эти предводители боятся говорить о шариате, и там, хотя стоят на нем, но при этом, так сказать, пытаются вот говорить на языке Запада, употребляя слово демократия, при этом в сердце убеждены, что они вот на этом стоят. Как мне сказал Ахмад Закаев при личном с ним разговоре, он сказал мне, вот это Коран и Сунна, то, что вот Чечня стоит на этом, да, Низам 2002 года, я ему читаю эту поправку и говорю: ты стоишь на этом? Клянусь Аллахом, он мне говорит, тот, кто на этом не стоит, он говорит, с возмущением, он же даже не мусульманин, он мне говорит с таким возмущением. И теперь, смотри, учитывая вот эти моменты, Джамбулат Сулейманов там, или Ахмед Закаев, они наши братья в исламе, или они все-таки нерукопожатные люди, с которыми нельзя общаться? Смотри, на самом деле есть слова куфра, есть слова, которые выводят из ислама, и есть хукм конкретного человека. Это разные вещи. Даже если они говорят основы, например, Му'тасим, халифа, он говорил, что Коран созданный. А имам Ахмад говорил, тот, кто скажет, что Коран создан, он кафир, он неверный. Кто сказал, что Коран это калямуллах, это калам Аллаха, и он вечный. Если кто скажет, что калямуллах это созданное, этот человек кафир. Халифа это говорил, его вазир Ибн Абдулваххаб говорил. Не только говорил, он заставлял говорить всех кадиев, всех имамов, и кто это не говорил, снимал и наказывал. Имам Ахмада в том числе наказали, ты знаешь. Но имам Ахмад не вынес такфир решение. И сказать слова куфра, это одно, и мы называем куфра. И решение конкретного человека другое. И если опять его намерение, его И на какой платформе они могут объединиться? И можно ли вообще сегодня вести диалог? Что сегодня нужно для объединения чеченцев? И на какой платформе они могут объединиться? И можно ли вообще сегодня вести диалог и так далее с той же закаевской стороной или там с джамбулатовской стороной, если даже они боятся говорить о шариате публично? Ну, я, и ты тоже, мы озвучиваем, говорим, если ты хочешь жить по законам ислама, скажи, мы мусульмане, у нас есть своя история, своя земля, своя религия, свой закон, свои традиции, свои адабы, мы хотим жить по ним. И там никаких проблем нету. Да, некоторые, да, Запад не понравится, некоторым сатанистам это будет даже очень даже уши резать. Но адекватные люди, грамотные люди, если ты грамотно подашь ее, они тебя нормально примут. Ну, не обязательно, чтобы ты кафирам всем угодил. А это невозможно сделать. Аллах сказал, что никогда не угодить. Не нужно за ним следовать, если за ним следовать, ты попадешь, ты сам знаешь куда. Я Раббана, дукха ша дерг. Шина накъосте цхьа вистхила хаза, иманехь вистхила хилчо цхьа хаза дорогу на те самые знаменитые буквы укажите. Русский корабль. Я Раббана доцу кхидолуш хӀума дац, ма лара алиша. Даже русский корабль. Вслед за русским кораблём пошли вон с чеченской шеи паразиты. Ноев корабль хьаладаьккхина долуш дохку собар дийца. Цхьа гучудер ду боху. Да-да, Марат нас всех спасёт, если что. Просто хӀинца цхьаммо тергал ца вина, хӀинца чохь и дин, и хӀума дийца долуш. ХӀинца мел верг цунна тӀе а вирза, хӀинца долбаный бохуш, Ӏапри гӀочу яьлча. Целый академия хьаийла, телевизор чохь наука хӀинца да Ӏажух шайла дала бан ловш кхе. Цунна Африке аравала мега там бара тӀаьхьара, ша мичахь ву ца хууш. Вначале дагадогӀу шуна, цунах мел чӀогӀа прихочи яхтара, психушке мичара ара яц бохуш. ХӀинца из пальца чётко хотят высосать, друг друга пальцы сосут. Аллах. Эта степь качества подходит для тебя, потому что ты являешься кафиром. Аллах в Коране назвал: «إنما المشركون نجس». Поистине, язычники, мушрики являются грязью. Все, кто не мусульманин, он является мушриком, и мушрик является грязью. Аллах тебя так назвал. Не я, ни другой. Оставьте нас, мушриков, тогда. Заколебали. Да-да, забудьте нас, живите себе счастливо в своей этой суматохе. Нас оставьте в своём соку вариться. Мы к вам не лезем, не лезьте к нам. Весь рай вам в кулёк был. Нохчи вуй аьлча, хӀан, вац со нохчи. ГӀалгӀи вуй, хӀан, вац со гӀалгӀи. Ва хьо мила ву, хьо яьлла мичара яьлла аьлча, хӀан, со нацист вац со, хӀан, со шаверг ву-кх, со нохчи ву, ингуш ву, дагестанец ву, шаверг ву со, ну со нацист вац. Серо-буро-малиновый ву бара. А микуш ву, боху, я вуй боху. И нах юха тола а тоьлла, цхьа даржий бан, ну, юха а баьлла, боху, нохчи вац бохуш, юха чу гӀертар, юха и хӀума шо юй. И дукха обидно, хьо цхьа суьйли муфти ваха йина. Хьо нохчи яц, хьо нохчи вац бохуш, нах хьийзина, да. А я горжусь дагестанцем, лер дӀайо цхьа хача эла. Аха, дауде боху, да, хьайза. Сих ма вала, цӀа вала, не выражайся. Делда, бакъдерг дийцина, уже собар уже. Карабалах тарбина кхара корта. Сатух, сатух. Не подставляйся, бахча надо. Вокхаг ма хала дукха, собар кхачийна вай хала хуьлу-кх. Нохчалла дӀадаьлча, кхин хӀума а яц, даже чӀуьйг яц хьуна тӀехь и дӀадаьлча. И последний и хӀаллакдан гӀерташ уже хьере дукха адам, дукха нах бу иштта. ГӀарбовла йиш йоцуш, ала йиш йоцуш, просто хьере дукха адам ду-кх. Хьажа, Борзамал, просто ши бӀаьрг хьа а беллина, дӀахьаьжча историш, нах буй кхара шайн диканиг, хазниг чудеачул тӀаьхьа. Эцу наха хилларг, цара странашах хилларг, вообще во что они превратились? Потеряли свой язык, свою культуру, свою историю, всё своё потеряли, и второго сорта людьми вай муха бу, на сменыш вай, Россияхь, чуркишей, какие-то баш вай муха бу. Иштта считаться деш среди арабов, иштта дӀахьаьжча, просто корта ца ма баьккхина, дӀахьаьжча, Примерно 20 человек, живущих за границей, сегодня примерно 20 человек, живущих за границей, сегодня записывают какие-то ролики, матерятся, оскорбляют всех подряд. Это те, кто сеют фитну. 20 человек из 300 тысяч чеченцев, живущих за границей. Это всего лишь 0,007%. Это меньше мизера. Это ничто, это пыль. В зарубежных странах больше 99,9% людей ни словом, ни делом не выступают против Чеченской Республики и её руководства. Они приезжают сюда домой, отдыхают здесь, их привозят сюда детей. Я шун дика Ӏаш ма ду. ЧӀогӀа цкъа мал хьажан де догӀур ду. Даьхна делла. Свободнейшим ситуацией дӀадерза аьлча, ма чӀогӀа дагӀдилла кхара дӀадерза ду боху. Да, он дац, по-любому, иштта хьатӀо царна пробиваться дан деза как-нибудь, минимальный потери шеш ховша. ДӀадоьжуш бац хьуна, де дийне мел делла, эш долуш ду. Духа дерг, обидно дерг хӀун ду, молодёжь просто тӀекхуьуш долу чкъор. Цхьана гӀост вайла, дела. ХӀинца хьалкхуьуш долу чкъор. Вай шина тӀамах чекхдолуш дӀадоьрза бохуш вай, хӀинца хьалкхуьуш долу чкъор. Иштта дела, кхунах чекхдолуш, иштта дахлур ду вара аьлла. ТӀекхуьуш долу чкъор всё равно цхьаъ ваьккхина, хӀуманах кӀелхьарваьккхина. Цхьа цӀий тӀадам буьсур бу-кх нохчаллаш. Цунна дог ойла ю, и сагатдо-кх оцу хӀуманаш. ТӀора дена. Задача, по сути, если честно сказать, это первостепенная задача, суна хетарехь, это тӀедехаш йолу кхара накручивать еш йолу гуш ма дера, цхьа жам анализе хуучун, к чему они ведут. Юха на нас оторваться, демонизировать беш по всему миру гуш ма дера. И хӀума вайн тӀехь ца дайта, междоусобица хьалха вай Ӏедал хилла, чӀир во время войны вовшахь шина чӀирхочо дена висахь, юха вайшин чӀир екъалуш цхьаъ лелор ду вайшимма, цкъа со стороны тӀебеана болу бӀа буй, цунна царна догӀу массо а къам спасти дан тасадала деза вай бохуш. Иштта вай юха а хӀинца хьо хӀокху агӀор вай, дехьа агӀор вай, хьо тхайниг вай, тхайниг вай, цай бохуш, хӀокхара, опять же, юха а чуеттар ю шуна, дехаллаг дер ду шуна юха а. Аш тӀедалош, демонизировать еш, дуккха юха, юха а вай кач, на нас оторваться от своих неуспехов в Украине дуй. Поэтому чӀагӀ сосредоточенный, чӀагӀ цхьа беспечность дӀа а яьккхина, и цу ман чӀагӀ и хӀума чекх ца далийта, массара а вайн къам дуй. ХӀокхара хӀорш бай аьлла, хӀорш байина Ӏар ма бац уьш, вайн цара шавар хилла тера ву. Вайн хаа ма хаьа цара болх муха бо. Поэтому и хӀума лардан деза вайн, цкъачунна вайн юкъахь йолу междоусобица на второй план дӀа а тетташ, хӀара хӀума чекх ца далийта хьовса деза вай, дуй. Цундела сан дес 1500 маьждиг дина, кхин тӀедеш ду. Ну, ахьа хӀинца дийцинарг первый тӀамехь вайн юкъахь оппозиция бара, вовший. Делахь хӀинца нах бойуш движение яцара. Ну, оцу Ӏедалехь бара, вукху Ӏедалехь бара. Ну, первый тӀом дӀабирзича, и хӀума дита а дитина цара. Всё равно нохчалла тола а тоьлла, кӀелхьардевллера вай. ХӀокху тӀамехь уже, ну, нохчий вообще я кху агӀор, я цу агӀор цхьа а агӀо йоцуш, Ӏарбой, китайчий, Робин Гуд, НАТО юй чу йохуш бохуш, вообще чӀогӀа декъа а декъа. Миска цхьа нохчий иштта дӀасахьуьйсуш виснах юххехь цхьа а воцуш. Самое главное ду. Но обидно дерг, молодёжь ма ву дина ӀийгӀа еш чукхуьйсу, цхьа гал мел яьлларг юьйцу, ойхьаз мел яьлларг юьйцу. Просто гӀиллакх дуй, даже мостагӀчун тӀам тӀехь хуьлуш долу гӀиллакх дац хӀинца. Вот вайн задача ю-кх и молодёжи именно, вайн дог ца дагӀа, вайн собственные головники хила, мел чӀогӀа вайн сингаттамехь дала, вайн хӀума дӀа а даьккхина, вайн сингаттамаш, вайн желанеш, вайн хӀумаш тӀехьа а теттина, именно молодёжи хьайн чуьра дойна дӀа а болуш, хьайн дезалца дойна. Хьажал, вайн къам ду, вайн къамехь хӀара ситуаци ю, вайн хӀинца хӀокху агӀор аш деш ца дешахь, вайн иштта цхьана агӀор отстаивать ца дехь, вайн къам дӀадовр ду, вайн къам чӀогӀа хаза къам, гӀиллакх шайца тарлур деш, до того, ша лело ма-деза нохчалла лело, цул хазах дуьнен тӀехь хӀума хир дуй те аьлла, до того хаза а долуш, гӀиллакхаш долуш, яхь йолуш, эхь долуш, бехк болуш, оьздангалла йолуш, гӀиллакх долуш, бурса, бачӀагӀор вовшах кхетам болуш, до того къинхетаме долуш, иштта къам хилла ду вай, хӀокхара цхьа всякий разный сектанаш юкъе а яхкина, вовшах маста гӀой дина, вовшах хьо жожагӀате гӀур вуй, со жожагӀате гӀур вуй бохуш, и хӀуманаш йийцуш, хьерадаьккхина, хьадойна, дадойна, шаьш мичахь ду, милуш ду, вообще цхьа потеряться а дина къам ду. Наша задача не ругать, как бы собирать, как бы объяснять. И хӀума дац, цхьа дӀа а кхеташ, а деза вайн Ӏехайна, вайн цхьа рам маца ца дара, къам шайн ден маре зе дӀадахна-м дара, хӀинца вайн цхьа рам яхь йолу нах хотя бы вовшахкхеттар хӀума ма дара а дийцаш, юханехь собраться дала хьовса деза вай, дуй. Цхьа иштта хӀума ца дара, кху нах вайн цхьа личный обидаш, личный амбицеш хьалхаеттарх, гӀуллакхаш чекхдовр дац вайн, тут надо уже как бы ради спасения всех, и виноватых, и не виноватых, для начала нужно оградить от этого зла, который к нам приближается. Да, нийса ду. Не ругать, а сначала спасти. Нийса ду, дела ду. Хьалха кӀелхьардай хьовса деза, тӀаккха уже. Хьовша, Ӏаваьрзал хьо ала йиш хир ю, гӀиллакх юхадирзича. Воккхачуьнца ларам юхабеш. Юхаберзар бу вай нохчалла, вай меттан юхадирзаш. Нийса ду, дела ду, цу тӀехь харц вац. ХӀинца тем более 21 век тарш лаьцна ду хьан, хьекъалца, эхьца, эхь-бехкаца, гӀиллакхца дӀакхачо деза кегийчарна. Чу а лоьллачу кегийнаш специально, цхьа иракарахӀитта беш чу а богӀий, я воккхачуьнца, я жимачуьнца ларам бац, цӀена а боьха а юьйцу. Ахьа дӀадуьйцург просто кӀай Ӏаьржа ду, кӀай аьлча. Цуьнан ойла ца до цара, шайга дӀааьлларг чу а тухий хьуна, юха бовдий дӀабоьлла. Цундела не ругать, а спасти ду вайгахь дерг, кхидӀа хӀума дац. Дела, сайн постоянно царна дӀадекъа, царна цу сан, цхьа гӀо бина суна цо. Цунна дӀадекъаза дайша ца хилла сан, и цунна кхетийта ша динарг, нийса дац, чтобы он понимал это, осознал это. Если он осознал это, всё, он точно всегда, дуй. Главное, человек, чтобы осознал, что он не прав, ша деш дерг нийса дац, ша еш ерг харцо ю, Далла хьалха, ша цхьа Делах и тешаш валахь, шайн любой Делах, цунна хьалха нийса дац цхьа кхечун харцо яр. Харцо царний нехан ги тӀехь хехка а луш, ялсамане кхачар ву бохуш, цхьа самодурством заниматься а деш, и хӀуманаш лело лар тӀехь дац и. Надо по-любому, Дала белла корта бу каждый стагана. Просто таскать бан белла бац. Шайн уникальный мозг йолуш, инзаре способносташ йолуш, просто лениться а ца деш, кругозораш зашаблонировать ца еш шайн, развиваться де, массо а чӀагӀо, всем интересуйтесь, не бойтесь информацию анализировать. Нохчочохь цхьаммо ма элира, Дела, ма атта кхайкхи цара чӀуьра, ма атта боккху цара корта. Багара даьллачхьана ойла ян ма ца, дуьхьал нисвелча, нохчочо нохчунна, нохчочуьнга далур дац, хӀунда аьлча, ой, любойниг мичча велахь, заграница велахь, Китае велахь, вовшийн цхьа гергарло долуш дац, вовшийн тӀекхочур долуш дац, вай, хӀара телефон йоккха волу, делахь вай вовшийн тӀекхочур долуш. Цхьа бурный реакция ца еза вайн цара еш йолу Жизни угроза. Лела дийда. И дан доьналла тоьар дац, и дуьйцучуьнга дечо дийца а ца дуьйцу. Да, да, цхьа просто нахана дӀахайта деза, нах хӀара къамел деш бу, шайн болчара хӀинца совцабе, хенара нисделлачул тӀаьхьа. Барт хаттар бу шуна, беха, тхайн ситӀи, тхайн кортош беха, тхо дай а шайна мага а деш, шу милуш ду дам вообще? Шу милуш ду дам шайна уьш мега? ТӀера бӀаьдабала, къамелаш гайтур яц шуна, эй. Дийр а ма дац, ца жим, ца куьйга кӀелхьара хьал долуш дийр а дац. Тхан вайшиъ даже кху чохь мила ву цхьа а, но кегийчу вайшиъ гергара волуш хир ву. Ас хьо вуьйр ву бахарх. Вайшинна цхьа гергара нах хир бу, хьан ваьззал аьлла, кхайна уггар хьалха. Сан уггар суна уллехь хетарш бац, сайна тӀеӀоттур бу моьттарш. Цара уггар хьалха суна дуьйцу ас Дала тӀе мийраш тоьхна, цец ваьккхина, ван хӀун къамел ду аьлла, со сацор ву. ХӀунда аьлча со сан нах болуш стаг ву, со Цхьана хьо бай юкъахь хьалавелла вац. И мила ву хьайна эр ду, хьо айзан сан уллера гергара хир ву. Хьо телефон чохь дийца йиш хуьлу уьш. Вовшийн ца довза вай, тӀекхочехь ца хуьлу. Бакъо ву а лов. Де, цхьана йора дика ваха ду хӀара йолуш, иштта вовша, дуьхьал кхетта ши дош аьлла вовша. Дика ваха дара хӀара на расстоянии долуш. Мел чу до шен арбочу сан чу тапочка сан я та по экрану. Дома, значит, вовша дош аьлла йиш ю-кх вай. Дог лаж эцаш дуьйцу кхара дукха дерг. Дуьйцур дац, вистхир вац вала, амма эткъа йолу ду ваша. Иза дукха борза, амма. То же самое, просто нормально вистхилаш, сол, дика ваха кхета а кхеташ, дика вистхила а хууш. Нах бу кху чохь тӀаккха, чё мне тут за меня, со сайн мыслиш дӀайийча ю тӀаккха сайн, зачем мне говорить бохуш, Ӏаш вара со. Ну, просто иногда ца хӀерумаш, аккара хӀерумаш йийча. Люди говорят, какие люди? Кто эти люди тебе говорят, что шариат чеченцам нужен? Люди, ты имеешь в виду всех чеченцев или какую-то определённую группу людей? Ты о ком, когда говоришь «люди говорят»? Какие-то шифрами нам не рассказывай, какие-то свои люди говорят. Ты обоснуй вот эту группу, и что это за люди, где они, откуда они, почему они хотят в Чечне шариат, почему они не едут туда, где шариат, как повелел им их Господь. Почему ты сидишь в Европе, когда у тебя есть вон в Коране аяты, которые запрещают, и Аллах, и Мухаммад от тебя отказываются, эй. О каком шариате ты говоришь, лицемер ты, если ты сам тут за пазухой у креста живёшь? Ну что, обидно, что цара хоть с подвохом хули та на заметку оли. Тысячами белча реза бац, сотни тысячами молодёжь. ХӀинца Ӏаьбаца баххий, хӀаллакьхир ю боху за ихний шариатское. ТӀаккха уьш мича кхача гӀерташ бу? И за весь народ отвечает, ша мила ву ца хууш йолу хӀумаш ю-кх. Цхьанна ша я нохчо ву, я гӀалгӀа ву ца хаьа, важа сийлий ву, я папуас ву ца хаьа. А отвечают за целый народ. И молодёжь именно, они зациклились, и молодёжь, у дина и шариат бохуш, толкать деш. ХӀинца хьалха сан хечи кошка хьалакарчина ца лела, ну, е нохчо шаьш ву ю ца хууш ю-кх уже молодёжь, цхьа горшок шина царах, да, чу хи доьжча екъалуш йолу горшок шина. За всех отвечают, ну, пока ца Ӏаьбча тера ду-кх уьш. Да, да, цхьа вайн массо а къам выбрать, вакел вина, да вале нохчо къам, ойла дӀайийца, массо дуьнене аьлла. Ша дӀахӀоттийна волуш санна, так вот люди говорят, шариат хотим. Ты меня спросил? Вай хьайн дайша, сайн дайша хьовсий вай? Давай посмотрим, у кого чьи отцы где окажутся. Давай проверим, кто ты. Шу мила ву, шу хӀун ю ца хууш, со стороны. Суьйли, татариши. Я вообще со стороны нахе, а Ярзан, иди занимайся своими делами, куда ты тут вперёд бабки в пекло лезешь, аль? Вообще, отчего ты едешь? А в прошлом году дера, позапрошлом дера, в Страсбурге, Бельгии одновременно цхьа ши съезд йолуш. Суьде кӀант вахана дага ца догӀуш, Страсбурге за Жамбулата кхаж тесина, юха хаьркина Бельги вахана, Ахмадин хьалха дӀа а хӀиттина, Закаевн хьалха дӀа а хӀиттина, ша къомо векал вина, къомо хьоьга дӀавала боху, ша къомигара, типа, хаттар деш ву хьоьга, за народ, короче, колобок. Да, да, все они ширмы вот такие, из народа, из Аллаха, из ислама, из пророка, из каких-то шариатов, моря. Ширмы делают, за ними прячутся и толкают глобальные речи. Эй, спуститесь. Вы кто такие? Кто вас уполномочил нам тут навязывать свои эти шариаты или ещё что-то, не спрашивая нас, главное? Ты у меня дома хочешь установить то, что я у тебя не просил, и то, что ты у меня не спрашивал. Ты кто такой? Иди у себя дома, установи этот шариат, начни с своей семьи. И дальше по родственникам до нас не доберёшься. Цуьнан ойла еш вара со. Если я две войны сайн цӀахь ву со, гӀаскхаш дӀавигна хьийзина со, чохь а ваьлла со, сайн сискал йоккхуш Ӏаш ву, сан народ дац, сан мнение хилла ца еза, со даржехь а волуш со хьол. YouTube чу, массо чу вахийна со Ӏаш цо, сан народ дац. Кто такой судья кӀант, он хӀун хилла, хӀун хала лайна вай? И жо шура якъалаза йолу, я дӀа а яхана за меня отвечать. Сан народ дац тӀаккха. Я со вайл да воцуш ву, и санна йолу хӀума керча еш, просто цхьа аз дӀа а кхоллар йолуш, чохь доьзал болуш стаг ву со тӀаккха. Сан народ дац. Кто он за меня решает? И вообще, цхьа а базар таръяла, хьуллехь Закаев, и хьуллехь Джамбакс ву со цхьа, и вукханахь Тумсик, и вукханахь цхьа Хачаэли, и цхьа мнение народа олу кхара. Чу вахош, Ӏаш бичижа гӀаскхи, он яхьли, царна цхьа моьтту. И когда-нибудь должно это прекратиться, олий. А суслик, что цхьана дийнахь совцу ца еза. Вовши чохь оьгӀаз яхана кӀечу вахо, мнение народа. Хьан ву йина ца ваг, мнение народа. Бакъдерг тахана паргӀато ма ю вайна. Де догӀур дан вайна. ТӀекхочур дац вовши ара суслик шуьга. Хьайна кхузахь дийр дац вайна, я цо дийр дац вайна, я Джамбакс дийр дац. Закаев сети дийр дац, цхьа Делан къинхетамца. Кхин дӀа дерг шен заманан нисйийр ду. Да, да, кому не надо. Ичкерии, Чечни, ещё всего со укх тӀаккха. Суна лаьа премьер-министр хила. Я любойнаг санна хила, суна лаьа, со нахала оьшуш ву со. Сомнение хӀокхара хӀунда дуьйцу, соьга гӀатта, цулли. ХӀокху чу вале, кху чохь гӀатта. ХӀокху чохь соьга ладогӀа, соьга цо личку язйича, суна лаьа, со связи вер ву-кх цуьнан, цхьа а проблема яц. Суна лаьа премьер-министр хила, Ичкери хила. Сомнение мичахь ю? Дин хьалха а тохе, Аллахьан тӀе ялавече, цхьа къера къамелаш деш, иштта дӀаволало, по-любому цхьа фан-база карор ю хьуна. Абдулла дуьйн бу, бу сайн выгодно, дела, и дам миш ю са. Дела, аккарна проблема яц хьуна дуй. Там капара дӀаделча, все проблемы решены. Да, сайн выгодно цо хьагайта, аз дуй бийна, со тӀехь хӀуттур ву-кх цунна. И дам миш ю са, но со нохчи ву, Дела, шин тӀамах чекхваьлла, хӀинца кхана, цкъа маца, хӀинца тӀаккха бохуш, хене волуш волу. Сам-сам ца до, хӀара хӀокхо пример олуш, вукхо я пример олуш, вукхо ша хӀун яздина хӀу олуш. Суна лаьара кхин кхана санна цхьаъ хила, цхьа адам хила, хӀара хӀумаш бахьанехь, хӀокху болу бала тӀера хьал ца эбуш, хӀара ши газа, кхо газа, лебедь, хӀу олу, щука, рак санна, дӀасадар кхо газа бахьанехь. ХӀокхара цхьа бала дӀа ца эло-кх, хьуьллехь кхо газа ваххина, цхьаммо цхьана а, вукхо вукхана. ХӀокху Ӏахшо сайнаг цкъа ладугӀийша боху ас. Харц вуй со? Да, на личности переходить ца деш, иштта дийца хьовса деза вайн по-любому. Так, просто вайн юкъахь цхьа всё равно цхьа оьгӀазлуш яц уьш. Как-никак, ахчана дай, ну, цхьа Хьуна ца лаьа премьер-министр, президент ву, губернатор ву, я хӀинца хьуна хьо суна лаьа, хьуна ца лууш ду. Со сан адам до, хьакхаш са даккхийтахьара вай цхьа агӀо цхьаьна тӀедогӀур ма дара вай, цхьа барт хир бара вай. Цхьаъ цхьана Ӏаш ву, цхьаъ дуьйцуш ву. Важа вокхана ву, важа шариӀат дуьйцуш ву. Важа хӀун юьйцу ца хууш юьйцуш ву. ШариӀат, демократи, шайга юьйцуш ву тӀаккха. Цхьа им личность яц иза, сомнение юьйцуш ву, кхин ша верг тӀаккха личность сайнаг ю. Да, да, сам чёрт ногу сломает. Просто арник, айник къаьстта хуучунна хьагуш дара кхара кегош вай, но ойла ян ца хуучунна йоккха путаница ю цара замутить. Разделяй и властвуй, никто ещё не отменял бы, ахча надо. Бог простит, дукха шадерг суна да. Адамийн цӀарах дукха бу просто баьржина во все концы света. Адам, народ олу, заграницехь берш кхана дош ца хета. Нохчийчохь берш кхана дош ца хета. Народ вообще, мичара народ ю теша кхара ю ца го. Что интересно, мила народ ю теша кхара ю ца го. Мнение народа. Какого народа? Мила го и народ юкъе хиъна юьйцуш. Мнение неадекватной части народа, да, я извиняюсь. Жимма ойла еш долу адам, Ӏададин дитам дитина, массо а агӀор. Харш чу хӀоьттина, делахь цхьа некъ жимма паргӀато хир яра, маршо хир ю вайн, цхьа некъа тӀехь гӀур ву-кх аьлла. Цхьа некъ битина бац кхара. Иштта коьрта тӀедиллина долу куьг дац, корта вахтахьайна. Хьал айба деш да, дац, просто жимма са дӀаайта аьлла. Цхьа барт бина кхара адам дӀакхайкхича, массара а цхьа дуй биъна, вайн луучун къарбан йиш йолуш. Тахана бусалба кхана арадовр ду вай аьлла, цхьа некъ кхара бийцахьара конкретно цхьа дийр дара вай. Кисана кхо-диъ гали кӀа а диллина дӀадахана. Цхьа агӀо яц. Кхара бу баха, вайн давай демократами прикинуться, да это вайгахь дуьненан хьалха такие, это вайга юхкан вай. ДӀа ма гӀиттина, юха шариӀат дӀагӀортор ду вай баха кхара, это. Вайга прикинуть дайта ца боху цара, шаьш прикинуть ца де, шайн вовшийн барт бина, цхьа хӀу ю цара, цхьа шушер. Шайн прикинуть ца дина, юха а баьккхина, юха а нохчийн коьртош даха гӀерта, Ӏама ма ца бохкий уьш. ГӀаж маш йитта, шайн хиг ди, юха а Ӏама ца бохку. Да нахрена нам это надо? Валлахи, биллахи, надо бы. Шайн гӀажмаш. Цул ерча, цул маьхза, цул унизительный суна хетара. ХӀинца шишнаш дац цу хенахь гӀажмаш санна кхета. Иза эрон цхьа вай хӀума ма дац абсолютно. А хӀун дийца нохчо зуда? Камера снимать еш, дуьненна дӀа а гойтуш, и гӀаж ечу овла юкъе вахьа йиллина. Цуьнгара у даьлла, без разницы. Нахала ваьккхина, дуьненна дӀа а гойтуш, вахьа йижо нохчо зудчун когаш куьйш дӀа а лаьцна. И гӀаж еттар, и хӀун, это ж вообще уже. ШайтӀанаш цхьаъ елахь, шу яра шуна и шайтӀанаш, и хӀуманаш лелонаш. Дуьнен тӀехь шайтӀанаш елахь, шу ю шуна и шайтӀанаш. Нохчо зудчун ван а йиллина, дуьненна хьалха хӀара камераца снимать еш, дуьне мел ду дӀа а яьржеш, тӀехезча дӀагойтуш йолу шу. Шу юй вообще? Шу ю шуна лахе еза? 110, тахана дӀа а вахана, прикинуться демократаш бу шайга, хӀокху цӀахь чалманаш а даьккхина лелла бу, кхеран цӀернаш а хьуьлла. Со санна йолу цхьа быдло яц, цунна гергахь хьийзош бу. Ша верг даржехь а ву, вовшийн барт бу, вовшийн хьокхо Рамзане туху, Рамзан цуьнга туху, вовшийн связехь а бу. Со санна йолу быдло ю и. И чалма тилла а ца хууш, и йолк тилла аравала а ца хууш, и дӀадаьккхина партавала йиш йоцуш. Что обидно, и дукха теллинарг. Да, да, давай, вообще. Адамал яхь, кхетам болу стагана. Иштта, вокруг вот это вот абсурд, театр абсурда, и вокруг его всё, все всё знают, но прикидываются, что это какой у вас красивый костюм был, все прикидывались, голый король. Сказкерх. Цу чохь санна иштта цхьа тотальное лицемерие и показуха. ДӀагуш ду хьуна, цхьа кхечу къоман, цхьа вообще цхьа гӀурташ, цхьа свадьба, цхьа тамашийна хӀуманаш лелош, нохчалла вообще мода, хӀинца юкъа цхьа каналаш хӀуманаш йолу. Хоть, алхьамдулиллах, хоть какая-то тема пошла. Ну, вообще, цхьа вообще сознание поменять ма йина, долу къамел шу леладо, маца дуй шайн дезал ойла е, тахана шун дика хиларх, кхана шун внукаш, правнукаш, шайша мила ю, хӀун ю ца хууш. Потеряться дина, перемешанный, цхьа вообще дӀайовр ма ю вообще дуьнен тӀера, как этнос, как единица этого мира. Оццул сила веками, тысячелетиями Ӏадалойн долу вара къам, дайш, варен дайш, варен ден дайш, баьхчина дайш. Цара иштта яхь дӀа ца луш, шайла империш, мел къизош яла, царах чекхбаьккхина, хьадеана долу вара. Тахана вайн тӀе кхаьчча, таппаль дай деш ду вара, вайн яц яхь яций, оцу вай дӀабаха болу, оцу вай нахана хьалха, дуьнен хьалха, дуьнен тӀехь долу кхечу къаьмнаш хьалха дӀайовлумаш, мы такие гурабами, не знаю, в рай хочется, но почему-то мы не спешим в рай. Хочется ещё здесь и Мерседес, и айфон последний, и я не знаю, что у вас там в моде, молодёжь. Ша доллар дуьнен хӀума деза шуна, и о рае вы мечтаете. Вала а ца леш, даха лер шуна, наверное, цу рае. Вала а ца леш, дац дехьа долу лер шуна. Иштта хир дац шуна. Нахрена этот рай, сай да волча, сай ден тӀе кхача иштта, аса до цунах. Сай ден юха цӀа, сам дац цунах дом. Миллиардами и делча дом дац цунах. Суна сай да, сай де да, сай де де да волчохь ю-кх суна рай, хӀунда цаьрга хьоьжуш, цара лелийначуьнга со а туьйсуш, хьан вогӀуш волу суна сай де ден, сай ден юххехь ю-кх рай. Нахрена мне он, как мила ца хууш йолу, дӀаяхкел бедуинаш йолу рай, он зачем мне нужен? Ай, деш мегаш. Нормально живет, Русулов. Борза. Хьуна маьждигехь статист, хьуна хезий хӀара тайпа олуш: «Не женитесь на ваших женщинах, на которых были женаты ваши отцы, если, чӀогӀаниг ду цигахь, если только это не произошло прежде». И тайпа маьждигехь цкъа дуьйцуш хезий шуна? Делахь бакъдерг ца дуьйцу, маьждигаш тӀе доьрзуш ца лел. Суна цхьа хӀума ма, цхьа ши воккха стаг гина суна цхьа гӀалгӀай. ГӀалгӀай ву бохуш гойтуш ву-кх шаьш чохь, Инстаграм чохь, массо чохь дӀасакхуьйсуш. ХӀунда аьлча кӀантан ден зудий, ден кӀентан зудий мега бохуш, и цхьа баккхийнахь гина суна, уьш цхьа молланаш бу я. Уьш провокаторш бу хьуна, уьш провокаторш бу хьуна, вайн юкъахь хьалха бара хьуна уьш, уьш бу хьуна. Воккхара алий дац цунна. Сай бӀаьргашна гина суна провокатор. Жизни и ши стаг гина суна, хӀума дуьйцуш. Уьш муьлш бу ца хаьа суна, я нохчий бу, я гӀалгӀай бу, но акцент царна гӀалгӀай бу аьлла. Вывод йира ас, ингушашна юкъахь дарий бохуш дуьйцуш. Цундела боху ас, цӀендерг сайн ца гӀо ала йиш яц. Ну, и ши воккха стаг гина. Дарж догӀун цара хӀума дуй, иштта дарж догӀун цара чохь хӀума дац. Вайн юкъа дукха ю цара уже, масийтта шо а ду, юкъе конкретно. ХӀун ду, со муха кхета, хӀа, да, да. Хьо цхьа, хӀинца хьаэра хьалхийна, хӀинца чохь вай дуьйцуш ду, чохь, со наггахь вистхуьлуш а вац. ХӀинца йиша ялар, хӀинца хьалха, цхьаммо ялийна аьлла, хаза деш, а кхана Ӏуьйранна кхин шариӀат дӀахӀуттий, а ма ялаял бохуш, коьртош дохуш. Иштта цундела, иштта цхьа закидон санна хийтара суна, бакъдерг хӀунда ца дуьйцу. ХӀинца вай нохчо хӀума дуьйцучу нахьа. Цхьа хьаьвзина вайна кхочур ду, цхьа таро йолчо, ялийна, ахьа хӀунда ца ялайо, аьлла чӀагӀдина. ТӀедожош ду и жим-жим. Цхьа хьалха хаза до и юха. Магадо, тӀаккха чӀагӀдо. И ду кху далуш ду. Аш шимма элира арабский культураца бедуини биу хӀумаш. Вай школехь дешна, букваш Ӏамийна вайна. ТӀаккха цхьацца книгаш ешна. Юха кхин даккхий хилла ваьш а ешна вай. Юха армех дахана дуккха хӀумаш хезна вайна. Юха цӀа даьхкина вай. Юха тӀаккха вай арабский Ӏамо, Къуръан Ӏамо деза къаьхьа аьлла, хьа а эцна, хьо книга еша волавелла. И книга еша волавеллачу хенахь цигахь боху, кхидӀа: «Вам запрещены ваши матери». Хьан вообще хьан дуьнен чохь яккхачу хенахь, хьан книга караэцалц, ахь цкъа а дешна доцу хӀума ду-кх. Никогда в жизни ахь дешна дац и тайпа дешнаш. ТӀаккха боху: «На ваши дочери». ТӀаккха боху: «На ваши сестры». Алло, тӀаккха цецван волий хьо, хӀара хӀун ду олий, цӀеллиг цӀа, хӀара Къуръан караэцалца, и тайпа дешнаш цхьана книга тӀехь дешна дац. ТӀаккха цаьрга боху цо, тӀаккха кху меттехь ма боху, хӀокхахь боху. ХӀара хьо Ӏада а вина ма вай, хӀара хӀун ду аьлла. «وكذلك أنزلناه حكما عربيا». Ӏарблошкара боху, Ӏарблошка боху и, церан закон ду и, царна даийтина, церан маттахь. ХӀинца ас ма элира шуьга, если ты прежде не был женат, хьайн ден зудчун, ничего себе. Ткъа и культура муха лоцур ю вай тӀе? Если прежде хьо валахь, мегаш ю хьуна иза? Нагахь санна вацахь, тӀаккха ма ялае боху хьайн ден зуда. ТӀаккха хӀун культура ю вай тӀелоцуш ерг, хӀун, муха хета веза цунна? Цхьана меттехь хьуна и тайпа хӀумаш карор дац, иза тӀехь кхин ду кхин уьш. Оха шу кхетий, со боху, хӀара Ӏарбий книга караэццалц и тайпа хӀумаш дешна дац цхьана меттехь. До Ромео Джульетта чохь дац-кх даже иштта хӀумаш дуй. Кхетий шу, церан шайца цхьана шинна цӀа любовь хи чӀогӀа кхаъ дан ду. Положение кхоккха ерг дона. Аша нийса бара, иза бедуини хӀума вайн юкъа дагӀа къаьхьа дан хир долуш ду-кх вайна. ТӀаккха и вайн и культура Ӏамош болу Ӏарбой, и дешнаш царна дӀа а яздина, и кинчик царна дӀаяллале, и хӀума деш хила, церан нормально долуш хила кхин тӀаккха, хьагарехь. Иштта хуьлуш ду-кх, иштта дӀанислуш ду-кх иза тӀехь ешчана. До этого лелош хилла цара, тӀаккха цаьрга ма леладе боху-кх. До ислама цхьа античный историкаш или там римский историкаш цу агӀор шаьш кхочуш хенахь, оцу Сахари, арабский, оцу пачхьалкхаш цу агӀор шаьш кхочуш хенахь, цигара ю мел веанчу, это люди, подобные животным, аьлча, исторически, документально яздина истори ю-кх оцу нахана. Вовшах иштта нормально хилла-кх и шадерг, акхаройш санна. ХӀинца хьажал, хӀара Къуръан сан кара а далале, суна вообще Къуръан сан бӀаьргашна гагалле, вай кертахь хилла а дац Къуръан, кхана тӀаьхьа цхьа жуз эцнера. Соьга цхьаммо и хӀумаш дуьйцуш дац. Кхетий, со кхиочунна, жима волчунна соьга и тайпа дешнаш дуьйцуш дац. Даже до Сибрехь хилла йолу цхьа семья яра, иза сайн гергара ю моьттуш Ӏийнера со, воккха хилла, тӀаккха бен хиъна дац, сайн цхьа шича йолу санна, лелаш вара со, суна ца хаьара. Йо, и да дац, тхуна хаа а ца хаьа, тхан дена ца хаьа Къуръан деша, тхан нанна ца хаьа. Ну, хӀокху тӀехь, хӀинца вай эр ду, Къуръан ца хилча муха Ӏийр дара, эс тӀехь ца хилча зуда муха ялайо, стаг дӀа муха волу бохуш, Ӏовдал хабарш дуьйцу-кх до. ДӀа а волуш, схьа а волуш Ӏийна ма дай вай. Ну, хӀара Къуръан ца хууш хьалакхиийна ву со. ЦӀеллиг цӀа санна школе вахча ца деш, иштта дешнаш дац. Юха кху тӀе кхаьччина, тӀаккха цецваьлла со, уццул чӀогӀа долу иза, ай муха хуьлу. Юха кхано кхий дӀаваха ма вези, дӀаваханчу нах боху, Ӏарблошна дуьхьа, церан закон дуьхьа боху дуй, церан маттахь яздина ду, уьш кхетийта, уьш бу кхетийча берг. ТӀаккха хӀинца иштта эццахь де гудо деша аьлча, хьан цхьаволу молла оьгӀазваха там бу ас, аьлча, хӀунда боху ахь шега и деша? Ва де, ца хьадис ма ду, массарна а хууш, ца айта бай дацахь дӀаала аьлла. Вай нахана хаийта бара аса, вайна оьшуш дац, вай лелош дац. ТӀаккха вайна хӀун оьшуш ду эс тӀера? И муна дешахь вай, хӀун ду хӀинца вай, эс тӀехь ца хилахь вай лелош дерг галдаьлларг дийцахь соьга аьлча. ТӀаккха хир ма дац цуьнан алам. Просто совершенство олу гӀазкхийн маттара культура йолуш хила долу нах вай, цара вай хӀун деш ду, хьалелаяра, хьо чу мела волу цец волу кхо дац. Действительно, вайн дац цара. Царна дуй, церан маттахь дуй, вай и лелийна дац. ХӀинца хьажал со кхиийна, учитело гӀазкхи даже яра тхан учитель, нохчи яра. Цара тайпа книга хьалха цӀа йина яц, суна язъе аьлла, ле, еша аьлла. Просто со тӀаьхьа кхуьуш вац, со белхан дуй. А и лечкъа хӀунда тӀа вукхара? Тен интерес йолуш лечкъош ду те цара? ХӀунда аьлча маьждиг чохь хьан тахана со уверен ву-кх цара и дуьйцуш дац цара. Хьадис деша ма дай вай, Къуръан ма дай, иза тӀехь долу и хӀумаш вай леладахь аьлла. А вай лелош доций ма хаьий царна. Иштта шалхо, цхьа двойной стандарт олу-кх цунах, иштта хӀумаш ду-кх вайца лелош дерг. Аса мара ладугӀур болчарна хаийта аьлла багӀе, иза цхьа шеггара дуьйцуш вац, со сайгара дуьйцуш. ХӀун меттахь, сура 13-я ду хӀара, цӀе вай яра, Ар-Раъд ду-кх, гром. 13-я сура, гром. Эстахь ду-кх. Аят 37-й ду. Вот. Эс тӀе ма хьоьжуш шуна гур ду-кх, сайгара ца боху, ва канзалика ман арабия. Цаьрга боху сан, царна церан ду и. Ткъа суна оьшуш дац, соьга оьшуш дац и, йиша ма яле, нана ма яле, деша ма яле бохуш. И, в общем, цец ма ваьлла со дуьххьара. Ва дуьххьара деш волчу нах цец ма волу, вона хӀара хӀун ду олий дац, Ӏада а вина, цӀеллиг тӀе, цхьана книгаш а деша дац ахьа, ле дуьйцуш дац хьоьга маьждиг чохь, айхьа вахана хьаеччина хьан хьуна эс тӀехь Ӏотталахь. ТӀаккха кхин дӀавахча хьуна Ӏарбоша ма олу, успокоиться до, ма дика ду олий. Ну, тӀаккха суна хӀунда оьшуш ду ца хаьа суна. Да доцучу нах со иштта хьалакхиа ву. ХьийгӀа ма де йиша, шича ду, Сибре Ӏийнарг даже, гергарлонаш тесна болу нах уьш ши чой санна хеташ дӀалело. Цаьрца гергарлонаш лелош по сегодняшний день. По сегодняшний день. Иштта положение ю-кх вайга нисъелларг, вайна цхьа гӀум навязать деш ду, цӀена ду бохуш. Эс тӀера цхьа ала мегаш дерг хьахула, ас муха эр ду, сан дас олу соьга охьахиъна. Къуръан деша хаьа хьуна, хаьа, хьан дешал хӀун боху? ХӀокху тӀехь соьга хӀун боху хаьа хьуна, олий, со деша дӀаволу-кх, хьайн нана ма яле боху аьлла. ХӀун бара аьлла, цецвер ву и. Вай иштта эс тӀехь ду-кх аьлла. Все равно оьгӀазгӀур ву суна, хуьлийла а дац, аьлла, цу деша ма ца хаьий, хьо цхьа галваьлла дуьйш хир ву аьлла. Ткъа йоӀ хьалха охьахуу, йоӀ хьалха охьахиъча, хьуна иштта деша хаьа, хӀун боху цигахь, хьо ма яле боху, муха дуьйцуш хӀумаш ду уьш. Ткъа йишина хьалха охьахуу, йишига хьо ма яле боху бохуш, хьадис деша хӀун кхо и хӀума. ТӀаккха, в общем, царна хьалха беххо ма хуьлий хьо. А вайга и дуьйцуш дац, а царна и мега-кх, церан хилла а и хӀума. Цаьрга ма боху шуна, ма дело ши боху, я запрещаю бохуш, ду цигахь иштта яздина. Запрет деш ю шуна бохуш. А вайн тахана цхьа къехь де догӀунар, къехь де догӀунар бохуш, и пичча йоцу вай Ӏарба бийла а буьйлуш. Та къайна долуш ду-кх вай. Коьрташ муха до, коьрташ дер даха деза, цара защищать деш волчун. Вай доцуш долу хӀума, боьха хӀума, защищать деш волчун баккхийбеш бу вай корта. Ас ма ала дешна боху, аса ца боху церан баккха беза, но цара боху-кх и баккха беза корта. Цуьнан белш тӀехь бен корта бац, просто продолжение шеи олу-кх иштта чохь дуй, кхин хьекъал доцуш волу. Цара цхьа со стороны шайга дуьйцуш дерг дац, уьш главный бац, уьш эца юкъахь пешканаш ю. Суна хаа ма хаьий, цара шайларг гӀуллакх даг. И баккхий нах бара шуна, Вай чохь дуьххьара хьалха питанаш даржош. ХӀинца кегийчарна тӀе кхуьйсуш гуш ду шуна цара, шайн карийна чохь царна и де, шайн карийна чохь царна и де бохуш. Ма де царна цхьа хӀума. Хьо боьхачунна дӀалечкъина дӀайодур ю, а цхьа нехан берашка цхьа зулам дойтур ду. ТӀаккха церан да-нана уьш цара жоп дала дезар ду. Хьо йодур ю ду, удуго ведда санна. Вели шуна. Иштта нохчий цхьа хӀумаш дац, цхьа хӀусамнана яьлла, цхьа гергарло ца ялош. Иза ши ваша вен шеш дӀайга ца шу тагӀутский, шу язычник, шу буя дайш йолуш дуй, иш, иншааллахӀ рахьман, иш дӀадаха деза вай хӀинца, шун такфир, шу кафир ши, хӀо дугӀал, шу дайши цхьа хӀусамнана яьлла, Ӏийна. Цхьа берза амалш йолуш тагӀутский борзий. Тот, кто ненавидит многоженство и утверждает, что отсутствие этого лучше, тот, кто ненавидит многоженство и утверждает, что отсутствие этого лучше, является кафиром, отрекшимся от ислама, да убережет нас Аллах, так как он отрицает решение Аллаха и ненавидит то, что установил Аллах. Аллах говорит: «Это потому, что им было противно то, что ниспослал Аллах, и Он сделал тщетными их деяния». Тот, кто ненавидит то, что ниспослал Аллах, его деяния становятся тщетными. Кто ненавидит многоженство и считает, что шариат несправедлив, или что в законе Аллаха есть изъяны или недостатки, или что законы христианских или секулярных стран, предпочитающие моногамию, лучше и предпочтительнее, все это отступничество от ислама, да убережет нас Аллах. Это как если бы кто-то сказал, что молитва не нужна, что было бы лучше, если бы люди не молились, или не постились, или не платили закят. Кто говорит так, является неверующим. Тот, кто говорит, что не молиться или не поститься, или не давать закят, или не совершать хадж лучше, тот неверующий. Точно так же, если кто-то говорит, что можно судить не по шариату, что это допустимо, даже если он говорит, что суд по шариату лучше, но если он говорит, что можно судить и не по закону Аллаха, или что это хорошо, все это является отступничеством от ислама. Да убережет нас Аллах. Это, когда он говорит, тот неверующий, он должен уточнить, неверующий в ислам. Не неверующий в принципе, а неверующий в то, что они говорят. Вот это все, вот эту дичь оттуда несут нам, как божественное. А мы как раз верующие, вы знающие. У вас книга есть, у вас все тафсиры, все, вы знающие, вы не верующие. Верующие — это мы, так что нас называйте верующими, а себя знающими. Тумсос ма боху, жов яц, цунна тӀе вахе, коьрта жов яц, иза страшный. Багахь металл чам кхетта, самаваьлла аьлла. Ца теша, в это не поверит человек неверующий, аьлла цо. Аллахо цуьнга жов хьакховдийна аьлла, ца теша, хьо неверующий ву. Опять же, неверующие в бредни, да? Атушмаков. В помощь от Аллаха, когда ты не просто ее чувствуешь, когда ты ее видишь своими глазами, это просто непередаваемые чувства. Я понимаю всех тех людей, которые рассуждают с точки зрения логики, каких-то законов физики об этом и говорят: «Не может быть. Нельзя прийти к спящему человеку, ударить его молотком по голове». И таришут грязный жахар шеш майра. Вы это никогда не поймете, потому что вы грязные кефиры, муртады, язычники, безбожники, атеисты. Даже с пророком Мухаммадом Аллах связывался через Джабраила, посредника, а этим напрямую связался. Прикинь, если ты неверующий, ты не поверишь в это. Церан бизнес толкать деш бу. Шаьш цхьа хӀун до, хӀун до ца хууш, церан бизнес. Но хӀокхунах кхочуш цхьацца хӀума. ХӀокхунна тӀе хӀиттина болчаьргара дай. ГӀазкхашкара хӀокхунах кхочуш. Иштта дӀа Ӏаш бу и кӀентий. Шек дӀа бац, сийна цӀе вайх яьлча бала болуш бац. И даккхий хабарш дуьйцу. Вели шуна. Сийна цӀе вайх яккха гӀерташ къахьегаш бу, бала болуш бу, конкретно бала тӀе а лаьцна, и сийна цӀе яккха гӀерташ дуьненахь вай цхьа мракобес выставить гӀерташ. къахьегаш бу-кх шайн ма-хиллара нах. Сравнение положения в Чеченской Республике с сюжетами романов Джорджа Оруэлла, таких как «1984», может быть основано на нескольких аспектах. В обоих случаях можно наблюдать элементы авторитарного контроля и ограничения свобод. В романе Оруэлла общество находится под постоянным наблюдением и контролем, что также можно наблюдать в Чеченской Республике, где тотальный контроль над населением, с исключением любых рисков для оккупационных структур, играет значительную роль. Социальные различия включают экономическое развитие и уровень жизни. В республике наблюдаются проблемы с доступностью рабочих мест и высоким уровнем теневой экономики. Это отличается от тотальной государственной экономики в романе «1984». Что касается социальных синдромов, таких как Стокгольмский синдром, они могут проявляться в виде симпатии населения к режиму, несмотря на его репрессии по отношению к нему. Это может быть связано с историей конфликтов и необходимостью адаптации к сложным условиям. Другие симптомы, которые могут наблюдаться в Чеченской Республике, включают посттравматический стресс из-за прошлых конфликтов и высокий уровень насилия, что влияет на психическое здоровье населения. В Чеченской Республике могут наблюдаться различные психологические синдромы, обусловленные историческими и социальными факторами региона. Один из таких синдромов — Стокгольмский синдром, который может проявляться в виде некоторой симпатии к режиму в лице его главных вассалов, несмотря на их репрессии или насилие. Это может быть связано с необходимостью адаптации к сложным поставленным условиям жизни и выживанию в условиях постоянного давления, стресса и угроз. Кроме того, в Чеченской Республике наблюдаются случаи конверсионных расстройств, особенно среди женщин и детей. Эти расстройства могут включать в себя симптомы, такие как удушье, судороги и истерия, и часто связаны с пережитыми травмами и стрессами. Также следует отметить высокий уровень насилия от оккупационных структур и навязанный ими культ силы в чеченском обществе, что может способствовать развитию агрессивного поведения и посттравматического стрессового расстройства среди населения. Эти психологические состояния отражают сложную социально-политическую обстановку региона и могут оказывать значительное влияние на общественное здоровье и благополучие населения. Исследования, подтверждающие связь между психологическими травмами и этнополитизацией на ныне оккупированной русскими чеченской территории, рассматривают различные аспекты этого феномена. Одно из исследований подчеркивает, что этнополитизация конфликта в Чеченской Республике Ичкерия связана с историко-политическими и социально-экономическими предпосылками, которые влияют на этнопсихологические последствия для населения. Эти последствия включают в себя посттравматическое стрессовое расстройство и другие психические расстройства, которые возникают вследствие длительных военных действий и конфликтов. Психологические травмы, такие как ПТСР, часто сопровождаются симптомами отчужденности, замкнутости и высокой тревожности, что усложняет процесс социальной адаптации и постконфликтного восстановления. Эти состояния могут быть усугублены этнополитическими факторами, которые усиливают чувство недоверия и социальной изоляции. Кроме того, исследования показывают, что конверсионные расстройства также распространены в оккупированной Ичкерии, особенно среди женщин, что может быть связано с массовой истерией или индуцированными заболеваниями вследствие социального напряжения и конфликтов. Эти исследования подчеркивают необходимость комплексного подхода к решению психологических проблем в регионе. Ссылки на дополнительные источники. Социокультурный анализ этнополитического конфликта. Этнополитизации конфликта в Чеченской Республике. Причины. Проблема йододефицитных заболеваний в Чеченской Республике. Оценка текущего состояния и пути решения. Психические и поведенческие нарушения у мирного населения региона, подвергшегося локальным военным действиям. Психология и право, 2020. Конверсионное заболевание женщин в Чеченской Республике. Эпидемия индуцированных болезней или массовая истерия. Социально-психологическая ситуация в Чеченской Республике после завершения длительных военных действий. Чеченская Республика в 90-е годы 20 века. Особенности политического и социально-экономического развития. Живучий къам ма хилла хьа суна. Дух ю-кх, дух. Яхь юй, яхь. И дӀа ца елла. Иза яхь выдержать деш ду, хоть в стрессе, хоть в агрессии, дезал ду, хьалакхио дезаш, да-нана ду, гӀо дан дезаш, йиша-ваша ду, кхин ду, хӀара ду. И вот по-любому, да какой бы ты ленивый ни был, приходится хоть какую-то пользу приносить, да, чтобы совесть не грызла. Иштта цхьа неравные условия, тайн къам, тайм шен чесдаьккхина хьийзош ду-кх цара, короче говоря, массара а дуьнен ву. Цундела хӀиттина хир ю-кх цара квалифицированный учрежденеш чу, квалифицированный молланаш ховшийна, психические заболевания хир-хир йолу зуда чу юьгу жинаш арадохуш хир, цундела хир ду-кх, оццул ду-кх цара уьш хӀоттийна. Да, да, замкнутый, човха а, кхера а, короче, конкретно, ещё усугубляет травму, вообще в психоз загоняет, вот такое. Знаешь, человек, который и не здесь, и не там, ещё не умер, но и уже не живой, как будто, иштта зомби шеш бу нах церах, да. Вай дис ца волуш, вай хӀума ца дуьйцуш Ӏад Ӏара хӀинца. Дела, дуьненна иштта дукха йолу пачхьалкхаш выгодно дуй кхетта со, хӀунда аьлча вай хӀуманна тӀе юхадирзаш, юха истори юкъадазо деза, я шорта хӀуманаш нисдан деза, ялга рицкъ хьадерзо деза, вай цхьа а болчу нах гӀуш кхетта. Дальше хӀокху пачхьалкхаша яздина долу низамаш дац, уьш ларде аьлла требовать дан йиш хир ма ю вай, вай хӀаллакйина культура, истори, вай рицкъ юхадерзаде аьлла, чу шорта болх бан беза церан. Цунна дуккха къахьега деза деш, дуккха хӀуманаш дӀа хьахер ю, дуккха продажный хӀуманаш гучуьр ю. Путинс эццел, Герхард Шрёдерин де ахча, кхиберш политикаш, Берлускони, дукха ю гниданаш яц, ваьхаш цига Ӏийна. Украинский политикаш ю бохуш, вуй, дукха ю, тахана хӀинца нохчашна реза боцу кепаш хӀиттош. Нохчи больше 10 лет они не проживут ещё, чтобы за них уже можно было сказать прямо, кто они были. Цхьа 10 шарал хотя бы сов ца бовлуш, къанбелла нах ма бара уьш, дӀабахана ма яра цара. Просто ахча дукха долуш, высшая медицина хир ю. И нах дийна мел бу, и ма дара, и лелойна, ну, лелойна, как это называется, конфигурация, где выгодно закрываем глаза на уничтожение нации, где выгодно открываем глаза, там, здесь можно, здесь нельзя, там болит, там не болит, давай ты мне здесь, я тебе там, шайн бизнес вести за счёт нашей. Вообще, цхьа ма дарра дийча, ма дарра дийча, ма дац, ма дарра дийча. Единственный выход нохчийн къоман, нохчий бай беза боху жуьгти бац. Живой пример ю-кх нохчашна кху дан деза. Шаьш боху паччахье бойту цӀа боху, вахьа, вахьа, ша ца кхаьчча. Шайн доьзалш дикачохь деша а дешна, массо а метте, вай массо а ветри власти юкъа дӀа а тесна. ГӀадда амал дай деза хӀокху дуьнене, вай гӀуллакхе хьовса бохуш. КхидӀа хӀума дан а дац, и жуьгташна хаа хиъна, цундела цара хӀинца шаьш боххург дойту кху дуьнене. Законна кӀентий бу-кх уьш. Къамел дац. Можем, поэтому делаем. А чё вы можете в ответ? Ша шайн бийр, шайн дӀа а кхеташ, беша а ца беш, хӀокху дуьнен тӀехь шайн шуна леладе, шайга дӀа а беш. ДӀайийш бу-кх нах. А мы тут друг другу глотки грызём, не видя, кто это всё мутит. Жуьгташа вайн дина хӀума дац. Ӏарблоша вай я шайн идеологи чухула царна коча доьттуш ду. Шайн гергара нах бу уьш, но вайга решать дан тӀехьа бу и вопрос, да, цара царна дерг дуй. По-любому гӀо чӀагӀор. Иштта хьадалош ду-кх вай ӀегӀа деш. Хьажа, шен ваша дов даьлла, и тӀаккха